nyaŋ mä lul. Wä tuŋ cɔl liɛɛr. Yɛ wec dɔaar ruɛ. Ɛ wec ruɛ kuɔc. Dundun ɛ jɛn nyäl diaal jɛn ciɛ dhuɔ̱ɔ̱r in kɔn in te thal lɛrɛ. Bɛ tuk kɛn dundun kɛ ɣän dundun ɛ bi dee ɣän tɛr pany. Jɛn ɔ. Ɛn dundun. Ɛ nyäl dhuɔ̱ɔ̱r. Aha. Okay. Na cɛ gɔaa bä, it's all right. Jɛn diaal in ci dhuɔ̱ɔ̱r. Ca wä tok kɛ jɛ. Mɛmɛ walɛ. Ba kɛ jɛn ci dhuɔ̱ɔ̱r. Gua̱thnikun diaal. Ɛnɔ. Mal mi gɔaa jɛ ni diaal ti gui̱i̱t tɔ. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Ɛmɛ latdä mɛ, mi wɛ 20 minute wä naŋ. Kä ɣɔɔ. Kä mi kuɛ yo̱ pek kɛn 10 minute in go̱o̱rä dee pek kɛ jɛ. Kä dee gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mal mi gɔaa mɛ latdä ɛ kui̱ ji̱ lärä. Politician ni tin te lärä. Kä lɛ mäni lät tin diaal in lat kɛ lärä. Bɛ dɔ̱ŋ. Kɛ ti kɔn diaal in kɔn in tuɔɔk kä ti diaal in wäkɛ kä lɛr. Ji̱ lärä tha̱a̱ŋ gua̱thni kueckɛ ɣɔ̱diɛn ɣöö ŋa̱a̱ni ɛnɔ. Pek naath ɣöö lärä ɛ lɛr ɛn ɣöö kɛn jämaadiɛn ɛ ŋa̱a̱ni ca ŋäc. Cä rɛ di̱t inan in pay ki̱n di̱n di̱t ɛmɛ. A ciëŋ dhuɔ̱ɔ̱r in diaal in kɔn in te thaal lärä. A ji̱ cieŋ kɛn diaal kulu. Kä mäni ɣöö kɛn diaal ɛ lel, ɛn gaa lel diaal. Ɛ kɛn nɛy tɔ diaal ɔ, wa kɛ mat ɛ kɛl. Bɛ kɛ mat ɛ ɣöö nɛy tɔ, ɛ ji̱ cieŋ kɛl, gua̱ndiɛn ɛ kɛl, kä mandiɛn ɛ kɛl. Lakin kɛ ɣöö ci tuɔɔk di̱t, ci na ŋuan, ci man di̱t, ci gaatkɛ, ci kɛ ŋuan. Bi ram ɔ te dhɔrɛ, bi ram ɔ te dhɔrɛ, bi ram ɔ te dhɔrɛ. Ëëlä, mi wec cop ni mɛ lon ni ɣöö ɛ kɛn. Bikɛ ben, bi la nɛy rɔ kɛl. Ɛ jɛn in cual ni kɔn ji̱ lärä, kä cual ni kɔn dɔk kɔn diaal. Ba wee dɔk nyaam, ba wee dɔk kä rɛɛw, ba wee dɔk kä ŋuan. Ɛnɔ. Dɔk kä ŋuan ɛ gaat ɛ ji̱ gua̱a̱r da̱ŋ ŋuan mëëdan. Ɛnɔ, ba lɛl ɛnɔ. Mëë ci nyɔŋ jiɛɛn. Kä ci a wä. Cikɛ duɔth kɛn gaat ri da̱ŋ diɔ̱k dhɔr. Ci juɔ̱ŋ duɔth. Ci ba puɔ̱ duɔth, ci tiek ja̱a̱c duɔth. A kɛn tɔ. Biɛ rɛy cieŋ ba puɔ̱ bɛ wulɛ tëë nɛy da̱ŋ di. Biɛ rɛy in tiek ja̱a̱c bɛ wulɛ tëë nɛy da̱ŋ di. Biɛ juɔ̱ŋ bä bɛ tëë nɛy da̱ŋ di. Lakin ba kɛ käp kärɛw. Ɛnɔ, ba wee nɛy ti nɛ kä nɛy ti nɛ. Lakin mi wi̱i̱ wä rɛydiɛn nɛ nɛy tɔ, bikɛ jiɛ ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Kɛn diaal bi jiɛ te raan ɛ payam ni da̱ŋ di kä rɔadɛ. Ɛ lap ɛ bumä ni cieŋ. Ɣän ɛ jɛ kua̱l lɛl ɛnɛ. Tɛ mi jiɛ rɔɔdɛ kä media yomen dol. Mi ci gɔaa lɔ̱ŋ kalis. Kä nɛy di la ruac. Dee kɔn lat nɛ. Nɛy ti ŋuan in te ruac kɛ la nuɔ̱ɔ̱ri Tɔɔkiɛn ni kɔn in te ciëënikiɛn. Kɛ nɛy tin kɔn in te ji̱ Bentiu. A jɛ kuak käp a ciɛk a lap Nuääri. Cu ji̱ Bentiu thilɛ mi cä liŋ. Ko̱mä ji̱ Bentiu mi ruac kɛ bä. Dee wee ram mi ruac bä kɛ dɔ̱ŋ. Ma latdɛ ma kuëë bi leem ni dɔk dee yɛ jiɔ ji̱n ku bi leem ni rɔɔdu. Dee lat ɛnɔ. Ɛnɔ. Kä lɛ mäni kɛn Nuääri ti ruac bä. Dee jɛ lat ɛ ram ma ku dɔk bi leem bä. Dee yɛ jiɔ bä ku bi leem ni rɔɔdu. Ɛnɔ. Kä di. Dɔk mëëdan ɛ tɛɛr ɛ ko̱n ɛ 2013. Kuɛ päl ɛn 2013. Before 2013. Ɛn dɔk tekɛ kä mec kɛl. Nä kä mëë ta̱nɛ nɛ jalap. Ɛnɔ. Nä kä mëë ta̱nɛ nɛ jalap ɛn dɔk tekɛ kä problem. Kɛ kä mi te 2 years. Mi ca kɛ no̱o̱ŋ ko̱r. Mi te jalap thi̱n. Kä 2 years mi ruɔ baŋ ɛnɔ. Mi cäŋɛ nɛ nɛy da̱ŋ rɛw te dua̱c kɛ mac kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ ram mi ta̱a̱ jiɛn rɔ̱ ba wä ji̱ rɛy Bentiu ba pär näk. Tekɛ thi̱n ɛnɔ. Ɛmɛ te na muny muny. Ɛnɔ. Nä kä mëë ta̱nɛ jalap. Mëë canɛ ben thuɔ̱k kä jalap ɛ yanɛ ben lap Nuääri. Mëë ci riɛk ëëdan ɛ tuɔɔk kä Jubɛ mëë ci ben. Mëë näk Nuääri. Ko̱r ɛ di̱t ëëdan ɛ tuɔɔk kä Jubɛ. Cɛ tuɔɔk ɛ puc ɛ la ma camɛl kulu. Lɛ Nuääri tin diaal tin te rɛy Jubɛ. Mëë cɛ ben thuɔɔk ɛ cɛ wä walayat. Cuɛ wä di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy lɛra. Actor. Cuɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ cu nɛy diaal cu kɛ ki̱i̱t gua̱thnikiɛn diaal. Alɛ Jinubin, alɛ mäni Nuääri. La tɛth lɔ jiɛn. Ëë jɛ ji̱kɛ, ëë jɛ ji̱kɛ. Cuɛ tekɛ kɛ dhaman, cuɛ tekɛ, cuɛ jäny puɔ̱nydiɛn. Mäni mëë ci Kuoth kɛ lɛ ben luäk. Cuɛ lɛ ben ŋa̱c yɛn nëëdan di̱i̱t ɛ na̱k kɛn naath ɣöö mi thuun ni nɛy diaal. Cuɛ Nuääri diaal yuɔk kɛ ben jiäk kɛn diaal. Mëë cɛ Nuääri diaal ben jiäk cuɛ kulɛ ben ŋa̱c ɣöö yes. Ɛn ja̱ŋ ni kä mɛ näk ɛn an ɛn wänä mɛ. Cuɛ ben guic yɛr ɛmɛ cɛ na näk. Cuɛ kulɛ ben jiäk ɣöö jɛn ɛ näk ɛn an. Mëë cɛ ben buɔ̱k kɛ tayari. Mëëdan la wee lɛr jäl kɛn kɛ thuɔ̱r biɛli. Bikɛ ben ɛ ma päthni tɔ cuɔp ɛn ɛ di. Nɛ rɛy Bentiu ma päthni Bentiu dan di. Jäl kɛ kɛɛl. Gari dan dhieec jäl kɛ kɛɛl kɛn dan dhieec. Ca diɛn wä nyɔk mär gari dan rɛw ten wal. Ci wä la nɛɛm bärɔw. Ca diɛn wä nyɔk mär in ja̱a̱n in kulɛ ben thɔŋɔ. La wä kɛn kä 40,000 to 50,000. Bikɛ wä kɛn Dakiliɛ, kɛn payam ɛmɔ. Ba ji̱ kɛ diaal wä juɔc dɔɔr mi cɔal i̱ yaŋ i̱ dhal. Mi cɔal i̱ dɛɛl thilɛ. Cäŋɛ ni mi dee kulɛ ki̱i̱r raan piny mi ji̱ raan li̱w. Mi dee Kuoth kulɛ jiöör ram ɛ naŋɛ kä wä nyuuri ɛn ɛ cueet wä gɔaa. Cäŋ tɛm mi jiääm ɛ yɛ la̱r piny. A ku duɔth nɛn piny. A jɛ ku wä nhiamdu ɛ lap ram mi lɛy lɛy. Ca dee mi jiäk. Mumkin deri pi̱c ji̱ tɔ kithi. Lakin ci riɛm dee ji̱. Mi näk i̱ mi lap yaŋ. Kɛ ɣɔk diaal yiëë thuɔ̱ɔ̱c a naŋ. Ɛnɔ. Ɛ kɛn tëë ya wä köön ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛn tëë thandiɛn wä kɔt ya wä lɛn ɛ ŋɔaa. Thandiɛn wä cop ɛ naan ɛ ni. Dee kulu min ɣɔk tëë naŋ ɛ kä South area. Ɛ nɛy tëë kɔn diaal ɛ kulɛ ja̱l kɛɛl kɛ nɛy tɔ bä. Ca kɛ ram wä bä. Cɛ nɛy tëë luak kɛ naak ɛ ko̱r naŋ kɛ nyinkiɛn bä. Mäni mëë ca ŋa̱c ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r gɔaa, mäni mëë ɛn tädi ci nɛy diaal cikɛ pa̱a̱r, cikɛ la Jinubin, cikɛ pa̱a̱r ci la Nuääri. Thilɛ ram mi biɛl ɛ la rɛw ja̱ŋ. Ɛ kɛ min lätdɛ ɛ kɛ ŋa̱c. Min kualɛ lat inɔ. Wänɛ mɛ tɛkɛ nɛy ti jäl tɛ wee yes. Ɛ wur in cɔal i̱ Riɛk Macär. Ɛ lät i̱ ciëndɛ tɛ ma taar mɛ ya lɛp. Riɛk Macär di̱t ni lɛr kä jɛ ci di̱t ni jɛn kä lɛr. Ɛn ma taar lɛr ɛ mi naan lɛr kɛ kɛ Riɛk Macär kɛn wä duel kɔr. Cuɛ ben ji̱ cuɛ ben gɔ̱a̱r ɛn lɛrä cɛ lɛn la wur. Cɛ lɛn la ŋuɛt. Mäni ɣöö cɛ kuɛɛn. Ɛn lɛr tɛ guäthdɛ mɛ thiec pɛ nan tɛ thi̱n. Kualɛ lɛp kɛ kɛ. Ɛ kɛn gaat tëë tuatni tëë kualɛ jakä ɣöö bi wä gɔ̱a̱r. Ba ɛ ɣeeni kɛnɛ ABC ba kulɛ wä ŋa̱c kɛ kɛ. Ɛ kɛn dup fa wul. Ɛ kɛn dup fa tani ti wul dup fa tani. Kä nɛy te ji̱ kɛ nhiam kɛn. Ko nath ɛ da̱a̱ŋ yääpɛ tekɛ thi̱n mëëdan. Ɛ kɛn nɛy ti lɛp kɛn ɛ gɔ̱a̱r. Ɛnɔ. Gari tëë ma thagafin tëë la te wi̱c nath ɛ yär jiëcni kɛ ŋa̱a̱ni kɛ ŋa̱a̱ni. Nath ɛ wur mi cɔal gat pan ma dɛɛni nath ŋa̱a̱ni ŋi̱i̱c kɛ kɛn lɛ rä kɛ a la katiba. Ɛn pan ma dɛɛŋ mɛn mëë li̱wɛ. Duɔ̱c ɛ a la katiba yɛ guic. Mëë cɛ wi̱c ji̱ mëë anɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ mëë dan a la katiba. Mi ji̱ ko̱r ɛlɔ̱ŋ. Lɛ ni yɛt guic ni ni ma dɔ̱diɛn ŋäc jɛ yɛt ɛmɛ jayɛn mi. Ɛl urup ɛ tala kɛ urup ɛ nazil. Ɛn tala ɛ urup tin te nhiam. Urup ɛ nazil ɛ tin te guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Cual kɛ jɛ nɔ kɛ thok jalabni. Ɛnɔ. Ko cɛ gɔ̱r a la katiba cɛ lɛ ni duel gɔ̱r. Duel gɔ̱r dee gɔ̱r ɛnɔ. Gɔ̱r ɛmɛ cual la silki. Tɔ gɔ̱a̱r rundan diɔ̱k kɛ run ŋuan. Ruɔ̱n kɛl cuɛ päl ka gɔ̱a̱r thi̱n. Rundan diɔ̱k ɣöö kiɛn mathamir la wa̱a̱ bä lät bä ben. Mäni mëë thuɔ̱k. Gɔ̱a̱r ɛ yɛ kɛn gɔ̱a̱r rɔ. Ba yɛ wä ŋi̱eec kɛ mi cɔal a la katiba bia lɛl tɛ mi cɔal telex bia ja̱. Ram mi tɛk kä rum in dɔ̱ŋ mi te ni rum in dɔ̱ŋ bia kulɛ communicate ti kä rum in dɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Bia jäkä mɛ bia luɔcä, bia jäkä mɛ bia luɔcä. Nizam bita email kɛnɛ chatting kɛ haja zedɛ. Ruac naath ɛnɔ. Pan ma dɛɛmɛ wee duee jɛ ɛn dir mi nan cɛ yɛ guic. Kɛ ɣöö urup ŋäcɛ kɛ. Ɛnɔ. Ŋi̱eckɛ kɛ lɛ ran wuni tɔ. Kam pan ma dɛɛŋ ni ri̱c ŋa̱diɛn. Ɛ bɛl juɔ̱ɔ̱ŋ pan ma dɛɛŋ. Ɛ wur mi di̱i̱t. Cɛ wur mi tɔ. Ɛnɔ. Ŋi̱eckɛ kɛ ŋuɔ̱nɔ. Ma ta̱a̱ lɛr mi nan lɛp kɛ ɛn ɛ Bäthri. Ɛ wur in cɔal ɛ Yul. Ma cor. Ɛnɔ. Cɔal yɛ ma cor ɛ ja̱a̱ŋ, lakin ya ben ca cor cɔal yɛ Yul. Kä cɔal yɛ ma cor bä kɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ bä. Mëë cɛ ben lɛr. Ma ta̱a̱ lɛr mi nan tɛ thi̱n. Duel gɔ̱rä lɛr tɛ thi̱n. Duel wal lɛ tɛ thi̱n. Nä Bäthri. Ɛ te di tɛkɛ catɛ mi nɛɛnä. Ɛ ruac naath. Yɛ tɛ Riɛk Macär mi duɔl lɛr. Kä Riɛk Macär ya yiɛn. Ɛn ta̱a̱ bɛ banɛ ruɔ̱n wä nuth kɛ run da̱rä. Yiɛnä. Ɛ pek ŋa̱diɛn bɛ lär Matar nɛn ila tɛ lätdä thilɛ Matar mɛ car kɛ yom. Ɛ yio̱w ti̱ti̱ bakɛ wä lät ni lɛr kɛ mi lät. Jɛ nɛy tɔ diaal lɔ mi thil inɛ ɣöö tiakɛ problem. Mi ki raan mi lɛr. Mi kɛ te päth da̱ŋ rɛw kɛ päth diɔ̱k mi ka̱kɛ. Thil mi ilɔ jun yɛ te. A jɛ kuäl a la̱r community mi kuec a la̱r community. Ɣän cä lät ɛ community. Kɛ run bä ŋuan kä community. Dɔ dhɛɛl ikɛ liɛ ki̱dɛ. Kɛ malumat te inɛ ikɛ lɛ ben nyɔk jiäk kä kawaini tin lat kɔ kɛɛl kɛ. Community a jɛn in lɛ rɔw. A jɛn in lat yɛ ɣöö ta̱a̱ mɛ thiec pɛ mi jiääk. A jɛn in lat yɛ ɣöö wee mɛ yɛ riil tɛkɛ credit nɛy ti ŋuan. Ba kä woc, ba kä woc cak gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ. A jɛn in an lat yɛ ɣöö duel waal cikɛ jiääk. A jɛn in an lat ɣöö duel gɔ̱rä diaal cikɛ gɔw. A jɛn in an lat ɣöö ciöön diaal tin latkɛ ciɛ ciöön gɔw. A yɛ mɛ ruŋɛ kɛ ɣöö ba lät cieŋ kä a yɛ mɛ ruŋɛ ɣöö ca cieŋ bi lät. Ba täth nɛn ɛ matha. Ma bi gaar ŋar thi̱n. Bia ŋar thi̱n kɛ kurä. Bia ŋar thi̱n kɛ ŋar rɔ̱diɛn. Ɛn mɔ ya guic ɔ. Ɛ council. Cual yɛ council. Ɛ jɛn majlis al hay kɛ thok jalabni. Cual yɛ council ɛ jalabni. Ɛ liŋli̱thni. Kɛ ciötdɛ. Majlis al hay. Majlis al mahali. Ɛnɔ kɛ thok jalabni. Ba wee majlis al hay. Nɛy ti kɔn te ilɛ thabab ɛmɔ ba wee majlis kä ji̱ kɛ. Kɛ ɛ bum kɛ payam. Ɛnɔ payam ba wee payam pilani. Ɛn payam ba ku te ilɛ ni. Ɛ la thababni. Ɛ thababni tin caŋɛ ni payam ɛmɔ. Tɛ ba payam ɔ. Cɛ ma dee wee te di lɛr. Ɛn lɛr. Dee wee payam. Ɛn payam dee, dee ku te bum ni da̱ŋ di rɛydɛ. Thabab ni tin caŋ jɛ. Dee wee mɛmɛ Kulier. Dee wee mɛmɛ Juɔŋ. Dee wee mɛmɛ Nyɔny. Dee wee mɛmɛ dhɔr in cɔal ɛ Pawiny. Dee wee Nyandiɛr. Dee wee mɛmɛ cɔal ɛ min te tharɛ lɛ rɛ kä ŋi̱i̱l. Ɛnɔ tɔ diaal tɔ dee kä lar, dee kä lar rɛ ji̱ kɛ ti kɔn i̱ cieŋ thi̱n. Ɛnɔ mäni ɣöö yi wä cop ni kä min cɔal a gɛɛr kä dhɔr gɔɔyni. Ɛn tɔ diaal kulu dee wä ni wä ni tuuc duëël a wä ni kɛ dhɔw. Kɔn dhɔw mëëdan cɔal ɛ lɛr. Ba wee lɛn dhol. Kɔ mëëdan kɛ run te wee kam wä thabenat. Mëë dan tɛkɛ ley mi cɔal ɛn dhol bi cuaar tɛkɛ ram mi la camɛ kamɛ mɔ camɛ na. Mi la liɛŋɛ cal mi la la̱rkɛ wuc wi̱cɛ kä wuc wi̱cɛ. Ɛ ci lac lo̱n tho̱ny. Ɛn nɔmɔ ɛn lɛt kɛ cäŋ däär. Lät dee lam nuäär. Tɛkɛ yiët tɛ rialikä mi cɛ raan nɛn mɔ wuni ŋuɛ̈tni bɛ cɔl ŋuɛ̈tni a gar bia luaak la̱t yiëtni. Wiɛni wa la̱t wä gar bia luaak ŋɔ̱ɔ̱dun ma yɛ thia̱k ɛn tätdi in la̱t. Bia la̱t nɛ. Ɛn gua̱th mɛ in la̱t bɛ ji̱ jiök wuc wi̱cɛ kä wuc wi̱c. Mi ciɛ lɛl inɛ i̱ lac lo̱n tho̱n bɛ raan kac bɛ yuɔr ɛ ŋɔ̱ɔ̱p ŋɔ̱ɔ̱p mi ɛ pinydɛ tɛt pinydɛ mi jɛn gua̱a̱n te nɛɛkɛ thi̱n te cam ɛn a thi̱n. Cuɛ cɔl ɛ lɛr in dhol in gua̱a̱th ɛmɔ mi jiɛc i̱ kä dhɔw biɛ ben ji̱ ɛn wiɛn ɔ nään yɛ wä nɛn ɛ nɛn i̱ dan ɛ jiath. Jiath ŋɔ̱a̱p mi bi kä dhɔw tɛ pec cuëëc. Mi jiɛc i̱ lɛrä tɛ pec cam. Ɛnɔ ɛnɔ nɔ cuɛ wä jieen i̱ thi̱n. Ɛ wiɛn ɛmɔ dhɔw ɛmɔ cualɛ ɛ lɛr. Näkɛ thok pa̱a̱ndɛ mi nanä bä li̱wdɛ kul. Ɛnɔ a wen ɛ bath jop a wen ɛ nyam puuk tɔ diaal ɔ ɛ nyin lɛr ɛ kul. Ɛnɔ jɛ ni̱n ɛnɛ biɛrɛ raar bi wänä kɛ juɔ̱ŋ ɛn juɔ̱ŋ ɛ di̱t ɛmɛ cual dhun thar yiërä kɛ juɔ̱ŋ ka̱a̱ŋ la kueer yiër. Ɛnɔ mi kac kui̱ wi̱i̱ kɛn diaal ɛn tɔ diaal ɔ. Ɛ ŋa̱ni ɛ thäbäpni dhuaar in cual ɛ lɛr. Ɛnɔ ɛ tɔ diaal ɛ kul. Ɛn thok pa̱a̱n ɛmɛ ɛn ɛ bä li̱wdɛ mɛ te dhɔrɛ. Cualɛ pa̱a̱n yiëë dhuɔ̱ɔ̱r mëëdan kɔn diaal kɔn dɔk diaal cualɛ ɣän ɛ. Min an la̱rä jɛ tätdi kɛ kui̱ Matar. Matar ciɛ lät Riäk Macär. Kä Riäk Macär bä cäŋ tɛk thi̱n cäŋ tɛk kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ dɔ̱ŋ dee lɛ thöp ni ɛn a wiaa la̱t ɛn duundun. Ɛn i̱ la̱t dhɔaar lät rɛy jiäk kɛ dhɔaar. Ɛ kɛn nɛy ti ŋa̱c kɛ ɣöö wi̱i̱ ɛn ɛmɛ tɛk kɛ riɛk i̱di. Ɛnɔ cä nɛ ɣöö ji̱ raan mi ti kɛ juec juecdu ŋäc ɛ ji̱n. Ci ram in dɔ̱diɛn dee ben mi ben nɛn ni ji̱ mɔ jäli mɔ gɔaayi. Ɛ thil i̱ juec ti kɛ juec ŋäc ɛ ji̱n ŋäc i̱ niɛn i̱ niɛn ɛ ji̱ wäär. Kä ŋäc i̱ bak in ba ji̱ run waŋ kä ŋäc i̱ buɔ̱t in but ɛ ji̱ cäŋ däär. Mäni mi̱th in cami. Mi̱th i̱ cam i̱ yic wä moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci puɔ̱nydu wä bɛc thi̱n kir wä ker agɔaa kir tëëdi ci jiɛc wä bɛc ci ŋu tëëdi biɛ ŋa̱c ɛ ji̱n. Ɛnɔ ca bi ŋa̱c ɛ ram min dɔ̱ŋ. Ilɛ nɔmɔ yi tɔ̱ɔ̱c ca kulɛ jiök ŋak ëëdan ëë ruac ni thi̱n thia̱a̱ŋ. Ɛ cɛ wä tenä nɛ yɛ wä tenä tɔ̱ɔ̱c ɛn pan ɛŋu ɛ tɛ mi̱eth mɛ cam. Bäth ɛ jɛn in bia wä ŋa̱c thi̱n. Mi kɛ i̱ la̱r ɛ cɛ dee ŋa̱c. Wec lät ɛ ji̱ kɛ. Lɛr mi thilɛ nɛy ti wee ba lɛr cɛ dee la lɛr. Kä lɛr mi yɛrɛ dɔ̱diɛn cɛ dee la ta̱a̱dɛ ni nan ɛ ɣöö mi la da̱kɛ. Mi yɛrɛ mi bɛ gɔaa bi nɛy ti kɔn in te gi̱i̱rɛ kɛ jɛ kɛ nɛy tin te jealousy bikɛ ben ba bɛ ŋa̱r ŋa̱r in kuakɛ. Cɛ dee la ta̱a̱dɛ ni nan. Ko̱n mëëdan mëë te jɛ la thi̱n kɛnɛ ben te ca kɛ pa̱a̱r ɛ lap kɛl. Ɛnɔ nä wal. Nä kɛ ka̱m wä thabenat ca kɛ pa̱a̱r kɛnɛ ben te wä kɛl. Ben te wä kɛl kä jɛn ɛ kɛl ɛ second city. Kä Bentiu mi ca wee kuɛn kɛ city ni Bentiu. Ba wee Bentiu ba wee lɛr kɛ da̱rä. Mëë ca ben duut ɛ Umar Bashir ɛn ɣöö yuɔm a tekɛ kɛɛl i̱ bi la wä la yɛn kɛl. Kɛ kɛ lɛ da̱a̱k ɛ däädiɛn ɛn wal. Mëë da̱a̱n ɛn cumal Bentiu tɛ go̱lä. Kä South Bentiu tɛ go̱lä. Ɛ la ɣöö Junub kɛnɛ cumal. Ɛnɔ Junub dee dhɔaar kɛnɛ cumal dee dhɔaar cam dee dhɔaar kɛnɛ cuecdɛ. Lɛlɛ kɛ nɔ. Ɛ jɛn luɔtdɛ nɔ kä thok jalabni. Ɛ lɛr ta̱thdɛ cɛ dee ben kä thiathin. Yes, mi tekɛ thiath mi ca kuany. Mɔ gat lɛrä. Kä tekɛ rut bä wä bɛ dhɔr mɔ lɛr. Bɛ proposal bɛ wä kueŋ. A thiep ruac in cɛ wä jiäk kä nɛɛkɛ. Cɛ ben dee ben jiö ji̱n. Mɛmɛ tɛnɛ, mɛmɛ tɛnɛ, tɛnɛ. Bɛ kɛ naŋ. Bɛ kɛ wä gɛdimu. Kä federal. Ram mi nan ba lar yɛ, ram mi ja naŋ kä state. Mi ca kuany ɛ federal yɛ ta̱a̱n te Juba. Ɛ jɛn in bi ruac ɛmɔ bɛ kulɛ wä gɛdimu. Ɛn wä kɔn, go̱o̱r kɔmɛ, kä go̱o̱r kɔmɛ, kä go̱o̱r kɔmɛ. Ɛ lɛ mi wakä wä da̱a̱k kɛ wä kɛn diaal ɛn kumɛ dääk kɛ ŋuan kɛ. Ɛ walayat bita Junub. Bɛ guiɛ yɔ bɛ kamɛ, bɛ mɛ kamɛ, bɛ mɛ kamɛ. Mi cɛ ɛn Bentiu mi yɛ kä moc kɛ diɔ̱k kɛ ŋuan. Mi ci kɛl wä pɛn ilɛr, ci kɛl wä pɛn kä Mayɔm, kɛ ci kɛl wä pɛn i̱ Panyijiar Nyuŋ, kɛ ci kɛl wä pɛn kä Jikäny, kɛ yɛ pɛn kä Guit, kɛ yɛ pɛn Rupkɔni, kɛ yɛ pɛn kä min cɔal Thar Jiath Bor, la Mayɛndit. Ɛnɔ. Ɛ a thip kä ti kɔn dään mi a dään kɛ, mi ci ben kɛ ni thɔŋɔ. Mi ci thiathɛ dan mi yɛ win. Ca kɔn wä duel kɔn raar ɛ wä kɛ kɛl. Ba ben wee ɔ kɛ ci ben. Ba duel gɔrɔ mëëdan i̱ la̱r kɛ thaar ba wä la̱r thi̱n. Ci thuɔ̱k. Duɔth ɔ dɔ̱diɛn ɔ, nisba in tɔɔt inan in jiäk kɛ ji̱ wec ti la bɛ muarik dhɔaariɛn. Kɛl kɛ min ɛn ji̱ lɛr ɣä tekɛ muarik bä. Yi̱riɛn inan tekɛ income. Ɛn bɛlkiɛn kɔn bä mi yakɛ pur agɔaa mi pur kɛ yɛr puɔr in wal. Tekɛ income dee nuŋ kɛn. Ɛnɔ dee kɛ te ziraa, dee kɛ te ŋu, dee kɛ te thamak. Ɛ tɔ̱tɔ̱ diaal mi yakɛ dueeni kɛn mi luaŋ ɛ duɔ̱ɔ̱r dee duel wal in tɔ̱ni dee täth kɛn dee diɛn ta̱a̱ duel gɔ̱rä tɔ̱ gɔw dee kɛ te cuarɛ ni tɔ̱ gɔw. Ɛ cuarɛ da̱k kɛ li̱i̱ kam ciëëni. Dee kɛ jakä ɣöö ɛ rial kɛ kä kɛn. Ɛnɔ kɛ nyin dhɔaariɛn diaal tin dee ben kä government thɔŋɔ kä state. Ɛ tɔ̱tɔ̱ diaal ɛ kɛn dee jiɔn ɛ jɛn tia̱a̱ kac ji̱ lɛrä ɛ la̱a̱t na wän. Ca muc ni kɛ purtha ɛ Junubin. Ɛnɔ ca muc ni kɛ purtha ɛ lo̱o̱kiɛn. Duŋ mɔ kɛ purtha ɛ lo̱o̱kiɛn. Mi cikɛ te gi̱i̱r a kɛ tin la̱rkɛ la̱r cɛ dee la ta̱a̱dɛ ni naan ca dee bɛ la ni ma ta̱a̱r mɛ te thi̱n na wän. Ɛn gat dɔak mëë cɛ ben mëëdan mɛ nhɔk wei. Jolɛ ɛ päc da̱ŋ ŋuan ɔ diɛ kɛ päc da̱ŋ diɔ̱k. Ɛnɔ ku ɛ päc da̱ŋ rɛw. Kɔn päc da̱ŋ rɛw diɔ̱k kiɛn ɛn pay ɛ kɛl ruac ni jɛn kɛ naath. Ci duɔ̱ɔ̱r ni päc rɛw, ci duɔ̱ɔ̱r ni päc diɔ̱k. Pay ɛ kɛl yuɔ duɔ̱ɔ̱k wul bi lɛt kɛn päc kɛ da̱ŋ rɛw. Cɛ ma ta̱a̱r yɛ la̱r thi̱n. Mi nan in bia i̱ bɛ nɛn i̱ ya lɛp ca pay lɛt. La̱r kɛ kɛn päc te da̱ŋ rɛw te jol ɛ wur in cɔl ɛ Kuɔl Ta̱k. Ɛ kɛn te lät ɛ nɛɛ. Ciɛ bɛ lät ta̱a̱ ker, ta̱a̱ ker yɛ lät. Kɛ run ni ŋuan ɛ lät ɛ kä cä ni muth maar kɛl nɛ kɛ kuël i̱ duɔth nɛ muth maar i̱ lät ɛ. Kuël ɛ nyɔɔn ɛ kɛ naŋ. Ɛn duel go̱o̱r mëë ca lät. Cɛ kulɛ wä tiath ni ɛ yɛ wä tɛt ɛ pinydɛ wä kɔa lap liet. Wee wä kɔa ni Mayɔm wee tha̱a̱n ɛ kɔa ni Bar Gɛdhal. Ca mɛ go̱o̱r ɛ thi̱n ɔ ŋäc. Thilɛ mɛ lät ɛ thi̱n. Ram ɛmɛ jolä kɛ ni̱n kɛ ɣöö wut dhɔaar. Cɛ wee no. Ɣän niɛŋ jolä kɛ ni̱n da̱ŋ ŋuan ɛ. Bi ni̱n da̱ŋ rɛw bä naŋ bia ni̱n ciötnä bi ni̱n da̱ŋ rɛw di bä ka̱m dɔ̱k. Ɛ jɛn ɛ ya lät ɛ Kuɔl Ta̱k. Ɛ ma ta̱a̱r nan yɛ lɛl. Cɛ gua̱th rɛy diaal ëë kɔn ëë a di̱i̱r cɛ rɔɔdɛ wä no̱o̱ŋ nɛɛkɛ tɔ̱ ŋa̱ckɛ jɛ. Cɛ kɛ jiök lua̱a̱ ca jiök ba i̱ luäk. Ca ɣän mi ɛ mi di̱i̱t ca no̱o̱ŋ ca pa̱m ni no̱o̱ŋ ca ŋu lɛl ca rialikä. Kɔ Matar lɛrä li̱nyɛ kɛ mäni Matar in te rut kɔn ɛ Matar mi di̱i̱t mi bäthri. Nyuuri riath in di̱t thi̱n ci nyuuri tɔ̱tɔ̱ thi̱n. Ɛnɔ ni lɔ kɔ bi dee nyuuri rɛydɛ dee nyuuri lɛrä mi naŋ käŋ gi̱i̱l. Ɛnɔ ɛ Matar mi gi̱di̱m kä ca access bä ca jiɛ. Ɛ international airport mi thuɔ̱k. Thilɛ rɛwdɛ mi dee rɛwdɛ jiɛ dee jiɛ na Pakur mi a Pakur lɛr. Ɛ Pakur mɛ kam lääni kɛnɛ lëëk. Ɛnɔ gua̱a̱th nan ɛ dɛɛk mi di̱i̱t dee rɛwdɛ dee wä nyɔk jiäkni lääni mi dhɔk yɛn cuɔl. Ɛnɔ rɛy lääni dhɔr yɛn cuɔl thaar kɔr i̱ yɛn luɔc in di̱i̱t nan. Ɛnɔ ɛ jɛn ɔmɔ dee rɛwdɛ wä jiɛn thi̱n. Ɛnɔ ma ka lɛl inɔ ilɛ dee wä lɛl ɛ Pajam. Ɛ kɛn gua̱th rin guic nɛy kɛ kä South area. Ɛ kɛn gua̱th rin di̱t ni kɛn. Ɛnɔ Matar in te kɛn liap di̱t kuëëni di̱t ni te tɔ̱ni thi̱n. Tayar in tɔ̱ni mi da̱ŋ la nyuur helicopter i̱ kɛ ŋuni nyin mali. Mumkin dee kɛ kuëŋ kɛn liap mi lɛ ji̱ lɛ raɔdiɛn dee kɛl dee naŋ kuuc dee kɛl te kɛn liap dee kɛl in di̱t dee te lɛ raɔd ci thuɔ̱k ɛ kɛn gua̱th tɔ̱. Ëë lɛ mi wee wä ben kä Mathɔw wä bi ta South area. Ɛ kɛn Matar ri ɛ la̱r yɛ ti dee kɛl wi̱c ji̱n Pakur dee kɛl jɔɔc ji̱ rɛy läni. Ma ya Pajam ma ya lä ɛnɔ. Ɛ kɛn tɔ ɛ tin dee lät. Ɛ dee jiɔni ɛ jɛ nɛy di kɔn ruac. Ɛ mɛmɛ bia ɛ wi̱c ji̱ Matar inan lɛ rɛ wur mi cɔal ɛ Kuɔl Tap. Kä lɛ rɛ bɛ wath ŋa kɛ wath mäthni kɛ ti lap ji̱ manadhama ti lɛ rɛy lɛ rä ti lo̱k kɛ ɣöö di ti lo̱k kɛ ɣöö bi lɛr bi wä piny. Lɛr mi kuɛy jɛ tɛc ji̱ kɛ pinydɛ. Kɛn a thi̱n in ji̱ lɛ rä cieŋ kɛn a i̱ di la nak kädi. Bia kɛ näk kä tekɛ ni thi̱n kɛn a thi̱n. Tekɛ raar yɛ ta̱a̱ te nɛy te ŋa̱a̱ni wi̱ni nɛy ti ŋuan. Ruackɛ. Ɛnɔ ɛ min dee la̱r yɛ yɛn thiathiin. Ɛ jɛn luɔtdɛ nɛmɛ. Kä min dee la̱r yɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in ruac. Cuɔɔdun bi blame. Mi wi̱i̱kun mi cakɛ lät ɛ gaatkun ɛ ruacdun. Kɔn juɔk kɔn blame nɛ wen mi naan kɔn nyuak kɔn thiath. Ɛ mi̱eth te nɛy tɔk ɛ mi̱ethdiɛn cä nɛ ɣöö mi cä wä mi̱th kueeth rɔ̱diɛn. Bɛ wä jiɛn kuändiɛn ca rial ɛ kä kɛn. Ca bi li̱w ni bɛ bɛ la̱t. Cä nɛ ɣöö mi yi ben ɛ kɔ bä bi kuanda ji̱ bä ya rial ɛ bi mi̱th. Easy. Mi tɛm mi ŋɔ̱ŋ ji̱ mi ciɛ thiec kä tɛk ɛ bɛ ka̱m ji̱. Cä nɛ ɣöö mi tɛm mi ŋɔ̱ŋ ɛ bä bɛ wä thiec kä ji̱ biɛ thöpä. Gua̱lɛ ni mi̱eth dhɔran cɛ di̱t canɛ ŋuan kɔn nuɔ̱ri. Ɛnɔ cuanɔ dan bi bel baŋ. Ɛnɔ ji̱ lɛr ɛmɛ thil ɣöö cakɛ moc purtha. Ca dee lat ni ruac i̱ matar kɛl. Dee wee matar i̱ ta̱a̱ ya lɛp lɛr ɛnɔ nɛ ŋuan cɛ mëë la tekɛ thi̱n mëë la lät kɛ. Ɛ matar lɛr ɛ la lät ɛ kä lät min te ki̱i̱r. Min te kɛn liap la lät ɛ bä. Kɛn da̱rɛ wä kɛn lät kɛ. Kä mi wee wi̱i̱ kä thuk ɛ thuk lɛr ɛ min di̱t biɛ jiɛ kä bi thuk in di̱t te ki̱i̱r biɛ bin jiɛ. Min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ min bekɛ män jalabni ba ben kɔŋ mɔnɔ. Mëë dan ɛ kɔn wuni ti ben ti kuay lɛ wä nɛn kɛ 2012. Kä cä kulɛ te rundan din ka̱m. Kɛ ɣöö mi go̱o̱rä ni wä cumal bä kɔt nɛ lɛrä bä cop ni kä Katum. Mi go̱o̱rä luny kä Katum bä jiɛɛn ni kä Kothi bä cop ni lɛrä. Thilɛ mi naŋ ɛ Bentiu. Ɛnɔ kä ɛ Bentiu ɛ jɛn dhɔra min kual cɔl ɛmɔ gua̱a̱da min di̱i̱t. Ɛnɔ kuël ɛ guic. Bikɛ ji̱ kɛn da̱rɛ wä kɛɛl kɛn ɛ Bentiu thikɛ färɛk. Bi ji̱ Bentiu bi jiɛɛn nhial thuɔ̱ŋ mi bi wä kɛ duɔ̱ɔ̱p dhɔaar in cual i̱ kɛ duuli kɛ piny. Kɔn tin ba jiɛɛn ɛ piny wɛn ɛmɛ kɛ ba buur ba wä cop ni Kothi cät. Mi go̱o̱ri jiɛɛn kɛ tayar bä bi kɔt bä nɛ ki̱i̱r inan kɛ lɛrä bɛ i̱ cuɔp ni Katum in tädi. Ci wäk. A can ki dee jiɔn ɛ jɛn lɛr ciɛ wec mi tɔt. Kä ciɛ lär Riɛk Macar. Riɛk Macar mi tɛ lär bɛ wulɛ ca cäk. Tɛt pa̱ny mi tɛ thiec ji̱n ni mi kɛn wä thiec ji̱n. Thilɛ lär mi lär dee lär wulɛ la tɛ thiec ji̱n. Ji̱ kɛn i̱ yo̱o̱ lär lɛ wec. Many du. Ni communication telephone baŋ thilɛ ɛ jɛ. Ni ruac i̱ ɣöö bi ruac ɛ jɛ thilɛ ɛ ram mi dɔ̱diɛn. Kuɛlɛ thaak ŋa̱diɛn mi dee wä lät ni matar lärä. Ɛ kac jɛn cuɔ kɔn blame. Ɛnɔ ti̱ti̱ ci tuɔɔk di cuɔ mi ci ruɔɔd ɛ lot cuɔ ɛ kueŋ rɛy. Ba i̱ guic bä kɛ guɛy mi gul ɛ la guɛn kacä ɛ la guɛn ro̱o̱d ro̱o̱d ɛ mi ro̱o̱d baŋ. I̱ ram mɔ mi ruac i̱ kɛ ruac ɔ. Ɛ cukran ɛ ruac ɛmɔ ɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Ɛ min dɔ̱diɛn bä thiec kä ji̱ lärä bä nyɔ. Ɛ bä kɔn thiec ca dhɛ dɔk. Gua̱thni kɔn diaal. Ɛnɔ kä payam ni kɔn da̱ŋ wäl wi̱cɛ bä kɛn. Ca kɔn thiec cäŋ ɛ dan kä bɛ nyɔ. Ɛ kɔn te di tɛk ɛ dhar ma tuɔɔk ni dhɔran. Cɛ tuɔɔk cäŋ ɛ dan. La liɛŋ ni piny. Kä mi ci raan ben kä bidio mi cɛ mɛ ta̱a̱. Cia bi ben. Kä jɛ nɛy ti kɔn in diaal in kɔn in tɔ̱ politician in lɛ rä. Ca jɛ nɛn. Ɛ tɛkɛ nɛy ti kɛl in ŋa̱c in kɛ tɔ̱ politician in tɔ̱ qualify. Ɣän bä ku ruac kɛ senior politician rɛydun. Ɛ kɛ kuɔ̱nda jɛn a thi̱n. Te wur mi cɔal i̱ Ruɔ̱t Dol jɛn a thi̱n. Mëë da̱a̱n la te wur mi cɔal i̱ Maŋuɛl Thiɛp te thi̱n. Ŋurɛ bä cäŋ cɛ lät bä ŋurɛ. Ca ma rɛy thiathin kɛ ɣöö cɛ lät tekɛ dustur la lät ɛn i̱ kuɛkɛ mathalu ɛn jɛ lät rä. Ɛ ram kɛl kɛ politician ni ɣɔ̱kiɛn tin te piny tin go̱o̱rkɛ ben nhial kä ŋur bä cɔal ɣɔ̱diɛn ɛ gat lät rä. Ɛ mi nan in ben tädi. Tanɛ kɛ riɛk ma wen ɛmɛ. Cäŋ ɛ dan cu kä thiath. Ti la dholi lɛ rä. Aŋa ku duɔ̱ɔ̱r record ya kuan kiri muɔc ɛ dirɛ mi nan tɛɛr ram mi kuc record wän mɔ. Ɛnɔ cɛ nyuɔth in tɛɛr. Lɛl ɛ dirɛ muɔc kueŋ ɛ tham mi nan tɛɛr ram mi ciɛ record tɛɛr yɛ pa nyuɔth. Ɛ ɛŋuɔnɔ. Ya yath ɛ dirɛ mi cual ŋun nan zahar mi nan. Ɛ la ɛ yes. Yes, thank you, Ustaz. Ɛ aŋuɔnɔ ɛn ŋa̱c in ɣöö jɛn ɛ bia ben raar te ŋa̱r in thiathin. Ɛnɔ ɛ ram kɛl ŋa̱c jɛ. Ɛ mec kälɛ mɛmɛ mɛ tuɔɔk dhɔr in cɔal i̱ Nyandiaar mɛ kuanɛ lɛ kui̱ ɛ gua̱a̱thɛ. Ɛ mec kälɛ mi di̱i̱t tukä duɔɔr ji̱ ciëŋda mä bɛɛkɛ bɛ mäth mäni ɣöö walɛ bɛ di̱t. Ɛnɔ kɛ di̱t mi di̱t. Ɛ wec cɔal i̱ Nyandiaarɛ. Ɛ payam kä ji̱kɛ. Ɛnɔ ɛ payam kä ji̱kɛ. Wec cɔal i̱ Palurɛ. Ɛ payam kä ji̱kɛ. Wec cɔal i̱ Kɔar. Läm bi pua̱a̱r kä Kɔar bi pua̱a̱r cä kɔn wä ni thi̱n ni. Mëë dan ya wen duun juŋ te wur juŋ mi cɔal ɛ Garɛ. Cuɔl ɛ ŋuan. Ci ciötdɛ ruëë gar gua̱a̱rä bä cuɔ wänɛ thi̱n yuɔk kɔ naŋ yuɔk kɔ na thäk mi nyaŋ ɛ däman. Cuɔ kɔ wänɛ kɔrä cuɔ wä bun thi̱n yom. Mëë danɛ ya wur in cuɔl ɛ garɛ mëë ya kuany. Mëë ca Manas Liɛp Rɛɛk. Mëë ca kuany ɛ la ma päth kɛ 2012. Cuɔ kɔ wänɛ kɔrä mɔ. Wurɛ mɔ mëë dan la gɔrɛ kä Indian ci ruëëni ciötdɛ. Ɛnɔ. Cuɔ kɔ wänä thi̱n. Cuɔ tha̱a̱ŋ ma nyaŋ yuɔ wänä. Ca weŋ wianɛ mɛ. A jɛn payam gari juɔ̱ŋ. That time. A yuɔlɛ ni thiec bä cä wä kä juɔ̱ŋ ŋu yi̱ ben wä nä juɔ̱ŋ. Kä juɔ̱ŋ. Dee kɛ pua̱r kä Ka̱ŋ Ko̱o̱y. Dee kɛ pua̱r dhɔr in cɔal ɛ Rup Noor. Mä ci pemi ala juɔ̱ŋ ɣöö juɔ̱ŋ tɛkɛ rɛw. Te juɔ̱ŋ jaagɔl. Tekɛ dhɔriɛn thɔŋ mi. Ala juɔ̱ŋ in cɔal ɛ juɔ̱ŋ in la cäŋ na jaagɔl. Ɛnɔ. Kɛnɛ Rup Kuay. Kɛ mi cɔal ɛ Bɔy ɛ Kuak. Gua̱c rɔ diaal ɔ te juɔ̱ŋ te thi̱n. Mi ci juɔ̱ŋ mi ci ku kɛɛl kɛn däman na. Kä juɔ̱ɔ̱n ni ɣɔ̱kiɛn dee kɛ pek kä Ka̱ŋ Ko̱o̱y. Kä mi ci te Ka̱ŋ Ko̱o̱y dee kɛ pek dhɔr in cɔal ɛ Rup Noor. Ɛŋu ben no̱o̱n ɛn gua̱a̱n ti ca wee yɛ mi ci tuɔɔk yɛ wee ɔkɛ. Cuɔkɔ biɛt bä. Kɛ ŋa̱c yɛn ɛ ta̱r riek ɛn wan. Ɛ ɣɔw cɛ rɔɔdɛ gɛr kɛ dɔ̱ŋ cikɛ lɛ ben kɛ Stalin mɛ dɔ̱diɛn. Ɛn ba nhɔɔni thal lɛ rɛ kɛt ɛnɔ ɛn ba kä Stalin wal. Ko mëëdan dɔk te gua̱thnikiɛn ɛ marufin te ŋa̱ckɛ. Teti mëë cɛ tuɔɔk kɛ ni̱n te ci wä. Jɛ ŋa̱r i̱ thiathin mi tiath thi̱n kä Jubɛ kä bia wä nɛn bä, inshallah. Dhɔr in cɔal ɛ Nyandiaar cuɔ yɛ wä liŋnä kä Jubɛ ɣöö ni gaatkiɛn. Ɛ pen kɛ wä guäth kuurɛ dɔk. Cuɔ kui̱c ɛlɔ̱ŋ cä wee kä ŋu. Ëë, ɛ ruac ɛmɔ ca lat ni lɛrä cä jiök kä ŋa mi la̱t jɛ. Ëë, ci ma päth cɛ payamdiɛn cɛ woc cɛ ka̱m nɛy rɔ kɔ̱ŋ. Cä wee kä nɛy rɔ kɔ̱ŋ rɔ ŋa̱a̱ni. Ɛ nɛy rɔ bi wi̱ni bikɛ rɛy ja̱a̱ni ca wee. Ɛ nɛn dɔ̱k kä ŋa̱a̱ni. Ɛ nɛy ri cual Cië Mär. Ɔ Cië Mär ri wa̱a̱t. Ɛn tɔ ya dhɔr wä naŋ tɔ. Kä Cië Mär dhɔr yɛn yɛ wäni. Ɛ ca päl ɛ ya lo̱o̱k kɛn. Ca jiök kä mɛ ya dhɔr yɛn lo̱o̱k. Ɛ kɛ lɛɛr yɛn lɛ nyɔk muɔc bä nɛn pee dhɔr. Mä pal lot mä yɛ jiääk mä cɛ te pi̱ kɛ cɛ te di. A thip kä mɔ ya lo̱th thi̱n ɛ kɛn ɔ. Ma ŋur kɛ bä gua̱c ciëënikiɛn ɣɔ̱kiɛn ba diɛn wä go̱o̱r kuäär mä gɔaa mä te ni ɛn pi̱. Bikɛ nyuur thi̱n mäni ɣöö yi pi̱ wä piny bi lo̱c dhɔr yɛn ɛ pal lot. Cɛ te di ya wee yɛn ɔ. Ɛ kɛn ɛ Nyandiaar ɛ ciëëndiɛn. Ɔnɔ kä walɛ dee ya ŋäc ɛ ciëëndiɛn. Mëë ku ciëën luɔmdɛ te thi̱n. Ca wee ka ŋa̱c cä jiök wä gar nɔmɔ ɛ däk dɔk. Ɛnɔ dɔk mi yɛr mi bi biɛt. Ba mi ji̱ dit kɛ lɛk wä kä ruac ɛmɔ. Mëëdan ëë la liŋ nɛ yɛ lutlut bɛ kä gari Cumal Bentiu nɛ ŋuan. Kä ji̱ Cumal Bentiu ŋurɛ kia kɛn ŋa̱c ɣöö ŋa̱ni. Ŋurkɛ mi bia li̱en ɛ nyin yɛn bia kɛ lath kä tin la̱t. Dee ben däk ni ciëndun. Mi kualɛ lar yɛn täti mɔ guɛy jɛ ruac Nyandiaar ɔ. Cɛ bi pek kɛ ji̱ Nyandiaar mi wee wä la thuɔ̱k. Bɛ kɔn diaal cop. Bɛ kɔn diaal cop i̱di. Ko̱r in walɛ mɛ mi wa wä naŋ ko̱r mi wi̱i̱ kɛ wä la nɛy te wa tɛɛr wee wä gaak. Bi nɛy ti wee dhɔra dhɔra a ciën luɔm tin te thi̱n nä wän. Bi nɛy tin jɛ diɛn i̱ bi wee dhɔra dhɔra. Kä ta̱a̱ riäk. Banɛ ku ben ben kɔn dɔk kɛ kɔn diaal kɔn ji̱ dhɔr. Ɛ Nyandiaar kɛnɛ Pal Lut kɛ Bath Jop kɛ mi la cualɛ Nyampuuk. Ni kɛ nyuɔ̱nydɛ ni kɛɛl a wee. Nɛy ti tɔ̱ diaal ɔ kɛn diaal cualɛ kɛ ji̱ lɛ rɛm i̱dan. Ɛnɔ. Ni kɔn diaal yan ɛ wäk mi yi wäk kɛ gɔlɔt. Ala wäk kɛ jiɔam naath mi ɣöth naath yɛ mɔ la ɣöth naath ɔ. Mɔ ɣöth naath raar ɔ. Bi naath ben jiɔam kɛ Bath Jop inan. Bi naath jiɔam kɛ Nyampuuk. Bi naath jiɔam kɛ Nyandiaar inan. Ɛn ji̱ lɛ rɛ diaal. Puɔ̱rkɛ ŋuɔ̱nɔ cieŋ kɛ thep diaal kulu. Wi̱i̱kiɛn diaal bikɛ ji̱ te ŋuɔ̱nɔ. Bikɛ ji̱ te Bath Jop. Bi ji̱ te Nyandiaar. Tekɛ ni ɛn gua̱th in tɔ̱. Ko liɛp kɛ ɣöö a pi̱w wä piny. Bikɛ jiɛth bi wä rup cia. Mi rup cia bi wä jiɛɛn bi wä ni kɔrä. Wä kɛ ni dhɔny a jɔa bi na wä jiɛɛn bi na wä kuer. Ba nɛŋ wä yup däär bi na wä kuec. Wä na dɔɔr kuer. Bi na wä ni wä cuɔ, bi na wä bi thia̱a̱ŋ, bi na wä kɔc puɔ̱k, bi na wä bath jiö. Ɛnɔ. Bi na wä daawät, ɛ wi̱i̱ tɔ diaal bi na wä thi̱n. Bi na wä ma̱a̱c thi̱n, kä bi na wä ruel thi̱n. Bi na ben ɛ ruel. Ben ɛ na bi na ben jay nä min cɔal ɛ jak guär. Bi ɛn dɔk diaal bi ben jak guär. Bi tha̱a̱ŋdiɛn wä run no̱o̱r. Kɛn gua̱th ti la te dɔk thi̱n tɔ. Walɛ, mi la gua̱a̱ ɣɔw. Mi cɛ tuɔɔk kɛn tuɔɔk ɔ, ɣɔw walɛ. Ɛn ji̱ dhɔaar ti ŋa̱cnɛ. Ɛ ba kä ben jiök ɛn walɛ. Ca ya räm gua̱thni diaal mäni dhɔrun kä lɛ mäni ciöt. Ɛ jɛn a bia kuëëŋ rɛyna. Mi kuay wi̱i̱ guic ɛ kɛn kä kɛn ɛ ji̱ dhɔaar. Ba ŋu lɛl ɛ kɛn bi ko̱r ben. Kä ko̱r ɛmɔ mi wa wä tuɔɔk. Ɛ ji̱ Nyandiaar kɛnɛ ji̱ Pawiny kɛnɛ ji̱ Palot. Bia guic bɛ thuɔɔk kɛ kä kɛn diaal ɛn tɔ diaal ɛ dɔk kul. Kɔn kɛn cieŋ dhuɔɔk dɔk gua̱a̱n tɔ nyieeny tɔ. Aŋa mɛ bi kään ci tëë ko̱r rɛydɛ ko̱r ɔ. Mɔ bi kään ɔ bi thim mut mɛ bɛ kɔl ɔ. Kɛ bi thim mac mɛ bɛ kɔl ɔ. Bɛ ben wi̱ni. Ba yuk tɛɛr kɛ run waŋ. Bɛ cu la pua̱ny yɛn kɛ nɛy ti yuk rum tɔ ba cɔl i̱ do̱o̱p. Kɔn täti ba cieŋ, ba cieŋ luɔ̱ŋ. Ba jiɔth dhɔrun i̱ jɛn anaŋ ɛn a cieŋ mär. Ɛnɔ ɛ kɛn cieŋ kä thep rɔ̱diɛn kɛ ɣöö ruacdiɛn la tekɛ rɛy lär ɛnɔ. Ba lat ɛ kɛn ɣän ram mi la ruac biɛ ji̱ tɛ nyuurä. Ɛnɔ. Bi cieŋ luɔ̱ŋ ɣöö ɔkɛ cɛ gɔaa ɛnɔ bi wee ba kun yɛn ɛn dhɔr run ba kɛ nɛn ben. Bi na wä näk ɛ thaak ka̱m näk ɛ thaak rɛw ɛ wäär. Ba thaak talata wä li̱i̱p kɛnɛ thaak ŋuan mën thaak dhieec. Bɛ cu cop ni thaak bäkɛl bi cieŋ luɔ̱ŋ ben. Ɛn ɛn cupdiɛn ɛ cup kɛ nɛn näk kɛ ba diɛn guäl ɛmɛ yɛ wanɔ. Kɛ bi ben ni nɛy ti tɔt ci ben ni nɛy ti ŋuan. Bikɛ nyieny kɛ run waŋɔ. Bɛ cop ni thaak wärɛ ba ko̱r da̱a̱k piny ba nä cäŋ bi nɛy ti wä ciëndiɛn. Bɛ cop ni yɔɔk ɛ thiaŋ ba nyɔ. Bɛ te nɛy ti wee kädɛ wa ko̱r wä nɛn ɛ ŋu mi lɛli. Bi na run. Bɛ cop ni ta̱a̱ ni yom. Bɛ te luaak. Bi cieŋ luɔm. Bi mäthnikiɛn ben kä dɔk tin kɔ̱ŋ. Bi cɔ nyiëëdiɛn ben kä dɔk tin kɔ̱ŋ. Bi ŋa̱a̱ni ben kä dɔk tin kɔ̱ŋ. Bi cieŋ mär, bi cɔ nyiëëdkiɛn ben kä dɔk tin kɔ̱ŋ. Kä bi mäthnikiɛn ben kä dɔk tin kɔ̱ŋ. Bi na nyiëë. Bi ɛn ko̱r bi la ni ɣöö bäth tuɔɔk ŋa̱a̱ni. Ba wee tuɔɔk cieŋ mär. Ɛ kɛnɛ cieŋ luɔm. Ɛn ko̱r ɛ di̱t ɛ i̱ dɔk thuɔ̱ɔ̱. Bikɛ yut te raar ɛn gari. Bi ɛn ko̱r walɛ ɛn wa wee ba bɛ nɛn. Ba jiɛ kɛn dɔk diaal tɔ nyieny tɔ. Cia ŋu kulɛ la̱t inɔ yɛn dɔk. Cia dɔk nyääk. Cia ka̱n ni kɔn in dee kään tin dee li̱i̱p ni ram in la nyieny ɛ kɛ. Cia kɛ bɛ wuɔ̱th piny. Ɣän a kua̱ ben inɛ kä thiathin tin cɔal ɣɔ̱diɛn thiathin lärä. Kɔn thi̱i̱t bi ta̱a̱ lɛr. Ɛ jɛn inan inyuur kɛ wur in cɔal i̱ Ruɔ̱t Duɔ̱r Rɛth. Ɛ jɛn inan inyuur kɛ wur mi cɔal i̱ Kuɔ̱nda Wi̱i̱. Ɛ jɛn inan inyuur kɛ gaat in kɔ̱ŋ a kua̱ ben kä kɛn thi̱i̱t ni̱i̱r. In kuɔ̱ŋ, in wur in cɔal Ruɔ̱t Dol. Bi bi̱i̱r. Kä min biɛɛr ɛ ji̱ gat gua̱l in ɛ kɔn ji̱ cieŋ. Ɛ kɔn nɛy rɔ kɛl pa̱ny kɔn ji̱. Ɛnɔ. Ɛnɔ kɔn inɛ. Ci dee kuɛn dhɔrä kä ca dee kuɛn ciëndu. Min dee ben naŋ ciëndä. Ti ruath yi̱i̱ni ben naŋ. Min dee wä naŋ dhɔru bä mi ca nyiek wut in tɔ̱ni kɔn ya kuɛn mi ya nyal kuɛn ta̱thi̱n thi̱n. Dee ruath yi̱i̱ni dee naŋ. Kɛ kuaŋ mi gɔaa mi dee thalä ci thuɔ̱k. Ɛnɔ bä ciëndä bä. Mi tɛkɛ nyaatdä mi cop mi ci yi̱k kɛ ben pa̱a̱p dee kɛ naŋ. Dee ruathdu jiɛ kä cɔ nyal. Kä dee kuaŋ mi gɔaa mi ya rial dee jiɛ. A kɛn kamdan ɛn ɛmɔ banɛ ni juäk. Ko̱ dɔɔdan di̱i̱t te ram a kui̱cɛ, te ram a kui̱cɛ. Cɛ jɛn gaat dol mëëdan. Jɛn ciɛ rɛth diaal. La ciaŋ ni kui̱ dɔ̱. Ɛnɔ. Ciaŋ ni kui̱ dɔ̱, bä li̱w dol mëëdan te kui̱ dɔ̱. Kɔakɛ ni ciëëndɛ, ɛ wur mi cɔalɛ mëë ɣöthɛ, kɛ ɣöö mëë ɣöthɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱th ɛ naŋ jɛ lɛr. Ɛnɔ. Tɛ tɔ̱ ŋuan te cia lɛr, cia te tɔ̱ ŋuan ni run mi. Tha̱a̱ŋdun la te Pakuɛm, te tha̱a̱ŋdun Ruup in Car. Ruup in Car ɛ jɛn ram ëë cɔalɛ dämɔ run mi gɛr in cɔal bä li̱w dol tɛ ŋuan ɔ. Cuɛ ciëën ɛ kɔk wur mi cɔal ɛ Jal Kui̱. Cuɛ kɔk kɛ ruath kɛnɛ daw luaadɛ mëë la te rɛy ruɔ̱k. Ɛnɔ. Jal Kui̱ kuëë kä kɔk. Ɛnɔ. Cu jɛ kɔk. Ku Jal Kui̱ mëëdan ëë ben bɛ ni dhɔr in cɔal ŋun ni kä La ciaŋ ɛn ɛ kaar ɛ kɛn. Cuɛ ben ɛ ben, cuɛ ben cieŋ kä mɛ cual ɛ nac dee kɛn thor ma ɛn däär ɛ ŋuɔnɔ. Mɛni mëë yuɔ ben ɛ kɔ kui̱ dɔak yuɔ bɛ muc ɔ pek cieŋ nɛn pek da̱a̱nɛ. Ɛ gat raan lëë lëm a guɛn. Cu jɛ jiö bi nyuur wän mɔ kɛnɛ man kɛ nyiman. Cukɛ nyuur. Cu te kɛɛl ɛ kɔ kɛ run da̱a̱n diɔ̱k. Mɛni mëë a thuk bɛ li̱eŋ a wee gat raan cualɛ bi li̱w dol ɛ kɔ luaadɛ. Cu gat rɛ wä, cu lat ɛ kɛn, cu moc kɛ ruath kɛnɛ daw. Cu jal i̱ wä ciɛŋ nɛŋ wiani. Cuɛ jɛn diaal, cuɛ yɛ kui̱ bä wä tiani, cuɛ yɛ wulɛ ben liŋ tian lɛ rä. Ɛnɔ. Wec ciek kɛ thep inan. Ɛ nɛy ti kɔn. Ɛ nɛy ti gööl tɔ̱tɔ̱ dɔ̱k. Rɔɔl a thi̱n, gaa kuay a thi̱n, ciɛ gaa rɛɛŋ a thi̱n, lap ciɛ puɔ̱t kä rɛɛw. Te wut in cɔal ɛ Ruɛk Giŋ tɛ naath in lɛrä kɛn ciɛ dhuɔ̱ɔ̱r. Te wut in cɔal ɛ Puɔ̱t Jiääk tɛ naath in lɛrä kɛn ciɛ dhuɔ̱ɔ̱r. Te wut in cɔal ɛ Naydɛ Bɛ̈ɛ̈y Gaak tɛ naath in ŋuɔ̱nɔ. Te gaa kuay tekɛ ŋuɔ̱nɔ. Te rɔɔl tekɛ naath ŋuɔ̱nɔ. Ciɛ ma puɔ̱r ŋuan tekɛ ŋuɔ̱nɔ kɛn diaal ti kɔn cäŋ ni thal lɛrä. Ɛnɔ min ma pi̱w ji̱n. Ma wä na originally ti ŋuɔ̱nɔ kɛ wä kɔn diaal thil ram cɛ lɛl ɛ gua̱a̱ yɛ ŋa̱a̱ thi̱n bi te ŋuɔ̱nɔ. Kɔn dhuɔ̱ɔ̱r ɛ ŋa̱a̱ a nya̱a̱dɛ gua̱a̱ ɛ raan ŋa̱a̱. Ɛnɔ. A can kidɛ a cieŋ mɔ mëëdan a cualɛ dhɔn dhuɔ̱ɔ̱r mi naan in latdɛ nänɔ gar guur. Ji̱n ni mëë ci riɛk mɔ tuɔɔk ni thok ku ka̱a̱c mi li̱eŋ ni warɛgak mi lɔaar mi la gɔ̱r thilɛ. Mëëdan i̱ duɔ̱ɔ̱r kɔn tuɔɔk yo̱o̱ ben raar kɛɛl mëë ca dɔk. Mëë ca moc kɛ mec kɛl mëë ca dɔk mëë ca kɛ ma̱a̱ piny. Taŋɛ 2017 kɛ kam last one. Cuɔ ben raar lapɛ nɛy da̱ŋ ŋuan. Te wee cɛ gɔaa bä mec ben. Kä ma senior, a ji̱n senior politician. Ca dee mi wee ci la senior kä gaari tin bee, benisba lɛ dholi lärä. Ɛnɔ. A gaari diaal kulu cami kɛ. Min ma pi̱w yatɛny payɛ wä. Kä mɛ nɛn kuɔ̱ŋ bä. Cami kɛ kɛn diaal a ji̱n senior kä kɛ. Kɛn diaal benisba lɛ ɛ junior tekɛ pinydu. Konä wen. Ɛn turuk ŋäcɛ ji̱n actor min kɛn. Kɛ wukiri la lätdi ɛn a kuɔn dakɛ ɛ ji̱ duël gɔ̱rä. Ɛn a ɛ yiëë dakɛ ɛn a ɛ wur in cɔal ɛ Makuac Tɛny ɛ la Yak Tɛny ɛ ji̱ duël gɔ̱rä. Kä ti lätdä ji̱ raan i̱ da̱rɛ. Lätdi ni kɛɛl ɛn a Thimɛil Gäŋ ɛ jɛn tilami̱th bi ta Thimɛil Gäŋ. Kɛnɛ wur in cɔal ɛ Wi̱c Jial Bum. Ci la ram mä easy. Ɛn dhɔran inan dee da̱a̱ na̱ gɔaa a cäŋ ɛn ram mä dee yäl. Lakin ji̱n ɔn ɛn ɣöö te di kulɛ tekä a gen ŋa kä nɛy tin da̱a̱ rɛw tin tɛ̈rɛ mun. I don't know. Ruac ɛ ji̱ bi thipɛ tek kɛ ji̱ ram mä kuäär rɛy lɛrä. Ko ɛn bi jäl ɛ ji̱ ɛn bi lɛrä diaal kulu. Kɔn diaal i̱ yiëë raan. Dee i̱ wa ja̱w kɛ min tuɔɔk. Mä walɛ mä gak cië mär kɛnɛ cië lo̱o̱ŋ. Tɔ̱tɔ̱ nɛɛku. Ɛŋuɔnɔ cɛ ji̱n ɛn thi̱t bi takɛ thi̱t lärä. Tikɛ payam kɛɛl kɛ nɛy tɔ̱. Kɛɛl kɛ cië mär. Mä jiɛn mä nɛɛku mä la teykɛ. Mä ca ji̱ ku dhal ɛ ruac kɛ ɣöö ɛn tätdi na bä. Ca ji̱ dee jiɔk kɛn diaal i̱ dee kɛ no̱o̱ŋ ɛ dee lan ɛ kɛn. Lakin ken mi ram mi di̱i̱t thiɛ ɛ li̱ŋ. Ɛnɔ cɛ min ni ciaŋ mi tɛm mi tuɔɔk mi riek mi ɛ riet thi̱n. Bi nɛy diaal bikɛ nyuur. Ba wee kuanɛ ɛ li̱i̱p ɛnɔ ca lar. Ji̱n di dhal i̱ kɛl mi lä ri̱ŋ ka da̱rä. Kä ji̱ ciööndu kɛn da̱rä jɛn kɛl teni ɛn kɛl. Ɛnɔ. Mä ya yaŋ nä wɛn mɛ dhɔc in luɔm biɛ bäl. Mä ya nä wɛn mɛ ciɛ mär biɛ bäl. Mä ya nä ciɛ nyal biɛ bäl ɛn thalɛ rɔ mi nan. Kiri ni wä dɔk tin kɔŋ. Ɛnɔ. Ɛŋu kuli la problem. Mi dee kään ci ri̱i̱t mi dɔk wä riɛt du liŋ kɔn dɔk tin kɔŋ. Ɛ ji̱n ɛ ŋa̱a̱k bia thamun lar mɔ. Lätdi nä wal. Ɛ ji̱n raan i̱ da̱a̱r ɛ nä wal. Nɛy da̱rɛ bi ti yɛn wal ŋäc jɛ. Ɛ jɛn in kuac lɛ jiɔ ji̱n senior benisba lɛ gar in la̱t ɛ kɛɛl. Ɛ ji̱n senior kä kuɔ̱nda, ɛ ji̱n senior ma kuac tɛny, ɛ ji̱n senior kä ŋa, kä gar in kɔn in tɔ̱ thiathin. Thilɛ ram mä dee jɛ cami kɛ kɛn diaal. Ram mi dee thaw i̱ lɛn ɔ mɛ dee ben ɛ Bentiu. Ɛnɔ nath Paruk Gatkuɔth ni ɛn ŋa̱a̱ni kɔn lät ni ji̱n kɛ ɣöö mëëdan la lät ni kɛl ɛn curiɛ ni wal kä Bentiu. Ni Bäthri. Ɛnɔ nath 87, 85 na dee ji̱n muɔthɛ mi gidim. In te cagal. Ma kui̱ lɛ nyan gari da̱rɛ wä ɛŋu kɛnɛ i̱ tɔ̱ nɛ ku. Ɛ ji̱n i̱ di go̱o̱r ni wä bi dɔk i̱diɛn na. Kɛ wä bi ri ba i̱ kulɛ ŋäc ɣɔn tädi, you support your payam. Kɛ what do you mean? In same problem. In this case. Where are you? You are with the Ciëmär, kɛ you are with the Ciël Luɔ̱ŋ. Kɛ ji̱n dɔaar mi nyuuri jɛn yɛ ta̱a̱ te kɔmɛ. Kä mä ji̱n dɔaar mi nyuuri jɛn bä te kɛl mi wec wä nööŋ kɛ nɛy da̱rä wä bikɛ rɛy. Ko̱m bi̱i̱ mɔ yiɛn mɔ ɛn bi̱i̱ mi mat ni dɔk diaal. Ɛn i̱ dɔaar mi te problem. Ti kɛ thɛy kä ɣöö dee jiö mɔmɔ jiääk kɛ ji̱ kä mɔmɔ gɔaa ji̱. Kä dɔk diaal män kɔn bä män kɔn i̱ ta̱a̱ wän ti. Ko̱m bi̱i̱ da̱a̱n te käp i̱ cä rɛ ta̱a̱n te riäk thil yɛ färɛ giɛn riäk in te. Kä thiath mi lut ni lɛr. Kä in te di biri thilɛ mi lat di. Tëëkɛ tɔ liɛŋä wa ruac lup lup bi na jiɛn ni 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 ɛn ɛmɛ thilɛ thiath mi go̱o̱r. Ci raan dee yam mi liɛŋ kä ji̱ cu mal ben tëë mi dee ben wee ruac lar kɛ mɔ kä nyan diaal rɔ ɛ gɔaa ni jɛ dee jiö jɛn ɛ bä liŋ na. Dee in dɔk ti kɔn dee kä jiö jɛn ɛ bä liŋ na. Biɛ rɛ til mä tɛkɛ mi tuɔɔk wee tädi tanɛ kɛ riɛk. Kumɛ Junub tɛ dalani tɛ kɛ ɣöö bɛ wä kä tiɔɔbat. Canɛ yɛ ŋäc ɣöö lɛr bɛ wä tëëdi bikɛ yuɔr kä ci bi yuɔr. Kumɛ Junub ɛ tanɛ raandan mɛ yiɛn. Cä gɔaa bä ɣöö banɛ lɛ ŋur te la̱a̱t nɛn kɛ tɔ̱ ɣöö ko̱r. Nɔnɔ mi ciɛ lar bä nɛy tɔ wee bɛ thir a lɛ moth ɔɔdɛ. Dee ŋa̱c inɔ mɔ lo̱k kɛ jɛ. Kän tëëdi ba ɛ wul ŋa̱c di ɣöö nhɔk wi̱i̱ ɛ kɛ lo̱k i̱. Ɛnɔ. Kɔn tin diaal kɔn la ruac kɔ kakɔ ji̱ mɛ no̱o̱ŋ rɛy ruac lakin ɛn ɛmɛ bɛ inaŋ thi̱n. Gat gua̱l ɛn liŋ ɛn ɛn gɔaa. Nuuni jɛ ko̱ ji̱n mëëdan kä mëë gaŋ na run mëëdan. Kɔn bɛ dhakir kɛ 2017 wala 2015 mëë cä wä Khartoum ni. Mëë ci dɔk mëë yi te problem. Cu ben kä mi dil cu kɛ luäŋ kɛ nööŋ kɛɛl. Luɔt kɛ ni ŋun ëëdan liɛŋ ni ji̱ dɔk. Ciɛ jɛn kurthi mɛ, jɛn bi̱i̱ mɛ ni liɛŋ kɛ ji̱ kɛn. Komi thilɛ bi̱i̱diɛn mi käp in ëë dɔk diaal yi thia̱a̱c te go̱lädiɛn. Muc ŋɔɔmɛ jäl kɛɛl kɛ gargar mɛ kɛ gar kuɔ̱ɔ̱ŋ ŋa, gar kuɔ̱ɔ̱ŋ kueth. Te go̱lä. Kɛ muc muɔɔr dɔ̱diɛn ɛmɛ jäl kɛ nɛy tɔ̱ kuɛni te gööli. Mëë cä wä cuɔy wä jiɛn nɛy diaal ci kä cɔl ci kä rialikä. Gat ɛmɛ lo̱k ɣöö bi kumɛ bi thop nɛy ti, nɛy ti ca kɛ kuany ca kɛ elected. Cuɔy wä jiɛ cuɔ wä ruacni thi̱n ɛn video mɔ ɛn cäŋ mɔ. Cuɔ kɔ cɔl ɣän diaal. Ji̱n ɛ ji̱ ram kɛl ɛn ji̱n ram in di̱i̱t ni jɛn. Guɔ̱r ji̱ dɔɔl liɛ kɛnɛ yɔkiɛn jäl kɛl ɛ jɛ. Mëë ciɛ wurul cikɛ jiö nɔmɔ ɛ kac. Jɛn diaal mat ɣädun ɛ lap dɔk community. Thilɛ nɛy ti wa̱a̱ tenɛ ti ɣän dundiɛn tɛ cabab gölä kä tɛ nɛy ti di̱t gölä. Mëë liɛŋkɛ ji̱, liɛŋkɛ ji̱ kɛ jɛn bi̱i̱ mɛ ca i̱ liŋ kɛ ɣöö bikɛ nä. Ma pi liɛŋkɛ ji̱ kɛ ɣöö ji̱n ci wä nhiamdiɛn ɛ ji̱n senior. Thilɛ ruac mi ba wä liŋ gölä mi gëër ruac in ci la̱t. Kä cu kɛ rol cu kɛ mar cu kɛ gɔw. Cuɛ kuäär kuany. Cuɛ dhul ëëdan ëë la dhul ëë ci ti jamɛ cuɛ kuany gat cieŋ camän wi̱i̱. Cuɛ kuany gat cieŋ tuc camän. Cuɛ kuany. Cuɛ ben ɛ la kuäär. Ɛnɔ cuɛ rɛy dɛ moc kɛ tha̱a̱ŋ jamaat ti thi̱n. Cu gari lät. Mëë bä gari wul jiök gari jɛn ji̱ kuec dɔɔy a yɛ ka̱m kuäär ɛmɛ gari kɔn a bia puɔlɛ. Kɔn gari diaal mën gari rin thor ɛ gari kuec dɔɔda. Mëë cä ruac ni jɛn diaal yuɔk ɛnɔ cä jiök kɔn a bia puɔlɛ. Mɛ mëë ca lär wɛn ɛmɛ. Cie ba puɔl jɛn a bia nuŋ kɔn. Cuɛ lar ɛnɔ rɛy dol cuɔ ɛnɔ ɛn diaal. Cä jiök mi wi̱i̱ tɛthlim mi ben walɛ wi̱i̱ dhamandun ben. A cup ni ni min cɛ cop kä 2 week kɛ 1 month. Cualɛ dɔk. Ɣöö kuäär te di ca thia̱a̱ ɣöö ba ben piny i̱ duɔ̱ɔ̱r ni pay da̱a̱r rɛw. Pay ɔ diɔ̱k yɛn ɔ ba kuäär kuany mi tɛkɛ ram mi go̱o̱r ben a jɛ rial ɔ dee kä. Kä cuɔ yɛ nhɔk. Ɛ te di pany ɔ mi bi cieŋ luɔm kɛnɛ cieŋ mär. Mi bi te tum tum bi gaak kä biɛtɛ. Bia dhɔl ni wä mi thiak nɛn täämɛ ila gak nɛn ji̱n kä Jubɛ dee dhal ni dee inɛr. Kɛ wä ci dɔk guay ɔ diɛn. Nɛn bi in te dee rɔ pär pɛn rɔ kɛ dɔ̱ŋ dee resign bɛ raw. Kɛ jiɛ lɔc. Na kɛ ji̱ kɛ wä ji̱ ram mi kɔc mi dan thil i̱ thok juayɛ kɛ ran. You are good man. Kä walɛ mɛ mi rual nɛɛku te te kir di gɔaa. Cäŋ nɛn tɛn mi ji̱n tɛn mi wi̱i̱ la̱r ji̱ lärä kɛ duɔl bi ben. Kɛn kuany wa ba kuany mi cɛ kulaŋ kuany mi thuɔ̱k. Ma kulu raan bɛ wä kä dɛrɛdɛ. Ma bi wä lɛr bi dɛrɛdu lɛr. Ɛnɔ dɛrɛdu lɛr kɛ bä li̱w. Ɛ kɛn lɛr kɛ bä li̱w payam kɛ da̱ŋ wäl wi̱c bä kɛl. Ɛ dɛrɛdu ji̱n. Ba ji̱ wä nyɔk kɛ elected bi kulɛ wä Bentiu min Bentiu bi wä loc dhɔru kä Juba bi pass. Mi ci win ɛn ɛ i̱ kɔn diaal ram mɔ kuäär mɔ cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl ɔ. Ɛ jɛ ram bi pass kä lɛr kɛ bä li̱w. Kä ram ba guic yɛ ji̱ lɛrä ɛ ɣöö bi ben ɛ bi thok nööŋ ɛ ɛn tik abat bɛ la thuɔ̱k kɛ yɛ bi la thuɔ̱k ɛ ji̱n. Bi kulɛ lar kɛ thuɔ̱k ŋa̱diɛn tɛ̈t. Nɛ ku kɛn ti gak kɛ tɛt tha̱a̱ŋdiɛn kɛ dɔ̱ŋ ba i̱ yɔr ba i̱ jiö tɛm a wen bi wee ɛ tɛm a wee. Ɛŋu mi ci ruac? Ma dee ruac. Ɛn thiath ɛn luɔtdɛ nɔ ciɛ jɛn. Kä ji̱ ɛ duer mi di̱i̱t. Ɛ duer mi di̱i̱t ma akbɛr duer. Ciɛ luɔm dhɔr ɛ dhɔr yɛn kɛ ŋäc yɛ ŋa̱cni kɔn dɔk diaal. Ɛnɔ ɛni ta̱nɛ kui̱ dɔɔk ni thɔn. Mëë ŋa̱c yɛ bɛ jämiɛ lätdä ŋa̱c yɛ ni ɣöö wec ɛmɔ cualä nyan diɛɛr ɔ. Mi la nɛn nɛy yɛ cual kɔ yɛ kɛ tak ɛ dhɔr yieen dhuɔ̱ɔ̱r kɛ bä liw. Lakin ɛ nyan diɛɛr particular ɛ dhɔr raan mɛ yiɛth ni jɛ lap ciëëndɛ. Cɛ nhɔɔnä pandɛ kɛ la ɣɔɔ mɛ gɔaa kɛ jiɔm kɛ tɔt. Wut ɛmɔ ɛ wut mi di̱i̱t mi mɔ wut dee dhɔaar. Mi cɔal i̱ jɔk bä thuɔ̱k. Jɔk bä thuɔ̱k ma jɛn a kuaydɛ ŋuan ɛ ŋuan a gaat kɛ kɛn thi̱n gaat gan kɛ kɛn a ŋuan. Jɔk bä thuɔ̱k mëë cɛ ben cɛ nyuur cɛ nɛɛkɛ diaal in kɔn maar kɛ jɛ wat kɛ diaal. A lɛ cieŋ tuaydɛ, a lɛ cieŋ wä lendɛ, a lɛ mäthnikɛ, a lɛ cieŋ gaat nyiëëtkɛ, lap nyiëëkɛ. Mi tɛkɛ ram mi ciɛ go̱o̱r bi wä te thok paan a wi̱ni bikɛ ben bi wä nyuur kɛɛl ɛ. Ɛ cieŋ gat rɛ mɛ ti̱ti̱. Cieŋ ga̱a̱c dhɔaar ni ɣöö tekɛ ŋuɔ̱n ɔ ni ŋuɔ̱n. Cieŋ diɔ̱ɔ̱k la thuɔ̱k tekɛ ŋuɔ̱n ɔ ni ŋuɔ̱n. Ɛ cieŋ wur mi cɔal ɛ tuut puɔ̱i tekɛ ŋuɔ̱n ɔ ni ŋuɔ̱n. Cɔl kɛ jɛn ɛ nɛɛkɛ. Tin kua ëë lɛl ɛ ciɛŋ kɛn walɛ kɛ ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn ɛ nhia̱a̱ tur payɛ ben wä. Payɛ ben wä kukɛ ka Musa ben nɔt. Cu man ɛ gat luaak ɛn ɛ kuɔl cu kulɛ wä ɛn thɔŋ. Cu man gat rɛ mɛ tekɛ lɛrä. Kekɛ wä naŋ ɛn man gat luaak kɛnɛ kuɔl. Ɛ kɛn tëë ci wä cieŋ kä naydɛ. Ɛ kɛn tëë cieŋ kä ko̱o̱k. Kä ko̱o̱k thok paan ɛ diɛɛtɛ. Wi̱i̱ kuëër inan dhɔriɛn kɛnɛ wur mɛ cɔal di kɛnɛ mɛ ci ciötdɛ lɛ ruëë ɛn wur mɛ. Ɛ kɛn din thieen kɛn da̱a̱r rɛw kɛɛl kä ko̱o̱k. Ɛnɔ lap thiandɛ. Dhɔr nhial tur biɛ jiɛn ɛ bi dhɔr thiandɛ ŋu nyɔn nin wän mɔ. Thieen kɛn ga̱ri mëëdan kä ko̱o̱k. Ɛnɔ. Kä naŋɛ ni ŋa, naŋɛ ni Nyaŋgukä man kol kɛnɛ Gatluak. Cu ciö mi tɔt la man gat rɛ mi thi̱n. Ciaŋɛ ni lɛr ko̱n thar ciën diɛn naŋ wän. A nhia̱a̱ tur ma li̱w ɛn lɛr a ciën diɛn ni nan. Mi ci nɛɛkɛ ben ben mi ci wec ben di̱t. Kä ci cieŋ wä lendɛ. Ni cieŋ luɔk. Ca nhɔk ɣöö ɔkɛ garɛ. Payam banɛ lɛl ni ca wee banɛ lɛl kä nyan diaal. Mi cikɛ ben thi̱n ca ben jakä payam. Ɛ ji̱ dhɔr. Ɛ kɛ nɛy din te kɛɛl. Tin cuɔl kɛn cɔwkiɛn kɛɛl. Tin lät kɛɛl. Kä ca wee ba rol ɛn walɛ ɛn jɛn ɛ payam ba ku bɛ lɛl kä ëëlɛ. Jɔk bä thuɔ̱k. Ɛn duer kuël te wi̱ni ŋunɔ. Kä ni wän bi puɔɔr ka dhɔr ɛmɔ ni jakä payam tɛkɛ ji̱kɛ. Mɔ ca dääk ɣöö ŋu ciɛ luɔm ciɛ märi ti tekɛ ni wänädɛ. Dhɔriɛn ɛ pal lotdɛ ŋa mɛ bi wee bɛ naŋ kä dɔk tin kɔ̱ŋ. Ci ciɛ nyal ɛ bi la̱t kɛ ɣöö pek nɛn jɛn ji̱ lät ɣöö. Duŋ pen kɔn nɛy riɔkiɛn cakɔ mac naŋ go̱r te ram mi ni thac ciëŋni mi naŋ wän. Ɛnɔ cɛ min nɛɛni cieŋ ba puɔ̱ɔ̱ri kɔn ci raan dee wäkɛ rɛɛdiɛn ɛ wɛɛ yɛ wä mac cɛ dee tuɔɔk. Ɛn da̱a̱n da̱a̱n ɛmɔ di̱i̱t ɔ tuɔɔk ɛ jɛn ji̱ lät. Ɛŋu mi no̱ŋ ciaŋ mi thilɛ kɔn naŋ wän ɔ cieŋ gua̱lɛ. Thil kɔn ciaŋ ni yɛn tɔ naŋ wän. Ɛn da̱k ɛmɛ. Go̱o̱r ɛmɛ bia dɔp kä nɛy tin camɛ na. Kä thilɛ jɛ ca bi nhoi ɛ guɛ. Ɛn cia ɛ wun ɛn cäŋ ɛ pan. Ëë mëë ca wee wa naŋ dhɔr nyaari cɛ tëëdi ni. Ɔk tëë kɔn ci tëëdi. Yaŋ na kɛ bi mut bɛ doth yaŋ. Tëëdi kä ni nan ni bi gɛn ni nan ɛ wuɔ ni nan. Kɛn ɛ ben ɛ gɔaa. Komi wee ben ɛ la thuɔ̱k. Bi gua̱n dui̱r ɛ bɛ duer mi di̱i̱t ni yɛn bɛ jiäk kä guɛ̈ɛ̈. Ko̱n ɛmɛ cɛ lum go̱o̱ra. Mi la wa ba lɛl ɛn ɛ ba lɛl thilɛ jɛ ɛn dhɔr na ɛn guɛ̈ɛ̈ jiäk. Guɛ̈ɛ̈ ram mi jiäk. Pälɛ ni kɔn kä. Cɛ lum go̱o̱r lo̱k ɛ wäth wäth ɛ kɛ lo̱k mi jiäk. Kɔn dhɔr nyaadɛ mi naan mi wi̱i̱ cum ni thi̱n ŋäcni ɛ bäth. Bi rɔɔdu nam ni ji̱n rɔɔdu ca bi la̱r ji̱ tëë. Ɛnɔ. Bi rɔɔdu nam ni kärɔa. Min gee raan. Kɔn cieŋ ni thilɛ kɔn ni wän cuɔ kɛ kuäŋ kɛ kɔn. Thilɛ kɔn ɛn kɔn cieŋ ni ni ciaŋ ni wän mëë la te Kuoth. Cieŋ ni kɔn jiät in bɛ ci la kɛ dhuɔl wukidɛ wukidɛ ciɛ cieŋ nuɔrä. Ɛ makalädiin min ja̱a̱ŋ. Ciɛ cieŋ kɔn ɛ cieŋ juri. Thilɛ kɛ kɔn ruaacni yɛ rɛn tɔ. Kɔn cieŋ ni ni ciaŋ ni wän. Ɛnɔ. Do̱r ɛl pat. Ciɛ mär. A kä loc ni dhɔriɛn. Kä pal lot. Cär jɛn ciɛ mär bä ciɛ ŋualɛn cuɔ wä kɛn. Ca liŋ ɛn tɛtɛ nɛy di lär kɛ 24/7. Ëë kɔn ba wee dhɔr in cual nyan diaal ëë ba wee ma ŋui̱n ŋui̱n. Cia ɛn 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 ëëdan. Ciɛ lɛ mɛ ba lɛ lat nɛ kɔn diaal ɛn ɛn. Ɣɔk nakä kɛn guäth mɛ ɛn ɛ ti thi̱n. Ɛŋu mɛ wä yaŋ wä tɛɛth bi mut bɛ duth. Ɣɔk diaal dee jiɛ nɔŋu. Mɛ nä dhɔrun ɛ thuɔ̱k. Ni dan ciɛ jɔk bi thuɔ̱k ni dan ni jaw bi ten. Ɛ jɛn guia puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn ilɛr cap idan. Kuël ɛ wuɔt ni ji̱ ɛ ɣöö ji̱n ɛ cä gɔaa ɣöö bi dämuɔ lɛl ɛn. Ɛ wuɔt ni kɛn ben kä jiɛtdɛ. Ko ka̱n ni ciɛk teni pi̱thi̱n ɛn tääri in dhɔr ɛ tɔ̱r mi ya nyuɔthä. Ciɛ cieŋ. Teni pi̱thi̱n cäŋ in bia ku jiɛɛn kä lath ɛ ca yɛ ku naŋ. Bia ku nɛn bɛ luaŋnɛ min di bɛ ku nyuɔthi thiäkä. Ni danɛ warning jiɔni ji̱ la. Ca lɛl ɛnɔ. Ɛ jɛn i̱ tëë cap i̱dan. Min dɔ̱diɛn. Ɣɔk tëë waw inä. Cäŋ i̱ pan. Ɛ ram i̱ wa ɣɔk wä nuŋ. Ta̱a̱ ker a wä la jɛ. Kɛ cieŋ dhuɔ̱ɔ̱r. Thilɛ thabab. Mi dee raan mi dee wur in cualɛ ba puɔk wä nööŋ. Ɛ bɛ naŋ cieŋ nyimuɔɔr. Ɛn ëëdan ɛ kui̱ lätdä. Ni ji̱ gat yieen in bä liɛwdan ɛ wa naŋ ruac ëëdan. Gat gua̱l in do̱rɛ jayɔ. Cuɔ ruacni ta̱a̱ ker liŋ. Ta̱a̱ ker asasen thilɛ culture mi ŋäc. Gua̱th ëë bɛ thi̱n kä dhɔr in cɔal ŋu kä jak guär ka nyuɔ̱th ɣöö in culture mi tëëdi. Kä mëë cɛ ben bä ka bɛ nyuɔ̱th in cieŋ ni dee cieŋ ɛ dɔ̱k. Ca ben manɛ rɛy ɛ ko̱ria baaŋ lɔrä. Kɛ yɛ la̱r ta̱a̱ nan in dɔ̱k ɛŋu mi ta̱a̱ tuɔɔk kä kɛ. Ɛnɔ. Ruac mɔmɔ ji̱ ruac cieŋ. Ca wä lat kä mëëdan kuurä. Mi cärkɛ ruac lɔrä. Mi yɛrɛ gaat in la mi yi rual kä kurɛ. Bi kulɛ ben in ram muthul bikɛ jiö cä gɔaa nɔmɔ. Ca lat ni ruac cieŋ. Ruac cieŋ ɛmɛ bi ji̱ kɛ nyuur ba lat ɛ määth. Ŋak yɛn ɛ ŋak ɛ duɔ̱ɔ̱r. Te yɛ liŋ mi nan mëë ba cäŋ i̱. Cä ben rum näk ɛ rualun ka kulɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö tukdɛ. Kɛ tɛm mi dɔap ɛn ɛ mi la tëë jɛ nɛn wän. Bi ram mɔ yuk kuën. Kɛ ɣöö thiec kɛ ji̱ ram muthul ba i̱ la thuɔɔk kɛn. Ca bi ri̱i̱ni. Kɛ ɣöö mi ci la muthul kɛ dɔ̱ŋ dee jiööc. Kɔn i̱ muɔ̱ŋ ni kɔn i̱ cu ŋa̱k ɛ yo̱ kɛy. Lakin kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ thiec jɛ tɛm mi te kɔrɛ. Ba i̱ jiööc ɛ puc mëë ci ben. Mëë jiök kɔ ɛnɔnɔ ciɛ mi pay tok kɛ bendun cäŋ i̱. Ɛ mi tëë kɔn ɛn wän. Ɔ tëë jɛ nɛ wän ɛ kä ŋu. Ba lar, ba lar, ba lar. Ɔnɔ ɛ. Ɛn ɛmɛ ji̱n raan ciɛ mär ɛ kulɛ go̱r ŋu. Ëë. Tɛ dhɔr ɛmɛ cɔal ɛ Nyandiaar ɛ go̱r kɔ jɛ. Mac kɛ, mac kɛ ɛ di. Bi thiec, bi thiec, bi thiec. Mɛ cɛ wä cop ni kä ɣöö ɛ thilɛ mac, mac ɛ jɛ ma bi ɛ jiök kä kualɛ mac wen in ta̱r in cieŋ. Ni wän ɛŋa mɛ te thi̱n. Ba lat ni kɛ ruɔ̱n ɛnɛ ɛ. Mäni ruɔ̱n ɛnɛ ɛ. Ɔ kä ji̱ la̱t ti̱ni ba lat. Bɛ yo̱ jo̱o̱c kä nɔmɔ a. Kɔn ta̱nɛnɛ, ta̱nɛnɛ. Cɛ ruŋ ɛ ba lɛl ɛnɛ. Ruac in la lat ɛ muthul. Kä muthul mi bi ben ɛnɛ käny dee raar ɛ kä tayar. Bɛ ben lat ni ɣöö maŋu, maŋu ɛ ji̱n wän ɛ maŋu. Ɛŋu. Ɛ pi̱c nu. Ciɛ thuɔ̱k. Ɛ kä jɛn gaari cieŋ kɛ thep diaal jɛn nɛy ti lɛrä. Ruac ɛmɔ bä. Cäŋ ni jɛn di̱t diaal in kɔn in te gua̱thni cä rɛ ta̱a̱n te wur in cɔal ɛ naydɛ jiran ni garɛ. Coma Mathiaŋ kɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa. Ɛn ɛmɔ bä. Ɛmɛ ro̱ŋ ɣöö dee yɛ lɛr. Cɛ i̱ dee pen ɣöö ji̱n a ji̱ raan ciɛ luɔ̱m. Kä cɛ i̱ dee pen ɣöö ji̱n a ji̱ raan ciɛ mär. Ɛn ɣöö ci thuɔ̱k lɛr. Ɛnɔ. Ɛn diet. La bumnɛ ɣöö bi thuɔ̱k lɛr. Ɛ jɛn ɣöö bi ŋu wulɛ teti bi ni̱n ku. Bɛ kä kulɛ nyɔɔr ri̱i̱p ɛ mäth ɛn Kuoth. Mi nɛɛni ram mi te ni̱n ni ŋuan. Ram mi gua̱n thuɔɔni rɛy wec. Ko mɛ tɔɔdɛ mɛ ya puɔth ya ram mɛ kɛ mɛ tɔɔdɛ kɛ mɛ tɔɔdɛ kɛ mɛ tɔɔdɛ. Bikɛ dueen kä Kuoth. Pilɛth ɛn jɛn Kuoth kuɛ yi la guiy ni ji̱ ɣöö nɛ i̱ ti mi cɛ ram mɛ mi cɛ naŋ rɛydiɛn. Nɛ i̱ ti dee cuuc. Bɛ min jäl ɛ jɛ kɛ dhiaadɛ ɛn ti diaal ya lim kä jɛ nɛ i̱ ti bɛ kä mat ti kɛl. Bɛ ji̱ moc kɛ niɛn. Bikɛ kɛn duɔ̱p tɔ. Mi nɛɛni ram mi jäny ɛlɔ̱ŋ mi te ni̱n. Ram mi te tɔ gɔw ti nhɔk kɛ jɛ Kuoth. Ram mi dɔ̱diɛn i̱ moc ɛ ni̱n i̱ ŋuan ɛ gua̱n ca̱a̱pni. Ram mi näk naak ɛ jɔɔk, ram mi näk naak ɛ muɔ̱ɔ̱t. Bɛ moc ni̱n kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ɣöö ni̱n ɛ tɔ̱. Bɛ kɛ ben pay back ɛ walɛ kä kuay kɛ ram ɔ. Bɛ kuay kɛ ram ɛmɔ bɛ kulɛ ben, bɛ ni̱n an di̱i̱n dɛ lɛ rɛn ram ɛ. Bɛ kulɛ ben lɛ rɛ jɔk mi mi̱th ki̱ni mi thim mi ŋäc ɛmi. Ɛ jɛn in kulɛ jiäk kä Kuoth. Rum la lär ɛ nɛ ram mi nan in lär mi jiäk. Dɛn tɔ diaal dee thia̱k. Ram mi nan in min la thun akɛ jɔɔk bi wal ko̱o̱k bi ŋun ko̱o̱k. Bɛ in pay back bɛ kulɛ ben kueŋ jɔki. Ɛ jɛn in jiäk. Rum la kä mɛ nɛ ram mɛ tɔ diaal dee thia̱k. Komi yia wee tiɛt ɛn ciaŋ te nɛy dee diaal ikɔn ila nak na kɛ run te wee. Riɛk ɛn te bɛ ben tuɔɔk ciëëni ki. Cum pua̱ny yɛn bi raan dɔŋ a bi wä ni piny thilɛ mi jiääk mi tuɔɔk. Bi li̱w na lia̱a̱ Kuɔth bi ben nään ɛ jɛn walɛ ci run kɛ thuɔ̱k. Thilɛ mi jiääk. Bɛ nyin kɛ diaal bɛ kɛ lɛr. Bɛ kulɛ ben nyɔk kɛ na̱a̱ŋ. Kä ram mi galban i̱ miskin. Min thiec duɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn ɔ bi taman ɛmɔ kulɛ ben jiɛc ɛnɔ. Ɛ jɛn in kulɛ jiääk kä Kuoth. Mi la waŋ Kuoth ɛ cam ɛ kɛn te cärkɛn tɔ. Bi ram mi lɛ tɔ gɔw ɛlɔ̱ŋ kä la nɛɛni lɛ tɔ gɔw kä ŋuan ni nɛy tin wee ram mɔ gɔaa. Ɛ du ti̱i̱t ɛmɔ no̱ŋ ɛ nɛy tɔ bi lɛth dun ɛn Kuoth bɛ kɛ rep bi ni̱n te thi̱n. Tɛ nɛy te kɛl i̱ moc ɛ ni̱n ɛ ŋuan te bi jäny. Cäŋ te raan tɔ̱ɔ̱cä kä luäŋ ɛ ruac ba wä thiec bɛ mi latdɛ wä lɛl. I̱ Coma Mathiaŋ rɛth. Coma Mathiaŋ a ji̱n. Deri thuɔl lɛr. A wi̱i̱dun inan mëë dan ila te wur in cual gat juɔ̱ɔ̱r jɛn mëë la te cual ɛ tɔn council. Tɔn council ɛ ŋa̱a̱ni. Ɛ kɛn cieŋ dhuɔ̱ɔ̱r kɔn cieŋ kɛ thiëëp kɔn ɛ kɛn ji̱ kɛ lɛr a kä kɔn dɔk tin kɔn. Mi tɛk ram mi kuany kɛ mi mɔ tɔn council ɛ puc. Dee la ram kɛl kɛ jɛ. Ya dee jɔɔc kä Nyandiaar. Ya dee jɔɔc Palot. Ya bɛ dee jɔɔc Thuaar iŋa la kɔr i̱ ŋa. Nɛ rɛydun in cieŋ kɛ thiëëp rɔ̱dun. Ca dee mɛ kueny pey yɛn ba puɔmɛ kä ca dee mɛ kueny toc kui̱. Kä gaat in bi kä Gandur. Kɛn Luäl. Kɛn Lɛ, kɛ Ber, kɛ Kui̱ Lil. Kɛ min cɔal ɛ naydɛ. Ɛ Kur. Kɛ naydɛ. Kɛ dee ben thi̱n. Ɛ gua̱th rɔ diaal ɔ. Ca raan dee mi jiö bi ben la town council kɛ lɛr. Cɛ dee tuɔɔk. Ɛnɔ, kɛ lɛr kɔn. Dee tuɔɔk kä jɛn gaat tɔ. Gaat ɛ kɔn te Payam, kuël nɛn Payam nan, nɛ ŋuɛnɛ, Nyandiaar jɛ nɔn. Payam ŋuɛnɛ mɛ dee la Payam. Dee Nyandiaar dee la Payam ŋuɛnɛ, kɛ Palot nɛ ŋuɛnɛ. Ɛ? Kä South Lɛrä, dee bi ji̱ kalam dä. Ma mumkin. Kä cia lɛl ɛn ɔ ŋa mi dee jiön ɛ ma dhɔrun, bia i̱ da̱a̱ yɛn than, ŋäc yɛn ɛ jɛn. Ca dee mi jiö dɔk ti ɔkiɛn ɛn ɔ la̱t ɛmɔ, ɛ duer. Bia duer ɛ ŋa̱c ɛ jɛn, kä bia min jiäät ɛ ŋa̱c ɛ jɛn, bia min gɔ̱a̱t ɛ ŋa̱c. Ɛnɔ. Tɔ̱tɔ̱ diaal ɔ, cikɛ tuɔɔk. Ram mi cärkɛ ji̱, cu ma thia̱a̱ŋ, ɛ ji̱n kuäär. Cäŋ i̱ pan ɛ ruac ɛn ta̱a̱ ker i̱ cɔl, cɛ ŋak dɔ̱diɛn cɔl. Min dee wul jiɔ wurɛ nɛmɛ, ɛ mi te thi̱n ɛn wän. Ɛn ga̱r i̱ yiëë mär iti, lɛl kɛn ɛ lɔaar ɛ kɛn. Cäŋ yiëë lar ɛnɔ dee i̱ pen ɣöö ji̱n wur yiëë mär. Kɛ ɣöö lät raan duer mi bi wä tek ɛ jɛ run kɛnɛ muɔlä. Kä kɔn dɔk tin kɔŋ ti ŋa̱c kɔ jɛ. Ba yɛ nhöö ɣöö da̱a̱ dɔk kɛ ciaŋ mi yɛn ɔ. Ma bi ji̱. Ca yɛ dee mi nhök. Dee nɛ luun ɛ wi̱ni dɔɔk cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ram mi ɣän cieŋ ɛmɔ mi ɣän cieŋ. Dɔɔk i̱ lat ɛ dhɔr ɛmɔ dhɔr ŋa. Dhɔr ɛmɔ ɛ Nyandiaar ɛ dhɔr wur min cɔal i̱ Jɔk bi thuɔ̱w. Cieŋni kɛn thi̱n kɛn Gatluak Dhɔanuɔr kɛ Diɔp la Thuɔr kɛ ŋa kɛ ŋa kɛ Nhiatur. La Tut Puɔy kɛ ŋa dɔ̱diɛn dee lat ɛn ɔ dɔk. Tekɛ thi̱n ɛn wal. Ɛ kɛ dhɔman riäŋ dɔk. Tekɛ wi̱ni in ciɛ luɔm ni ti lat kɛ ruac. Ɛn ciɛ mär. Kun dhɔr ɛmɔ mi te ji̱ kɛ thi̱n ɛn wal ɛ riäŋ dɔŋ in wal. Ci riäŋ dɔŋ lɛ ni ben thuɔ̱k, ci Tabliɛ ben ben, ci ŋa ben ben, ci Magɔk Gatluak ben ben, ci ŋa dɔ̱diɛn rɔɔd nyɔk ben. Kä ci bä di̱ŋ jagɛ a ben, ci ŋa lɛ ni ben. Kä ca ɣɔ̱diɛn wuc. Nɛ 2012 thia̱k. Riäŋ dia̱ŋ a ram kɛl ɛmɔ nɔ. Kä ka̱c mi li̱eŋ ɣöö tɛm mi jiääm mi tuɔɔk. Kä riäŋ dia̱ŋ yɛn a thi̱n dee yɛ thiec bä. Tëëkɛ riäŋ dia̱ŋ in te kä ruac yɛn a dhɔr a rum no̱r. Dee yɛ thiec bä ɣöö jɛn wi̱i̱ yɛ dhɔr ŋa. Dee yɛ la̱r jɛ kä dee la ɣöö ma gul kuɛy jɛ. Jɛ cu ma thia̱a̱ŋ jɛ wun ni tɔ̱ dee wun ni kɛ lɛr ti kɔn. Dee ɣöö kuɛy ɛ thuɔ̱k kä ɛn kui̱ thuk ɛn nyuɔ̱n rɔa. Ɛn jɛn tuk dee ni na. Cɛ nɛy ti ŋuan ŋa̱r ŋa̱r ci ŋualɛ. Lo̱k ruac yɛ jɛ ŋualɛ ɣän dämuɔrun. Cuɔ gaat bäny mi jiääk mi bi duɔth jiääk. Duɔ̱ɔ̱r ɛ nyaat wur mi di̱i̱t cɛ lo̱k cäŋ ɛ dan. Cuɔ kɛ ban cä gɔaa. Ca ɛ bi nhɔk ɣän dämani. We don't accept this. Kɔn dɔk ba thuɔ̱k lat kɔn dɔk tin kɔ̱ŋ. Ca raan mac ciëndɛ. Ciɛ ŋuaŋ. Nɛ jɛn dɔk. Mi la̱tkɛ mi jiääk mi yi tuɔɔk dhɔran. Mi dee wä tuɔɔk ni ɣöö tɛ kurɛ mi kuɛrɛ kä dhɔr in cɔal ŋu kä Jubɛ. Ɛ tɛkɛ gaat te ba single out ɛ ba cɔl ɛn gaat te tɔ̱ gaat ɛ Nyandiaar. Ɛ kɛn ɛ ci bi ŋa̱r ɛn bi Nyandiaar. Bɛ wi̱n in garaarɔ. Kɛ mi wa wä lar cuŋä mi kä gua̱n ɛn te päth da̱ŋ ŋuan. Dee ɛ accept dhun thilɛ ɣöö ci nyuɔ̱ɔ̱n ben ci ben ni mi go̱o̱r ɣöö bi jɛ näk. Ɛ? Ɛn guɛ̈ɛ̈ yiath ɣɔn ɣöö ram mi gɔaa lo̱k ɛ ram mi jiääk. Ku thuth lɛ nyieenkɛ bi dhɛt mi ci cop nä kat ɣöö wi̱i̱ kä kɛ ci jiääny. Bɛ nyuɔ̱th yɛn i̱ gui̱c yɛn ɛ cärɛ na cɛy-tan ɛ ram mi jiääk. Mi ya cop nä kat ɛ nyaatɛ ci rɔ nä. A can kidɛ jɛn lat thuɔ̱k. Wun in di̱t diaal kɛn a ŋuɔ̱nɔ. Ciɛ wä thi kɔn diet cikɛ li̱w pa̱ny anɛ kɔn lakin nɛy ti kɛl a rɛy na. Ɛ riäk dia̱a̱n te nyɛn a thi̱n gat yɛn a bɛl juɔ̱ɔ̱n tin di̱t dee la ni taŋ juɔ̱ɔ̱c dhal. Ca ben puɔt ni ɛ liaw wä. Dee la ni taŋ juɔ̱ɔ̱c riäk dia̱a̱n. Jɛn a thi̱n. Kuɔm a bil paan pi̱. Ŋa̱a̱ni kɛn a thi̱n ɛ nath gat mac gat ra̱ŋni tekɛ thi̱n ŋa̱ckɛ in dɔ̱ɔ̱k nan ɛ kɛn ɛ ŋa̱a̱ni. Ɛ kɛn jiäk ɛ dhɔaarɔ. Ma gul. Ɛn walɛ mɛ dee ruac wä lar kɛ mɛ dan. Ɛ yɛ kä cieŋ luɔm ni tɔ. Kɛn a bi ŋa̱r kɛn bi dhuaar in cɔl ɛ nyan diaal. Kä bia wee yieth yɛn dɔk diaal. La wee mi yiam a rɛn diaal. Mäni ram mi thim mec kä lɛ ɛ guiak wi̱i̱ rɔɔdun ɣän riɛk bä. Ɛ guiak yɛn ɛn a cul wi̱c gaat gua̱l ɛn bä la rɛɛ thuk nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ko ciak ɛ ŋäc. Ŋa̱c ɛ kɛ ɛn ba ɛn jiɛ jɛ guiakä. Cɔl ɛn a cul wi̱c ɛ ram mi jiääk. Thɔrɔ mɔ yɛ lɛl yɛ la nɛ wal nɛɛkɛ diaal go̱rɛ kɛ bi kɔc thiec. Dee yɛ ŋa̱cni ɣöö ɛn guɛ̈ɛ̈ puɔ̱nydɛ nɛ wal ɛ dɛm i̱ nyieeny kɛ naath kɛnɛ gɛɛ. Gɛɛ jɛn ɛ cu rɔɔdɛ ɣöö no̱o̱na. Cu rɔɔdɛ ɣöö go̱o̱r jur cu cɛy-tan ɣöö no̱o̱n jɛn thilɛ cɛy-tan. Raan Kuɔth thilɛ cɛy-tan. Nyin kɛ diaal in kɔn ŋäc yɛn kɛ kɛn tin. Mi ciɛ no̱o̱ŋ duɔ̱ɔ̱r bɛ i̱ nhieny ɛ wänɔ cäŋ inan in bɛ go̱o̱r ri̱t ɛn duundu. Bɛ i̱ bup ɛ kɛɛl bäth. Cäŋ ni jɔk wi̱i̱ a nɛn mi la wa jɛ ni̱n wee mi. Ca i̱ nɛn. Amɔl i̱ thap ku. Jɛn diaal cuɔ yɛ thätdɛ wun ruac ɛmɔ. Ciɛ luɔm. Kä te dhɔriɛn kä nyan diaal. Jɛn cieŋ mär tia dhɔrun. Kä päl lot. Ruacdan ɔ kɔn dɔk. Kä bɛ lar bän ɔ bɛ lar kua̱r dɔk rin kɔŋ. Alhamdulillah, video dä thandun la liɛŋä jɛ. Mi lar ɛ cieŋ gua̱l ɛn mɛ tuɔɔl ɛ rämɔ. Kä cieŋ kä thepɔ. Cuɔ yɛ lor. Kamɛ ram ɔ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Wec in cɔal ɛ nyan diaal. A wec cieŋ luɔm mi ŋa̱cni. A teni nɛn ji̱ kä thi̱n. Wec in cɔal ɛ päl lot. A wec cieŋ mär in ŋa̱cni. A teni nɛn ji̱ kä thi̱n. Interference. Kɛ ti dukul ala ajnabi. Cuɔnɛ nhɔk. Ti dukul a kariji. Cuɔnɛ nhɔk. Ti dukul al kariji ŋa̱ni. Cɔrɛ ta̱a̱ndɛ gar in te mɛ yɛn dit. Lɛrkɛ lubi. A dɔk jiäk kärɔ̱diɛn. Ta̱a̱ndɛ dhol jakɛ lɛrkɛ lubi. Tin te cumalɛ ben ti kui̱ dɔ̱diɛn lɛrkɛ lubi. Ko̱o̱m wanɛ gua̱c kɔɔdan. Biɛm kɛ dhiee mɛ mɛ di̱t ɛ a kɔn nööŋ ni nɛy dee 8000 ɛ wurɛ mɛ bɛ ruëëc. Ɛ wurɛ däk dhɔran cɛ kɔn nööŋ ni 8000 people. Kɛ idarɛ bi ta̱a̱. Ɛŋu mi dee gɔaa mi dee ben raar thokdɛ mi dee nɛ ben nyɔk kɛ liɛŋ walɛ mɔ mi gɔaa. Mɔ dee ben raar. Ko ram mi la lɛl kɛ ba wee. Cärɛ ta̱a̱n te ruɔ̱t dul in latdä mi naan. Cäŋ i̱ pan ci dɔk gaak kɔɔdiɛn yuɔk kä rol. Kä mëë rol ɛn kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ te character mä gɔaa. Cä kɛ rol kä ɣöö ɛ ruɔ̱t dul mi te di thilɛ mi thiec ka̱m kɛn cäŋ. Lɛ pi̱ ba̱a̱ŋ kɛ ko̱kä. Nhɔk kɛn ni ɣöö ciaŋ mi la te ji̱n ɣän wän. Ba liŋ mi ci ruac lat ɛ ji̱n gatdiɛn mi moc kɛ mɛthɛlu kä Jubɛ. Rɛy kɛ bɛɛl ti jiɛn da̱ŋ ŋuan. Wi̱cɛ nɛy da̱ŋ ŋuan. Min ma pi̱w ben tiw. Ɛ jɛn ɛ da̱n ɛ go̱o̱rkɛ mi nhɔk kɛn ɛ nyinku. Kä walɛ mëë ben tuɔɔk ɣöö gak nɛɛku. Ca ji̱ ŋäc ji̱n ɛ wi̱ni. Kɛ dɔ̱ŋ ruac yi kɛ wäär kɛ cäŋ däär bi la rɛ̈t i̱diɛn. Nobody knows. A can kidɛ ji̱n lɛy rɔɔdu lamä lɛy lɛy. Bi jɔɔc ɛ gɔaa ɣöö ruac mɔ ciɛ go̱o̱r. Ɛnɔ ɛ jɛn ɛnɔ bi dɔk ti ŋuan ba ŋa̱c ɛ puc ruac ɛmɔ ca go̱o̱r. Kä ma thäk ɛ wec. Min dee lɛr ɛnan kulɛ wi̱i̱r dee na diaal kulɛ jal kɛ cio̱kɛ. Ɛ ji̱n. Kän te di mä bi rɔɔdu jakä ɣöö ti piny. Mä wa gua̱a̱du tɛk ɣöö bɛ rɛl radiɛn. Bi na lɛ bɛl ɛn ɛ ca luth. Ɛn ciɛ bi lat ruɔ̱r. Gat gua̱a̱r lɛn kɛ thuɔ̱k kɛ ruac nɛ ji̱ te di ɛn dämuɔɔr. Lat rɛy ji̱ lap cieŋ kɛ ɣöö iläŋ wanɛ wä kä agikɛ. Mä wa gua̱a̱du tɛk ɣöö bɛ ɛ raan. Ɛn te gaat yiëë mär ɛ ŋuan kɛnɛ thi̱n te tɔ̱ ŋuɛ̈tni te nhɔk kɛ dɔk. Tɔ̱ wuni pa̱ny te pi̱i̱th nɛn dɔɔrna an di̱i̱n thɛy nɛn dhɔrna kɛnɛ thi̱n. Nɛn dhɔr yɛn dul bä tɛkɛ ŋuɛ̈tni bä including gaatku kɛnɛ thi̱n. Kuanɛ wä. Kä jɛn lɛr in dɔ̱ŋ ni jɛn ɣɔɔdun rɛy cieŋ kɛ thiee mi wee tɛ gar mi wee no̱o̱k. Dhɔrɔ mɛ dhɔra kɔn dɔ̱k. Ca ɛ go̱o̱r bi na rual. Mi wa gua̱a̱du tɛk ɣöö bɛ rɛ raan. Wee rɔɔdɛ cuŋ guäthdu wee naŋ. Kɛ senior bi tak bi lɔ ju jiääk. Ɛŋu mi yac luth? Bi wee nɔ kɛ lɔcdu. Kä ji̱n nɔnɔ luth ɛ ji̱n kä rɔaani yiɛ woc puɔ̱nydu. Min dɔɔk kulɛ luth ni ji̱ kɔn nɛy ti. Kɔ yäŋ yi̱ raan wee bi ben dɔɔk rɛc thiec wa kä ŋak ɛn wa kä ŋu lɛl inɔ. Kä ruɔr cɛ la ram mi di̱i̱t. Kä wianɛ mɔ luäŋ ɛ lɛn. Nɛn lat in lat ɛ ruɔr dee luäŋ ji̱n mɔ go̱o̱r position wur guäth ri diɛn. Cu wä guäth mɔ dɔɔk ɣä da luee bi puɔc yiu. Cäŋ te raan ɛ ki̱i̱r dee raan mɔ go̱o̱r wä guäthdu mɔ dee luee dee jiö cä rɔɔdɛ luk. Kɛn te tɛɛr ram bi raan luee. Ko cak bi lɛ nhɔn wä bi lɛ da̱a̱k bä bak wä ben rɛy. Ba wä rɛ la la̱r. Ba ji̱ lɛ rɛ thiec gaar ɛ no ŋak ɛmɛ no nɛ bɛ lɛr bɛ luäŋ. Gaar yië mär ɛ ŋu mi da̱a̱ cieŋ. Ɛnɔ. Ɛnɛ moth dhɔɔmɛ ŋu mëë la ti a palut ɛn palut cɛ tëëdi ëë jɛn a thi̱n. Kä mɔ jiawl ti thi̱n ɔ leŋ. Kä ɛn wec kɛ rɔɔn rialä. Mi wee rɔ rialä banɛ ben da̱a̱k ɛn lɛr ɛ gɔaa. Ɛn lɛr ɛ jɛn gua̱a̱n derɛ ti thi̱n ɛn lɛr ni ɛn wälidɛ bi puɔɔk di̱th. Ɛ gua̱a̱k kumä. Min kualɛ ŋa̱c tädi gar yim ba puɔɔk. Thilɛ ram mi dee mi lat ɛ ɣöö ɛn tɛ payam mi bä wä lat ɛ dhɔw. Thilɛ ram mi dee mi lat ɛ ɣöö bä payam mi lat dhɔw ni cua tuc duul. Ɛnɔ ni ɣöö ba lɛl kac ga̱a̱c bä dhatu. Ɛ gɔl ɛ kac ga̱a̱c yɛr mi ilät lɛrä. Ɛnɔ mi ti kac ga̱a̱c yɛr mi ilät lɛrä. Cär mi ilät lɛrä. Ko̱n jɛ lɛrä kɛl. Dee lɛrä ɛ gɔl ɛŋu. Mëë dan walɛ mëë la teni liŋ li̱th ni thi̱n. Kɛnɛ kua̱r in wal ɛn lɛr teni ni ma thiec pädɛ thi̱n kɛnɛ kumɛ mëë la te jalap thi̱n. Ɛŋa mëë i̱ met wee ta̱a̱ payam ɛ lɛr ma pi. Nɛn pan yɛn dhuɔ̱ɔ̱r inan la lɛr ɣɔk thi̱n nɛn lɛr nɛn yɛ ɣä mi wi̱i̱ kɔan i̱ cak. Kɛ wi̱i̱ kɔan in cic kɛ wi̱i̱ kɔan in tuk kɛ wi̱i̱ kɔan in no̱o̱r. Kɛ wi̱i̱ kɔan in ko̱r kɛnɛ gaap. Bi kulɛ wä. Tɔ diaal mi yi̱kɛ lɛl yɛ ji̱ gɛr ëë la lɛl kɛn ga̱a̱k wɛn ɛ no̱o̱r kɛn cic kiɛn kɛn. Ba wulɛ wä kɔal lɛrä. Bi raan ɔ rɔ ko̱o̱m bi̱i̱, bi raan ɔ rɔ ko̱o̱m lo̱bath, bi raan ɔ rɔ ko̱o̱m ŋu pinil. Ɛnɔ. Kɛ wa̱r that time cakɛ cieŋ. Cieŋ ɛ tuɔrɔɔk ni cieŋ ni lɛr. Ɛnɔ. Kɛnɛ ti jiaar. Ca guer. Kɔk ni bi nan bi kum puɔ̱nydu kɛ ŋu jalä. Bi te thi̱n. Te nan ɛ bath jopi mi te nan ɛ ni nɛ nyan diaar mi jɛn pan ila te ɣɔk thi̱n. Cɛ wu jɔɔc ɣɔn dhɔr jɔk bi thuɔ̱k te ji̱ kä thi̱n. Mi ci ji̱ ciöŋdiɛn kɛnɛ mäthnikɛ kɛ ŋa̱a̱ni ti teŋ wɔnɔ kä ca wee yɛ payamdan wee kɔn ciën luɔm ɛ banɛ ku ben cieŋ wɔnɔ mɛ. Duer kuël ɛ ben wi̱ni ya kuan. Mi dee dhɔr dee bi naŋ baaŋ dee ben cäm ni wee tɛnɛ kɛn ciën luɔm ku lɛn ɛn di mi canɛ ku wee wanɛ rɛydiɛn. Ku lɛn ɛn di tɛkɛ lum inan in dee cieŋ lɛrä. Cärɛ ta̱a̱n tëë ci ma dɛɛk cieŋ kɛ ŋuɔ̱nɔ. Mi ci wu mat kɛ dɔk tin kɔŋ kɛ tha̱a̱ŋ ci luɔm tin kɔŋ di wä kɔn nɛy di ɛ ŋa wɛn ti wä kɔn wä kä canɛ bi lɛ la cuɔp ni ga̱a̱n do̱r kä canɛ bi lɛ la cuɔp ni wi̱ni kɔn wä kuanɛ te wɛn ɛmɛ. Ko ro̱ŋnɛ kɛ wä dɛn ɛ payam yath thi̱n. Kuanɛ wä nyuur wɛn ɛmɛ kä nyan diaal kɛ wä bia däär paan bi payam da̱a̱ ro̱ŋ. Bɛ te gua̱a̱mɛ ka tipni bɛ te gua̱a̱mɛ bia bet ɛ dia̱a̱pä mi tɛkɛ kuany mi kuany kɛ bɛ te gua̱a̱mɛ ruacnɛ thi̱n. Ba yo̱o̱ lat ɛnɔ kɛn ɛ a thip ruacdiɛn. Kä bɛ te ŋa̱ni bɛ te cieŋ luɔm te cieŋ ga̱a̱n do̱r bä. Ko ŋuankɛ dhɔriɛn cärɛ kɔn ɛ kɔn ga̱a̱rɛ kualɛ nɛɛndi kɔn ga̱a̱rɛ. Ta̱a̱ ɛ gua̱th duëli da̱a̱n diɔ̱k te di̱t. Ɛnɔ ta̱a̱ kɔ kɛ ruɛk giŋ tɛkɛ kam kä ruaadɛ. Ta̱a̱ kɔ bɛ ga̱a̱ tɛkɛ kam kä ruaadɛ, ta̱a̱ puɔt jiääk tɛkɛ kam kä ruaadɛ. Nɛ puɔt kä ruaadɛ dee la payam that. Kä ruaadɛ ɛn puɔt jiääk dee la payam. Ku puɔr kɛ kui̱ dɔl kä puɔr kɛ ɛn dhɔr in cual ɛn piɛ lieny. Puɔr luaŋ ɛ puɔr takɔ piny cieŋ kä takɔ kɛ raarɛ. Lam buaw takɔ thi̱n ɛ kɔn diaal kulu ɛ teni kɔn thi̱n. Jɛn ɛn bɛ bi no̱o̱n ɛ dhɔw takɔ thi̱n ɛ ci important. Bɛ nɛ wul wun kui̱ dɔ̱diɛn kä takɔ kui̱ dɔl thɔŋ. Ɛnɔ kä kɔn a tooi. Ɛ run ɣöö rɛ mɛ kual ɛ lat ɛn tääri pa̱ny ɛ cakɔ luäŋ thi̱n. Ta̱a̱ ɔ ciëën ani rɛydɛ kä kɔn a tooi thɔŋ ɔ luäl. Ɛ puɔ̱t inɔ kä ruëk giŋ ni ben. Ɛ ruëk giŋ bä tɛkɛ na gändär tɛkɛ na wi̱ni tɛkɛ na ga̱ndoor bä. Ɛnɔ ɛ kɔn ɛn tɔ kä mi yɛrɛ rɛɛdiɛn dɔɔ wen ɔ. Kɔn ba te payam dan dɔk rɔda. Kä kɔn tɔt ɛ kɔn kɛl mi ca yu wen walɛ. Ɛ cieŋ luɔm ni ti cɛ ŋa Gandoor bi te payam. Cieŋ luɔm ti ɛ ŋa kui̱ dɔ̱k kui̱ ɛ bi te payam. Cieŋ luɔm ni ɛ ŋa lɛr bi te nɛ. Ɛ ruacdiɛn dhɔriɛn. Ɛmɛ dee wä mac ni cieŋdiɛn. Ɛ ko̱ tɛ ja̱ŋ wä nɛ wä na. Dee ben ɛ ruac ɔ kulɛ nɛ da̱a̱n di. Ɛ nɛn di kärɔ̱diɛn. Ɛ cieŋ luɔm ŋuankɛ dhɔriɛn. Cär mɛ ɛ lar yɛ, for example, ro̱o̱ Ga̱rɛŋ ŋuankɛ rɛy yiem ba puɔ. Kä jolkɛ kɛ payam kɛl. Payamdiɛn kɛl bäth. Kɛ bumɛdiɛn kɛl. Kɛ bumnikiɛn da̱ŋ rɛw. Ɛnɔ. Kɛ bumnikiɛn da̱ŋ diɔ̱k. Bi peth. Cikɛ wä guäth mi nan. Kɛ mi ya lɛl bɛ la bumɛ kɛl kɛ ɣöö bi wulɛ buɔ̱m ca diɛn bi kär. Mi wa wee bumɛ kɛl bi te thi̱n kɛn diaal. Bɛ ben wulu ba thiäŋ ɛn inan bɛ wän piny bɛ mäni mum. Ɛ kɛn ɛnɔ bɛ thiäŋ ɛn piny ɛmɔ bɛ liwdi mi tɛk ɛn kuanydiɛn mi kuanykɛ. Ɛnɔ bikɛ ben gua̱a̱th riɔkiɛn bi ben yuɔr ɛn guäthdiɛn. Ɛnɔ kä dɔkɔ te na toy. Ɛnɔ mi yi ben rɛy payam bi ben rɛy pɛlɛŋ ba thiäŋ ɛn inan bɛ liwdɛ bɛ thiäŋ. Kä kɛn cieŋ luɔm kulɛ te nɛy da̱a̱n di. Ŋuankɛ cieŋdiɛn. Ca dee bɛ wee ɛ yɛn ɛ iti. Ɛ ba kä bɛ rol ɛ ba wä nyɔm ɛ nɛy ti kä nɛy ti bi wulɛ te di. Mi car ɛn nɛ car nɛ ta̱a̱dɛ mi nɛ wän. Bi ɛ wä ŋa̱c bɛ ɣöö ni dhɔru lapɛ nɛy da̱a̱n di. Kä cieŋ gul in kɔ̱ŋ kekɛ ni ben kä ji̱. Ɛ lom inan in te lɛrä tɛkɛ payam. Ɛ lom inan in te kä Gandoor tɛkɛ payam. Ɛ lom in te wi̱ni tɛkɛ payam. Kɛ ɣöö nɛy dee ŋuan payam yiëë nɛy dee tɔt. Ɛ 250 to 350. Ɛ payam kɛl ɛn nɔmɔ. Mi cikɛ cop ɛ nɛy dee ɛn tɔ ro̱ŋ i̱ ɣöö bi te payam. 250 bä ro̱ŋ i̱ ɣöö bi te payam. Ɛŋu? Dhia̱a̱dɛ nɛy tin kɔn in lua̱k kɛ ji̱ kɛ cieŋ ɛ ɣelɛ ma bia cieŋ. Payam ɛ leŋ ɛ ɣelɛ. What is wrong with that? Dee wä mac ni kɛ. Ëë jɛ nɛy ti te wän ti bia du mat te nɛy ti. Ɛŋu cä ni ɣöö bä ɛn cieŋ luɔm ɛn cieŋ mär. Ŋuan kɛ bä dhɔriɛn bä. Dee ti te palot. Ti min te thaal lɛrä kä dee thaandiɛn bä dee te wi̱i̱dɔdiɛn mi tekɛ thi̱n. Ɛnɔ. Cɛ dee jiääk. Kon tuuc mi kualɛ cieŋ nɛy da̱a̱n di tɛ nɛy rɛ ŋuan. Rɛy Gandoor mänɛ lɛ̈ɛ̈ mänɛ ni. Ku dɔk da̱a̱n di lɛ te ŋuäth nan. Ɛnɔ nɛy in diaal mänɛ in te nɛ buɔɔk. Rum kɛ ɣöö dee ben lɛrä. Kä nɛy in te buɔɔk mi tekɛ payam wanɔ kɛn cie luɔm te ŋuan tɔ ba diɛn wä guɛc gua̱a̱th. Gua̱a̱th bi la rom thi̱n kɛ jiɔam kɛ ŋu mi tekɛ ɣöö bi lɛ te muɔ̱ŋ dhɔriɛn. Ku ben kɛn nɛ Gandoor kɛ ku wen kɛn Kuëlel kɛ ku wen kɛn Buɔɔk ku wen kɛn Kur. Ku gua̱a̱th ya jiɛ kɛn ɔ. Kɛn nɛy tɔ te kui̱ tɔ bikɛ wä thi̱n. Bi nɛy in te lɛrä bi wä thi̱n, bi nɛy in te ni bi wä thi̱n. Ɛnɔ ɛn i̱ raan tɛ gar gua̱n lendɛ. Kɛn cie mär tekɛ thi̱n bä tekɛ gua̱thkiɛn te ŋuan. Ɛ nɛy te ŋuan dhɔriɛn. Bi te palot bi lon ni nɛy in te lɛrä. Bɛ te nɛy in te där cieŋ bi lon ni nɛy in te där cieŋ. Bɛ te nɛy in te wi̱ni bi lon ni nɛy tɔ. Kɛn diaal nɛy tɔ kɛl ɔ. Ɛ kɛn cie mär ɔ kɛl ɔ. Kä kɛn nɛy ti cual cieŋ luɔmdi bä bi nɛɛkiɛn te Gandoor bi ben, nɛɛkiɛn te Kui̱dɔɔ bi ben, nɛɛkiɛn te ni te Thɔnyɔɔr in te lɛrä bikɛ ben bä. Ɛ nɛy nɛy tɔ kɛl ɔ. Kɛ kuan a lɛ wä dhum ba na mat te kɛl ba jiöön ni gua̱thni ŋa̱r dɔk diaal thi̱n. Ɛ ca gaatkun bi nɛn thi̱n ɛŋu? Ruac ɛmɔ bɛ wi̱ni kä dɔk cɛ kɔn tuɔɔni. Nɛy mëë la kut dɔk te yɛ liɛŋ nɛ history. Cɛ kɔn tuɔɔk wi̱ni. Ɛ ɣöö tɛkɛ nɛy dee kua haramu. Kä dämani ti ŋa̱r kɛl kɛ mi cɛ wä cum na gaat tin tuani. Ɛ luth kumɛ mi te di̱n. Ɛ kumɛ ŋuä. Ta ker ɛmɛ dee däk ni dhɔrun. Kɛ Kiir Mayar mɛ yiëë wä ki̱t bi wä. Kumɛ ɛmɛ la bee kä wi̱i̱ ciɛ mɛ permanently. Kɛ mɛ la tey kɛ thi̱n. Kä nɛy nɛy dee walɛ la ruac kɛ dhɔr cikɛ dee lɛ jiɛn. Ɛnɔ dee kɛ yut tɛŋ wänɔ. Ɛ lɛr ɛnan kuël ɛ te nɛy da̱a̱n ti tey lɛ thi̱n. Tuɔɔk ɛn ɛ cath ɔ baŋ. Cuɛ ben kä wur in cɔal Buɔ̱m Diɛw. In Buɔ̱m Diɛw tu munu tu munu. Mɛni ɣöö yuɔ ben a riäŋ dɔŋ ni kärɛw. Mɛni ɣöö yuɔ ben a juɔc tɛt ni kärɛw. Cuɛ ben a kä mɛ cɔal ɛ ŋa. Mɛ te ciɛ lo̱ŋ ɛmɛ cɔal ɛ ma di lo̱ŋ ɛmɛ. Cu jɛ ben la̱t. Cu rɔɔdɛ cu kuɔm kɛ ruɔ̱n kɛl kɛ rɔa cu wä. Kɛ ɣöö yi jiääk cu ben nään ɣɔɔdɔ. Ɛnɔ. Mëë di̱i̱r wuɔ̱t di̱i̱r a ɣɔ̱k te pay di̱i̱th cuɛ lo̱k. Ɛ Ma di̱t lɔ̱ŋ. Ci jɛn. Ma raandiɛn cieŋ kɛ thii bärdu. Ma tetdun cɛ leth ɛlɔ̱ŋ rɛy lɛrä cä gɔaa. A can kidɛ kɔn go̱o̱nɛ ni ram mi gɔaa. I̱ ruɔ̱t duɔl mi guiy jɛ ɣöö la̱t cɛ la te gi̱i̱l kɛ ji̱. Mi ci dɔk bi la luäŋ kɛ la duɔ̱ɔ̱r ba kulɛ lo̱n mi la̱t. Kä gar gua̱l ɛn mi wee te dɔam mi cuŋ. Kɔn dɔk diaal ba cuɔ̱ŋ kɔɔr kɛ position ti thi̱n. Ko cɛ thia̱a̱k bä. Tɔ̱ diaal ba diɛn gɛr. Ca yɛ bi nyɔk päl purtha. Ko ɛn dɔk bi ram ɛ ben bɛ lɛl yɛn te ɛn thuraadɛ kɔn ram ɛ bä la kuäär dɔk. Cia yɛ bi nɛn kɔn ba ben kɔn ji̱kɛ. Kɔn ji̱kɛ lɛrä. We want it. Ɛn ɣöö kuäär community dɔk ba lɛr di. We do it. Go̱o̱r nɛy ni ram mi ci dɔaar duer dui̱r bɛ jiö ti duer. Cɛ bi jiö ni ɛ ji̱n gar gua̱l ɛn ɛnɔ läri mɔ gɔaa kä duer. Ko̱n ram mi bä mi lär ɛn mi jiɛk i̱ gar gul ɛn mi yak ɛn ɛ dɔaar ma dämuɔr. Mi la lär kɛ riäŋ dɔ̱ŋ. Riäŋ dɔ̱ŋ ni kiɛ kɔn ɛn ɛ cal. Tɛk gar mi yiëë ben nöŋ complain. Ciɛ jiök gan dɔ̱ŋ ɛn ta̱a̱ mäc kä lɛ ya cɛ wee ɛn mɛ ŋu. Cɛ jiök ya tɛ nyaarä mɛ tɔt mëë dan ɛ. Tɛk ɛ wur mi yiëë ben naŋ ɛni. Cɛ jiök wur ni ɛ wee mɛ wur nyuŋ cɛ wee ɛn ti cuɔ̱ŋ. Cɛ jiök yuɔ wee kɛ ŋut dɔ̱diɛn ji̱ wur ɛ wee mëë dan ba yuɔ ben naŋ ɛ. Ɛ jak ɛ amɛ te thi̱n. Ɛ kä yuɔ da̱k yɛ wee ɛn ti cuɔ̱ŋ. Cɛ jiök kɛ ŋu ci gar ɛ jiök ɛn duɔ̱ɔ̱r tɛk ɛ mi ben ɛ ni̱n ti. Ci nyaarä nyɔn ɛ kuël. Cɛ wee mɛ raan ni ɛ yɛ wee mɛ wur juŋ. Ɛ kä jɛn i̱ thilɛ ɣɔɔ go̱o̱r i̱ bɛ dee yɛ wee ku kac. Ti ɣä kac. Kä dee wulɛ wä kuënni. Ɛ wur juŋ ɛ ŋuɛ ɛ. Ɛ no̱o̱ŋni ni kɛ run. Ba bi lat. Cu gat rɔ ben. Mi na ben ben yɛ ben nɛn raan raan ben nɛn ɛn ji̱n cɔl nyal ɛ cɔl yi̱t i̱ yɛ lat. Kä ji̱n. Ti nääru yɛ cɔal di ca wee cɔal i̱ pilan. Cɛ wee wiak wiak nääru. Cɛ ji̱i̱ni kɛ ja̱ ca bolithni kɛ. Ca raan wä nööŋ. Ɛnɔ ɛ ji̱ nääru dhol ɛmɛ ɛ. Kä ji̱n dhol yɛ nyal kual. Ɛŋu ci cuɔ̱ɔ̱ŋ nääru thop. Thäär nääru kɛn yaŋ kɛ yaŋ gua̱ndɔɔŋ kɛ yaŋ mandɔɔŋ kɛ wa̱a̱y kɛ man lɛn. Ɛŋu ci a thop. Ci gat rɔ wee yɛ. Ɛn thiee duɔr jiö la ɣɔk da̱r. Cɛ bolithni jiök wiaa nöŋ kɛ ɣɔk da̱r ba ben kuën kuën ɛmɛ. Kä ji̱n guän gatdɛ ti ŋu. Yɛ ɛn thiee duɔr ta̱a̱ nyam mi ca kuɛn mëë danɛ kä ka ɣɔk kɔn mun ca kualɛ kui̱ gaan wä rɔ. Ŋu thi̱n ɛ jiö la ɣɔk da̱r thäk kɛnɛ yaŋ cɛ wee ro̱ŋ kɛ. Ci mat ɛ ɣɔk ti da̱r ɛ ri ɣɔk ti ŋuan lɔ̱ŋ. Dhɔŋ thia̱a̱ŋ ɛ la nyaŋ ma yian. Dhol ɛ tɔt ɛmɛ ɛn tädi tɛkɛ mec kälä. Ci nyaŋ ma yian wee ɛn ta̱a̱ nac mɛ te thi̱n ba dee thup. Cɛ cuɔ la biɛth cuɔ lap gɛn ɛ ɛn jɛn ɛ yan ɛ nɛn ɛ garɛ. Dhol ɛ tɔt ɛ da̱k kɛ ciekɛ i̱ cuɔ la biɛth ɛ jɔk wa kä ɛ duer ɛnɔ ɛn bä ta̱a̱ yaŋ mɛ lär cɛ wä garɛ kä kuɛn ɛ ro̱ŋ. Wurɛ ŋu go̱o̱r. Ɛn ta̱a̱ ci ɣɔkdan jɔk ci jɔɔy ɛn bä cɛ yaŋ mɛ cä luny. Ba wä jiël wany ɛ kuɔn kä path nhiam. Cɛ cɔl i̱ nyam nan nyamɛ cɛ ciek kɛ cɔl biakɛ. Cɛ wee wiak köön i̱ ɣa̱l mi nan ma yuɛl ɛn wur. Naŋ cieku naŋ dhɔl ɛ da̱ŋ ŋuan ɣöö ɛ la wee yɛ puɔth dhɔl ɛ da̱ŋ ŋuan ɛ tɔ. Ëlä bi nyimandiɛn lɛ ben bi ben thäl kä. Ruac riäŋ dɔŋ ɛnɔ kä min latdɛ nɛn tɔ ŋu ɛ nhök dak. Ɛnɔ ɛmɛ latdɛ nɛn nyin ŋuan tɔ riäŋ dɔŋ. Mi la bi dɔa i̱ cuɔm nhiamdɛ yɛ mi ba i̱ ya cɛ go̱o̱r. Bɛ i̱ bɛ la duɔ̱ɔ̱r kɛ jɔw mi di̱i̱t mɛ ya ro̱o̱r ji̱ cɛ yɛ ɣɔr ɛnɔ guäth guäth luɔ̱ɔ̱kdɛ riäŋ dɔŋ. Ɛŋu ɛn walɛ mi tɛkɛ duer mi bee kä cieŋ wä lendan. Canɛ bi buth ni banɛ ram mi kam cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ banɛ ram mi kam duerɛ. Kä kɛn gaat da̱rɛ kek ɛ gaak. Mi den ɛ wulɛ wee kɛ lath ɛ ci gaak kek ɛ gaak. Mɛ ca ben tim ɛ ciɛ luɔm walɛ mɔ. Mɔ ka tim ni miɔ ɛ leŋu. 2012 ti na thi̱n ɛn wey ɛ Junub. Ŋuɔ̱n kɛ jɛ ni kɛ 2005. Cu ben thi̱n cuɛ kulɛ ben gär rɛl wä gɔaa kɛ 2012, 2011. Ɛ jɛn ɛ yo̱ Junub kulɛ la Junub ɛ gɔaa. Cu tey 2005 ŋut ɛ tɛk kɛ jalap. Mɛn 2004, mɛn 2006, 2006 and 2007, 2008, 2009. Ɛnɔ mɛn 2010. 2011 cuɛ wee kuany ala wä run bä kɛn. Tɛkɛ jalap. Kä cikɛ kɛ lem nɛy tɔ. Kä before this, before jalap. Cikɛ kɛ lem nyan diaar ba yɛ lɛl inɛ tekɛ ni. Min dɛn ɛ wul thiee kɔn dɔk. Mi ca go̱o̱r nɛ ɣöö bi dɔk te mec kɛl. Tekɛ wi̱ni in ci luɔm wänɔ. Mi wanɛ kɛ thiee mi wanɛ luk cɛ mɔ banɛ luk kɔn rɔ dan. Ɛn ji̱ cumal ben ti ci bi ben rɛy nyin ni kɔn. Thilɛ mi bi nööŋ. Ɛnɔ. Thilɛ amɛ bi ben ɛn guäthɔ, thilɛ jak amɛ bi ben ɛn wänɔ, thilɛ ji̱ ka̱ny mɛ bi ben, walɛ li̱i̱, walɛ buɔl. Bi pen ɛ jɛ, cɛ nɛ min ɛn gari bä, mi tɛ nyin yɛn ɛ la̱tkɛ, thuɔ̱kä kɛ kɛ nɛn thɔŋ. Ti kɔn mɛn kɔn mɛ banɛ mɛn kɔn diaal yɛ ta̱a̱ŋ wal. Cɛ mɛ la luɔk kɛ luɔk ni Bentiu kɛɛl. Mɛ jɛ nyan kä lɛr, ba naŋ Bentiu. Bikɛ jiɛɛn kɛn kɔn te ni da̱a̱m bä ŋuan. Ba wä lat kɛ. A biɛ nhom ni kɛn a wä la te ni Pariɛŋ thi̱n. Bi ben nɛ Pariɛŋ. Kɛnɛ Mayɔm. Kɛ Rukɔni. Kɛ Ŋuit. Kɛ Jɛn Lɛr. Kɛ Koc. Kɛ Jɛn Lɛr, Jɛn Bä Liwdɛ, Koc kɛnɛ Nyuɔŋ jäl kɛ kɛɛl. Cualɛ Jɛn Lɛr kɛ Bä Liwdɛ. Ɛnɔ. Kekɛ ni te gööl. Ɛn South kɛ Bä Liw tɛ kɛɛl. Ɛnɔ, cualkɛ jɛ lɛr. Ko jɛn thuɔth ɔ bä li̱w. Bi Mayɛn di̱t ji̱ rɛydɛ, bi ɛn lɛr ji̱ rɛydɛ, bi ɛn koc ji̱ rɛydɛ, kä bi pɛny jiath ji̱ rɛydɛ, lap nyäl. Ɛnɔ. Cualkɛ jɛ nyäl mi dan kɛ bä li̱w ɛn dhɔr mi. Ɛn a thim la tɛkɛ nyäl. Ɛnɔ. Cɛ tɛkɛ ga̱ny li̱l, tɛkɛ nyäl. Bikɛ wul jiɛn ɛ nɛy tɔ. Ba ɛn tëë kɔn diaal ya gäkä tin ka luäŋ. Ba kulɛ wä nyuɔth thuɔɔk kɛn kä Bentiu. Kɔn jɛn gua̱a̱th nyuur kɛ thi̱n kɛn diaal kɛn ji̱ Bentiu diaal. Ba wä guic ɛ nɛy diaal. Thilɛ ɛn täädi. Bi nɛy tɔ ruac kɛ ruacdiɛn dhɔriɛn. Bi yuk ruac nɛn dɔk kɔɔdiɛn. Payam ni da̱rɛ bi yuk bɛ luk nhiamdan. Banɛ kɛ bɛ liŋ. Bi question ni ku ben. Okay. Jɛn ciɛ mär. Ɛ jɛn ɛ dhɔr ɛmɛ dhɔrun ɛ gɔaa. Nä nɛy. Ba wä nä kid. Nä dhɔman ɛ te ŋa̱th thi̱n nä winɛ. Ɛnɔ ɛ. Bɛ ku te ɣɔk kɛ kä mi te nä dhɔman pilan. Cuɛ wulɛ teti. Mɔ kia yɛ lar. Ëë, ba wee ɔ. Bi ram wee tiak kac. Ba nyɔ, ba wee tiak kac. Bi ram lɛ wee tiak cuɔ̱ŋ, mäni ɣöö ba wee cop kä niayɛ. Ɛn ɣöö ba wee jiön ɛ thil i̱ cuɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Ko ci ruac dee ben kac nhial kɛ 2026. Kɛ dhɔman wur mi cua ta̱a̱ ker mi ci jäny, mi ci tey ca pen lät. Kulɛ ben rut te di̱i̱t. Ciɛ thuɔ̱k. Ciɛ kualɛ däk ciëŋdan. Kän jal an kɛɛl ɛmɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö bi dɔk jal ɛ lap nɛy te wer wiɛɛr. Ɛ tamam. Cäŋ thil yɛ lua̱ŋ mi lua̱ŋɛ kä min dɔ̱diɛn. Ni ɛ ɣöö ruac ɛ kɛɛl. Jal ɛ kɛɛl. Muaŋ ɛ kɛɛl. Miɛth ɛ kɛɛl. Lat ɛ kuenkun kɛɛl. Ɛmɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ca kɔn dee ben da̱a̱ piny bɛ bɛ that nä määth. Ram mi kuɛny ni gua̱a̱m bɛ thi̱n. Cä ta̱a̱ ker ɛn thiathɛ ɛ come and go. Bɛ ɛn walɛ kä wee ɛn thiathɛ thilɛ mi ti thi̱n. Ta̱a̱ ker bɛ kɛ puɔt ta̱a̱ bin bɛ wä. La bɛ wä bɛ rɔw ri̱t ɛ jɔk cieŋ bɛ luny. Ciɛ raandan. Ciɛ permanent naydɛ. Bi radidiɛn ben mëë ci kuɔl ta̱a̱ ben. Ɛŋu kia yɛ lar? Before that ɛŋu kia yɛ lar? Before ta̱a̱ ker ɛn wal ɛŋu kia yɛ lar? Ɛŋu mi kulɛ tuɔɔk? Ba kulɛ lar kuɛ yɛ lɛ jieni ruac. Mɔ bi dhɔr in cual in nyan diaal bi naŋ kɛ wä kui̱n mi tɔr. Mɔ bi pal lut ben päl kɛ wä kui̱n mi tɔr ɛ leŋu. Ba thiecni ɛ dɔk. Ma banɛ ruac ɣɔ̱dan a dhɛ dɔk. Thil ram bi ben go̱lä mɛ bi ruac dɔk ben luäk. Ma pi. Mɛ muamini tanɛ muamini. Luaŋnɛ mi lanɛ. Thi kɔn mi banɛ go̱r go̱lä. We are enough. Kɛ mi la̱tkɛ. Ɛn jɛ nɔn inan in dee la̱t kuël ɛ duŋ gɔaa. Again, ɛ nyɔ kä ta̱a̱ riäk kä kɔn kä tëë ɣɔ̱kiɛn. Kɛ kui̱ dhɔaar in cɔal ɛ Guet. Ɛ Guet. Guet kɛnɛ Guet kɛnɛ dhɔr in cɔal ɛ naydɛ. Guet kɛnɛ dhɔr in cɔal ɛ Kɛnɛ dhɔr ɛ cualɛ Guet kɛnɛ. No. What for? Okay. Guet kɛnɛ. Art. Sen. Guet kɛnɛ kɛ Ber kɛ kui̱ len kɛ dhɔr in cɔal i̱ Nuria a bee. A mal mɛ gɔaa. A li̱em piny, a li̱em piny mɛ ci topic ni kuc Yesu. Mɛ tɔt bɛ thuɔ̱n tɛt. Kɛ ni wänɔ. Nuria kɛ taŋ kuëë kɛ lɛ a wänä kä pa̱a̱k la yiër. Te di thut kɔn te cär kɛn thut lat ti. Bekɛ ni ti ŋuan. Ɛ ya dhɔr in cualɛ ji̱ Mayɛndi. Cä ga̱a̱c la liɛŋä kä naŋä jɛ simple la mä tɔk. Dee ji̱ Mayɛndi wee dhɔr a bä. Le ko kɛn bä mi go̱o̱r kɛ jɛ ko kɛn ɛ dɔk fi nafsi wukit. Dee lɛl simple like that. Ti kɛ gua̱a̱m dee wä thi̱n. Dee lɛl inɔ. Mä cieŋ ti kɛ cieŋ bä wi̱ni. Cɛn ɛ wä bä ti cieŋ Mayɛndi tin dɔ̱a̱r dɔ̱diɛn. Dhɔr an kɛɛl kɔn diaal. Lakin originally tɛkɛ ji̱k. Cɛn te di dee te cieŋ ni kueer. Kɛ dee te cieŋ ni kui̱ riaal. Dee te cieŋ ni do̱ŋgol. Dee te cieŋ dhɔr in cɔal ɛ laŋä. Dhɔr biɛl nyir. Dee te cieŋ ni kä bithiäŋ. Dee te cieŋ kä kɔc puɔk. Dee te cieŋ kä min la cɔal ɛ jali. Dee te cieŋ kä bath jop. Dee te cieŋ kä madol. Kɛ dee wä kä min la cɔal ɛ pa buɔ̱n. Ŋurɛ ɣän dɔa, lakin cä la randɛ wänɔ. Ɣän dɔa mi bee kui̱ dɔa ki dɔ̱diɛn. Ɛnɔ. Dee ben ni kui̱. A kɛn di dee la ji̱ kä wänɔ. Mi ya wee lɛl mi ya city council dee ben ni kɛn. Lakin walɛ mi ya ben wee ɛ ber. Ni cu dee ba ɛ ber. Ram mi yɛn nɔmɔ ji̱n bi wi̱c cieŋ ɛ dhɔr mɔ dhɔr wut dee rɔɔd wut ja̱a̱c kärɔa. Ɛ ji̱n mɔ cuali ji̱ ber ɔ ŋi̱i̱c jɛn ber ɔ mi niŋ dee ŋu. Dee jiɛ bum tɔr. Dee kɔ original in dhɔr mɔ tuɔc kɛ bä liw. A wee yan ɛ buɔk. A wee ni ki̱i̱r thɔŋɔ. Mëë dan kɛ ta̱a̱ŋ wɛ. Dhɔr buɔk kä pɛl. Ko kuɛ ŋa̱c ɛn war. Kɛnɛ guɛ raan ɛn däman. Ɛnɔ. A ji̱ cieŋ. Cieŋ ram ɛ wɛnɛ, cieŋ ram ɛ wɛnɛ. Cieŋ ɛ min ɛn te ɛn Gawär mi yiëë kui̱. Te Gawär kui̱ ɛ, te Gawär kui̱. Ŋurɛ, nafsi lahja mi ruac kɛ, ruac kɛ Gawär rɛy gan wär. Nafsi lahja mi ruac kɛ Gawär, ruac ɛ wɛnɛ mɛ kä dɔk. Bia jiɛ wɛnɛ itɔ, a ji̱ cieŋ. Lahja mi ruac ɛ, ruac ɛ kɛ la. Kä ruac ɛ Gawär, kä ruac ɛ Nyɔŋ, kä ruac ɛ Gaa, kä ruac ɛ Jagɛ, and same people. Ɛnɔ. Ɛ same people ti cieŋ kɛ lɛn kɛ. Ɛn ki̱i̱r ɔmɔ mëë dan dhɔr yɛn. Ɛn ti̱ti̱ ti cɔal i̱ cieŋ mɔwdi. Ɛ Jagɛ, tɔ ci duɔth ɛŋɔnɔ. Ɛn ki̱i̱r mi, ɛn la cɔal ɛ riɛɛr ɛ bä liw. Pee bee kä cumal, bee kä south. Ɛ dhɔr dɔk. Kui̱ mi wee kä north, ɛ wee Jagɛ. Ɛn te diaal ben nuan ɛ kɛl ɛ riɛɛr ɛ dhɔr Jagɛ. Kiɛ. Ɛn ɛ ti tɔ̱ lar kɛ ruac tɔ̱ ŋa̱c kɛ luk kɛn. Kä ŋa̱c kɛ wuthith te kɔn ɛ bee kɛ na. Kä guändɔɔni na. Ɛ kac. Ɛn walɛ mɛn pa̱a̱k inan na bä liw ɛ yuɔr i̱ yiër ɛ wee dɔk kä bä liwdɛ. Jɛn ɛ dääk dɔk kɛ nɛy ti ɛn rɛ̈ɛ̈ŋ mɛ mëë dan la cɔal yɛn rɛ̈ɛ̈ŋ kɛn dɔk. Kui̱ ɛ bee kä south ɛ wee dɔk. Kui̱ wee kä north ɛ dhɔr Jagɛ. Ɛnɔ ɛmɛ la cɔal i̱ mirmirɛ a ben cɔal mirmirɛ, mirmirɛ. Ben yɛ kueŋa, kueŋa Jalap. Ciɛ Nuɔri in te kueŋ. A wee Nuɔrä kui̱ ɛ bee kä south ɛ dɔk. Ɛnɔ cualɛ yɛn rɛ̈ɛ̈ŋ bi bɛ mar kɛɛl mɛ run Nuɔrä ni kɛɛl ni bar gɔkdɛ. A bee bi rɔl bɛ yiath piny ni kuok ɛ dɔk nɔ bä liw dɛ kulu. Thilɛ dil. Ma walɛ mi ca bɛ ŋuec ca ma päth ni da̱a̱k. Thilɛ sabab kä gari ma yɛn dit. Te dee diɛn bɛ tɛr piny dhɔr mɛ dhɔra mi cum ni nɛ jiɛt dee kɛ jiɔn ni. Lakin miɛth dee wu cam nɛ kɔn diaal mi ti kɛ cieŋ kɛ no̱o̱ riak kɛ cieŋdu. Mi ti cieŋ kɛ ber dhɔru. Mi ti cieŋ kɛ lɛɛk wecdu. Mi ti cieŋ kɛ taŋ kuɛ cieŋdu. Mi ti cieŋ luel cieŋdu. Mi ti cieŋ bä wini. An tuɔk yɔk. Tin thi̱n cä nɛ mi la ti thi̱n ɛn wä nɔmɔ. Ɛnɔ mi ci na cop kä idarɛ ɛ ilä. Kä cam a päth ni ya jakä go̱o̱l. Ci bi te kä idarɛ. Bi te ŋuɔnɔ kɛ ɣöö ji̱ ram kɛl mi thakin fi mal. Ce̱tkɛ ɣöö tɛkdu wee ŋuɔnɔ cä nɛ ɣöö bä mi ti̱i̱ kɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ bä. Ɛn nɛy ti ba luäŋ ɛ kɛn ɛ kɛn nɛy ti tiak kɛl. Ɛnɔ mi ti̱i̱ mi go̱o̱ri ba lät ji̱ ŋuɔnɔ. Go̱o̱r gatdu mi camɛ bɛ ji̱ ŋuɔnɔ. Go̱o̱r gatdu mi thiecpä bɛ ji̱ ŋuɔnɔ. Go̱o̱r gatdu mu ɛnɔ. Cä nɛ duel gɔ̱rä bä ɛ easy. Thilɛ ram mi bi discriminate. Bi bi jiɔ ji̱ raan ma ŋuŋu, ɛn ji̱ raan ma yandit, ɛn ji̱ raan thar yambor, ɛn ji̱ raan ma dol. No. Tɔ̱tɔ̱ diaal ɔ den ɛ loc kä ciɛŋä dan ɛn ɛ wän. Lap jɛt lakin mi ɛn ɛ ben ben ɛ okay ci ku ben ɛn ɛ thuɔ̱ɔ̱p banɛ däk piny. Ciɛŋ gua̱l ɛn ɛmɛ la lat ɛ kä table. Mëë dan ɛ proposal mi ca no̱o̱ŋ ɛ Riɛk Macar. Mi kuɛ jɛ kɛn dɔktɔr diaal ɛ ɣɔm ɔ bit kɛ mɔ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn. La nɛɛn ɛn te thura dɔ̱ŋ ŋuan ruac na ba diɛn lɛl bi tha̱a̱ŋ na lɛ wee ba lɛr naŋ tha̱a̱ŋ na lɛ wee tëëdi. Dɔk ciɛ ɣöö kuɛy kɛ luk ŋa̱c kɛ luk kɛn. Kä ciɛ ɣöö kuɛy kɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ riɛk ɛmɛ tëëdi ŋa̱c jɛ kɛn. Ɛn liŋ kɛ ni ji̱ ram mɔ pär rɔɔdɛ duec piny. Kɔn ta̱a̱ riɛk cɛ dee bɛ la ɣöö ɛ ci ta̱a̱ ba na mɛrɛ ɣän randun. Ci Kiir Mayar na jiö ɣän randun ciɛn jɛn ta̱a̱ riɛk. Ciɛ pɛr mi wi̱i̱ wä guäth ŋuɔ̱t ti min thuɔ̱ɔ̱ bikɛ jiɛn ta̱a̱ riɛk ciɛn luɔtdɛn. Ta̱a̱ ban jiɛn a dɔk thi̱n. Riɛk Macar bä jiɛn a dɔk thi̱n. Ɛnɔ mi la wa gër wal diaal gër a Ko̱n Nyaŋ. Ko̱n Nyaŋ kualɛ tɛɛrɛ thɛn ɛ käm. Ɛ di̱t mɛ kɛrɛ kɛ ruɔ̱n ɛ ŋa̱diɛn nɔ. Riɛk Macar ni man ka̱n ɛ diɛn. Ɛnɔ ɛ gua̱ndɔ nɛ wur in cɔal iŋu ka̱n ɛ diɛn. Ɛnɔ ɛn jɛ ɛn juɔ̱nydɔ. Ɛn ni mi nɛ wal nɛ bäthri. Kä tɛth thi̱n kä nɛy dee la tuar nɛ ŋa̱ni ɛ kɛn dɔ̱k. Ŋa̱ckɛ nɛy dee diaal kɔn. Ɛ min kual ila nɛnɔ bɛ loc kä ji̱n ciöm a thia̱a̱ŋ kɛ kui̱ ciɛ luɔm nɛmɛ. Kɛn ciɛ mär do̱rɛ pan ëë ruac naath. Cu guic cɛ liŋ tɛk piny kä cɛ gɔ̱a̱r. Do̱rɛ pan ëë wa lar kɛ nyin dɔ̱k cu rɔɔdu ben jiɛ bä ti gölä ca i̱ ŋäc ɣöö bi̱i̱di kä ci la diet ɛn guäth nan. Yɛn kɛɛl yɛn ɛ wur ɛmɛ cɔl ɛ gat duɔr rɛth bia jal kɛɛl kä cɛ gɔaa kɛ ji̱. Min ti lät ɛn täädi ji̱n kuäär. Mi ca na thiec ɛn 30 ɛ ŋa kɛ ŋa bi te ciötdä 30. Ɛ ji̱ ram kɛl mi ma wumdä kä wumdä ni tin yian kɛ lɛr. Mi tɛk mi ŋɔ̱ŋ na yɛn bɛɛn i̱ guäth dɔ̱diɛn kä nuɔ̱ɔ̱r in kɔ̱ŋ ɛ ji̱ ram mi naan in ro̱ŋ ko̱o̱dɛ wä thiec. Kä mi wee raan wä kä cuɔ̱m a thia̱a̱ŋ kä thilɛ thok mi gɔaa mi bɛ wä jiɛ. Ba i̱ kulɛ wä thaak wä lap ram mi tɔt kɛ ba i̱ thaak wä lap ram mi di̱i̱t. Ëë la kɔn gaat guul leni kɔn tin cäŋ cɛ rɛ min cä la̱r ni mi naan. Ɛn wä dɔk kɔn ji̱ kɛ mi wanɛ wä duun luk naan diaar ɛmɛ. Bɛ te dɔk ti ŋuan kä ba ciɛ mär ba kɛ la̱r kac. Kä mi ba lär kɛ kac ɛ leŋ wä. Kä ma tɛkɛ nɔɔc ɛn duun wä. Ya tɛkɛ nɔɔc ɛ dägigɛ ɛ ba raar bä wä nyɔk ben. Okay. Bɛ te dɔk ti ŋuan. Te ba ciɛ luɔm te ba ciɛ mär. Ba kɛ moc yɛ duer. Ku ɣöö duɔ̱ɔ̱r cia dee ben ti̱i̱m ɛn täädi kä wei bɛ raan kɛ 2005. Mi tia̱k kɛ nyan diaar mi dhɔrun dee yɛn lɛr. Ɛnɔ kä before 2005 ti na thi̱n ala bɛ kumɛ jalap. Dee jɛ ŋa̱c ɣöö jɛn ɛ tɔ jɛn ɛ dhɔaar in cualɛ nyan diaar. Ba yɛ jiön ɔ dɔk bia thil luaŋ. Wen ɛmɛ kä ta̱a̱ riäk kɛ kui̱ ciöndani mi. Yes. Mëë dan ɛ proposal mi ya thup. Nyuur ɛ kua̱r diaal. Gua̱thnikiɛn diaal. Ji̱ ma yɛn di̱t tekɛ thi̱n tekɛ kua̱r te di̱t. Te kua̱r ci̱ŋ. Ɛnɔ te ta̱a̱ la te mëë la te garɛ la bɛ ga̱a̱c jäl. Te thi̱n ɛ kuäär mi di̱i̱t. Ka̱m bɛ kä kuäär mi di̱i̱t mi te thil mi liɛŋ mi latdɛ. Inɔ kɛ kua̱r ɛ kɔŋ kä kua̱r te la lät. Ɛnɔ kua̱r ɛ kɔŋ ɛ gar te la lät ni mëë wur in cual i̱ ba ŋɔaŋ kän la lät ɛn wal. Ɛ bɛl juɔŋ ba ŋɔaŋ kän. Kɛ bɛl juɔ̱ɔ̱ŋ kɛ nyaŋ ci wur mi di̱i̱t. Ɛ nyaŋ jɛn. Inɔ. Ko kɛn ɛ kuɔ̱ny ma kir nan garɛ kɛ kɛn. Inɔ. Ɛŋɔnɔ. Tekɛ thi̱n ɛ kua̱r. Kä ŋa̱ckɛ ni wee kä dhɔr ɛ kɛn nɛy tëë ti luk. Ɛ proposal mi lɛɛl kɛn ni jɛ ɛn ɣöö kɔn wee pa̱a̱k ɛ tuɔc. Kä ɛ yiër ɛ puɔt dee jak kä puɔt bä dee lät dee nɛy ti tuuc dee kɛ supply kɛ bä li̱w. Kɔn tuuc ɛmɔ bä li̱w dee ben bä dee mäni ɣöö dee ben cop ni kä jak guäär dee mäni ɣöö dee cop ni kä Mbor. Dee nyin kɛ wä kɛn tha̱a̱ŋ. Ɛn mi tɛk ria̱th ti bee dee kɛ wä kɛ wiani dee ŋuani ka̱m piny ma la mɔrin ti kɔn in wee wi̱i̱ tin kua̱r ti cam kɛ tin dee supply kɛ wianɔ ro̱ŋ ɛ bä. Dee supply in wee mɔ bä li̱w män gat jak ɛ dee tek thi̱n ɛ puɔt kɛl ɛ agrɛ. Ku ɣöö bi nɛy ti jiɛc tuuc bi jiɛɛn bi wä lɛ wä nɛ. Cɛ wee ruɔ̱n ɔ dee lɛp ɔ dee kɛ lät kɛ nɛy ti. Mi nhɔac yɛ jɛn kuec dee dɔɔr mi la dɔɔr kuëër dee yɛ thop dɔk. Dee ɛn tuuc ɛmɛ dee lɛ dee lät. Ci lät ni ɣöö ba naŋ. Ɛ just ɛ lät. Ɛnɔ ɣöö mi lät ɛ kɛɛl yɛn diaal. Dee tuuc ɛmɛ dee lät dee nɛy ti dee lät ɛnɛ. Lap car. Thilɛ documentation mi ya kuëë rɛydɛ. Cɛ mi nɛɛnɛ yuɔt te nɛy ti yuɔt te riɛŋ kap nhial. Ɛ ka yɛn inan nyuuthɛ ni ɣöö ji̱n. Ɛ ji̱n new experience kä min lɛ. You are new. Ci ŋäc ni wä. Ɛnɔ. Ɛ proposal tɛ go̱lä kɛnɛ mi ya documented ca lɛl ɛ ɣöö bɛ ku lät. Ko̱mi ya documented fully. Lotdɛ ni ɣöö Mbor ɛmɔ mɛ ya lat rɔ bi ji̱ kɛ tha̱a̱ny bä bi wee nɛmɛ ca yɛ ka̱m nɛy ti ca wian ɛmɛ ca kɛ naŋ. Ba tha̱a̱ny bä mi wi̱i̱ mi mi wä da̱k mäni wian ɛ bä bɛ ben da̱k. Ba warɛgani ti ba woc kä bi ti bä ba woc. Ci yut tey ɛn tɔ diaal lɔ ya kɛ lar verbally. Mi cɔal ɛ verbally word kä kɛ wa̱a̱ tɛ go̱lä than documentation thing mi ci documented. Verbally mi lat inɛ lɛp cɛ mɛ ruac mɛ lat ɛ kɛ lɛp bä. Run mi wa wä ruac in gua̱n ɛ dee jiök ɛ kac. Kuac lɛ lat nɛy. Dee nɛy dan dhiec ben ɛ yɛ lat ta̱a̱ thi̱n dee jiök kac ɛ ŋa̱c. Cäŋ ɔ lat kɛ nɛ nɔmɔ ca tɛŋ wä nɔ. Ta̱a̱n ɛ guäth diɛn. It become a different history. Ɛn te ti pa̱nyɛ cuɔɔdun mɛ. Ɛn lɛ a puɔ̱nydɛ ɛ wee ji̱ gua̱n kɛ ɛn. Lɛ lɛ a bɛ nɔpthu. Tɛkɛ ji̱kɛ. Ɛn beer tɛkɛ ji̱kɛ. Ɛn pa̱nyɛ ɛn ŋa wäär i̱ kɔn i̱ duɔth wi̱c ɛn beer ɛn duundiɛn. Kɛl kɛ dɔkta ya ba̱ny ko̱ ɛn mëë yi̱n war wä. Mëë yi buɔk kä pɛl wä wee cɛ pɛl rɛc cɛ la duun dɔk kɛ bä liwdɛ. Thilɛ gawär nyɔk kɛ lät. Ɛ gawär bi te ŋuɔnɔ tekɛ thi̱n bi duɔth ni kɛɛdiɛn ba kɛ cɔl i̱ Nyaber, ba kɛ cɔl i̱ Gatwaŋ, ba kɛ cɔl i̱ Waŋcɛn, ba kɛ cɔl i̱ di. Ɛ ji̱ kɛ wänɔ. Thikɛ ram bi wuc. Ɛ dɔk. Dhee yɛ wa̱a̱ da kuäär go̱o̱r ba ŋu go̱o̱r dhee yɛ wa̱a̱ cɛ min tey kɛn tɛt ɛ dɔk. Te tɛŋ wänɔ cäŋ nɛ ni bä mi la te buɔth thi̱n. Cakɛ cɔl ɛ gawär. Ɛn gawär mi yi däk piny yi wul wä gua̱n dan. Ɛ kɛn tin te kä te rɛy leni. Kä kɛn tha̱a̱ŋdiɛn tin te rɛy buli kɛn tha̱a̱ŋdiɛn tin te rɛy jäkɛc. Nɛnɔ. Ŋuani ni ɣöö kɔn ɛ kɔn ji̱ cieŋ. A thilɛ gua̱a̱m ɛ bɛ thi̱n ɛ gatdɛ guɛkä thilɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Ɛnɔ. Ciɛ dee mɛ jiök ɛ yɛn ɛmɛ mi ya go̱r a ɛ bɛ ben a. No. Ɛ kɔn ji̱ cieŋ. Ɛ jɛn ji̱ cieŋ jɛn diaal kulu. Nä kä culture wun, nä kä ta̱a̱dun, nä kä mi̱ethdun, nä kä lärkun di la̱rɛ. Ɛn jɛn nɛy rɔ kɛɛl. Mi ci ram ɛ wee nɛmɛ bɛ cam ci ram ɛ dɔ̱diɛn dee wee ɛ no. Cɛ dee gɔaa kä plan. Nɛ walɛ mëë la cieŋnɛ. Lɛr rɔ daan kɔn diaal. Thilɛ ram mi kua discriminate ram mɔ. Kɔn diaal kɔn ji̱ cieŋ. Mi ca duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r a bɛ naŋ. Mi ca duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r a ja̱gɛ bɛ naŋ. Mi ca duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r a nyɔ̱ŋ bɛ naŋ. Mi ca duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r a ram mi te lɛr a bɛ naŋ. Bɛth ɛ jɛn lɛr ila lɛr in a dhɔrun. Mi ci na bɛ cop kä jiɛt. Ɛn dhɔr in cɔal ɛn lɛ. Cɔal ɛn lɛ Pa̱a̱r Ga̱a̱y. Pa̱r ga̱a̱c ɛmɔ wutni ɛ wur juŋ. Kä ŋa̱a̱ni kä cieŋ bäŋ. Kir jiek. Kä mi yan ɛ wee wanɛ ciëëni bä nɛn ta̱a̱ ila ta̱ni a dhɛ dɔk. Mi ci ben wee bikɛ ben kuɛn in ciëëni kɔn te ma yɛn dit tin te tooi. Bikɛ jiek bä bikɛ yu ŋa̱c bä ɣöö nɛy tɔ ci kɛn ji̱ kɛ dhɔaar ɛ gɔaa. Ɛnɔ cɛ kɛ kɛ gɔal mi kam kɛ raan ram maar kɛ jɛ. Ɛnɔ biɛ wulɛ jiek. Kä ɛn te ri mi ci wä ɛn wi̱i̱ in di̱i̱t ɛn wɛydɛ ɛn a. Gɔɔni ɛn ɛ gɛn gäm ɛmɛ. Wi̱i̱ wä lɔ̱ɔ̱n mi cɔal ɛ naydɛ. Nɛ kä mi cɔal ɛ thor. Dhɔr puɔt bol. Ɛnɔ cɔal ɛ thor. Ɛ kɛn ca wä galibu ɛn thor yɛrɛ ta̱a̱n te kɔn. Ɛnɔ nɔ biɛ jiɛ. Ci luak ɛ ri lɛn ɛ jɛn a bä li̱w dɛn ɔ. Biɛ jiɛ jalo. Biɛ jiɛ ɛn bɛ. Biɛ jiɛ kuer. Tekɛ ŋunɔ. Bi kulɛ ŋa̱c ɣöö kɛn jiɛ kɛ dhɔaar. Ɛnɔ cɛ ri lɛn ɛ. Ɛn dɔk ti ti jiɛc wɛn ɛ ti ɛ nɛy dɛ kɛl. Mi ci wee wi̱i̱ kuɛn in lueek kɛn ŋunɔ kui̱kɛ. Ti ŋuan nyuuth jɛ ɛnɔ. Ɛ ɣöö nɛy tɔ ɛn kɛn ji̱ kä wänɔ. Ɛn jɛ lo̱o̱ diaal bikɛ ji̱ kɛn diaal cieŋ ɛn diaal kɛn a wänɔ. Ɛnɔ. Cä nɛ ɣöö bä mi ben jiɛɛn ɛn tooi. Mi lap ɛn tooi ɛmɛ. Ɛ bee kä luäl. Ëë ji̱ cieŋ diaal yiëë ri̱i̱l ɛmɛ cɔal ɛ dɔaar bä li̱w dee thiäŋ ɛ liŋ. Mäni ɣöö ci com näni. Mäni ɣöö ci com nä kä rup no̱o̱r, rup no̱o̱r ɛmɛ. Thakɛ luäŋ thi̱n. Ɛ mi cɔal ɛ kuri. Ca luäŋ ɛmɛ cɔal ɛ dɔaar. Ɛn buɔk mi ya wulɛ. Buɔk ya wulɛ cɔl ɛmɛ wec jagɛ ciɛ wec jagɛ. Ka lat ni ruacdɛ thuɔ̱k thilɛ ciɛ wec jagɛ. Ɛ kui̱ ɛ bee cɔrɛ. Cɛnɛ mi ɛ lar yɛ cumalɛ. Ɛ jɛn ɛmɛ wec jagɛ. Thɔth wec dɔk nɛ walɛ. Ɛnɔ ɛn buɔk. Ɛ cor buɔk kä piny. Yieth ɛ piny ɛ la wä yieth ɛ la gua̱a̱th mi cɛ rɛ ta̱a̱n te nyandiaar. Nyandiaar rɛ bä mi ɛ lɛl bä. Cɛ cɔl ɛ nyandiaar in jɔk bä thuɔk ɛ cor dɛ bä ŋäc jɛ. Yieth jɛn piny wä cien. Ŋäc yɛ mi lär ŋäc yɛ mi lot thi̱n. Wä ba cɔl ɛ nyandiaar. Nyaŋ ɛ cɛ diaar cɛ wä piny. Keri ji̱ nyaŋ. Ɛn ɛ nyaŋ dɔak ɛ wa̱a̱dɛ mi la jäl. Ɛ jɛn ɔ cɔl ɛ nɔm nyaŋ diaar. Nyaŋ cɛ diaar piny. Ɛ la mun mi ci pɛn piny ɛnɛ mi ci rɔ kuɛr cɛ diaar. Ɛn diaar mar kɛ yɛ rɛw thok ja̱a̱n kɛn thok nuɔrä. Cɔl ɛ ja̱a̱ŋ ci diaar. Banɛ cɔl ɛ da̱k piny. Ɛ mun ɛnɔ mi tɛk rɛl. Rɛl biɛ lɛl ɛnɛ biɛ tiath. Bɛ da̱k piny ba cɔl ɛ niäär. Ɛnɔ ba cɔl ɛ niäär ba cɔl ɛ diɛɛr piny. Cɛ tëëdi ɛnɔ kulu. Ɛn kɛl ɔ buɔ̱ɔ̱k. Ɛ ciöt niäär ɛ ciöt dɔ̱k ɛ ciöt buɔk kä pɛn. Ɛ wecdɛ mɛ yiath piny kɛl kɛ män ɛ ti tɔ̱ni. Ɛnɔ cɛ wi̱i̱ yieth jɛ nɛy ti yɛ ba̱ny ber. Cɛ kɛ ba̱ny lɛ cɛ ti ba̱ny luäl. Cɛ wi̱i̱ yieth cɛ ti ba̱ny kuëë lel. Cɛ ti wä dhɔ̱ŋ thɔ̱ŋ. Ɛnɔ ɛn kuëë lel ɛ ŋa̱ni ɛ gari kuec dɔ̱ɔ̱k i̱ wä wi̱i̱ yieth. Cɛ kɛ cɔl i̱ bia wi̱i̱ cɔl i̱ madhɔrun ɛnɔ. Nɛ nɔ bä li̱wdɛ cɔal ɛ di. Ɛ wec Gawär bä li̱w. Ɛnɔ gua̱th ɛ la wä däk piny kɛnɛ gari dɔ̱ɔ̱k rin kɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ cɔal yupɛ ni nɛ yiër in cɔal i̱ Padi̱ŋ mɛ bi bar guɔ̱ŋ. Bi Gawär ci bi te thi̱n. Ɛnɔ bi te bi ben ni dɔk thi̱n bi a juɔ̱ŋ ɛnɔ bä li̱wdɛ. Ɛnɔ ɛn ɛ yiër Padi̱ŋ ɛnan bɛ la juɔ̱ŋ. Thilɛ Gawär mi rɔɔd nyɔk wä thi̱n. Ɛnɔ bi ɛn Gawär bi te nɛ tuɔɔcdiɛn ɛn wi̱ni. Ɛ yupɛ ni mɛmɛ mɛ cɔal i̱ waŋ cɛn. A kuɛ yuɔp ɛn jɔk a kɛn ɛn bi waŋ cɛn ɛmɛ nɛ bi ben ɛnɛ kui̱dɛ mɛ bɛ padɛ bɛ ka̱m dɔk. Bi kui̱ mi wee jɛ mi wee nɛ luäl mi bia wecdɛ. A kɛn ta̱a̱ la tëë gar inɔ. Ɛn walɛ mɛ mi dee ben ben la wee min dee lar ɛ kɔc. Gar i̱ ɛ thuɔ̱k. Ɛ kɛ ɣöö wian mɛ bɛ lɛl ɛ proposal dan ba lɛl ini. Mi ci gar i̱ kuëër ben wee nɔ kɔn kuey kɛ bo̱r cakɔ ɛ bi thop. Ɛ dhɔra. Okay. Nɛ mɛ proposal bä bi dɔk wee kä nɛ bä dee lät dee tuc dee cam. Ɛn te duun bi ku lät ni ɣöö bäth ca yɛ dee jiök ɛ kua̱r i̱ ben ɛ tuɔc. Kä ci bi wä dhɔrun. Bɛ jal ɛ puc kɛ ɣöö ɛ tijaara ni jɛn mi wal lät ɛ car nɔmɔ. Car in di̱t inan in ba ri̱c bɛ wä bɛ kubri wä nyɔk ŋuɔ̱t bɛ pal ni dhɔrun bä ŋot ɛ bä. Bia tɛm mi ji̱ thi̱n thilɛ mɛckɛl. Ɛn dee lar yɛn ɔ bä. Lakin originally thilɛ thap cäŋ yɛ lun in yɛ dee ben. Cäŋ nɛn Taban ɛ mëë jiö yɛ bɛ lɛl nɛ ɛ kac. Arkat Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ di kɔn cɔal di. Arkat wurä mɛ cɔal ɛ ŋuan. Thälpä. A tɔ bi wä ba den bi na wä kä reality. Kä reality ba la ni ɛ thuɔk puɔ̱ny. Cɛ bi la wä jɛn ba yɛ päl ɛ cɛt. Bɛ ti thin a proposal. Mi wiaa nɔ wä kɛ bi na lät kɛ. Ɛ mä bia jɔl ɛ mat kɔɔdun. Thilɛ ram bi ben mi bi wee wee mɛ weedä. Bia dil ɛ bia jieni. Bi lɛ jieni nɛ dɔk ɛ cieni. Kä dɔk ɛ wee walɛ mɛ ci Salva Kiir i̱ ben i̱ thaai kɛɛl kɛ tha̱a̱ŋ nath. Bɛ la wee wee ba naŋ cɛ bi ben. Ciɛ mɛ go̱o̱r thura walɛ go̱o̱r wuɔ walɛ yɛ hac. Thilɛ mɛ go̱o̱r wuɔ. Kä thilɛ ram mɛ go̱o̱r ɣöö bi ram mɛ mac. Kä thilɛ ɣöö ɛn dämuɔɔr ɛmɛ mɛ yɛ thil duɔ̱ɔ̱r ɛn walɛ. Ɛ bi ɛ jiök kɛ ɣöö yi thil duɔ̱ɔ̱r. Ɛ ci bi tenɛ. No. Ku thuuth lɛ ɛn ga̱r i̱ guiɛ kä ti̱ti̱. Cia bi lɛ rɔɔdun. Cɛ bi ben. Kuɛ lɛ ɣöö ram mɛ wi̱i̱ wä cäp. Wi̱i̱ ram mɛ dɔ̱diɛn wä dhulumu. Ɛ jɛn bi guiɛ bɛ cuɔ̱ŋ pɛydɛ. Bi duer cam. Ci bi win kä mi läti. Ɛnɔ. Ama gat kɛ nyɔk ɛ cuɔl ɛn ma kɛ ben tɛ. Ɛ ji̱n, where are you? Ɛnɔ. Ci bi ben kä mi latkɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ. Wi̱i̱ ti̱ti̱ la wi̱i̱ lärä kɛ la wi̱i̱ dɔk kɛ bä liw. Ti kɛ ram mi gueerkɛ. Ɛn buɔɔk kɛ bä liwdɛ. Kui̱ ɛ thia̱kdiɛn ɛn jakä yɛn dɔ̱ tuɔɔc ɛn mi cɔal i̱ tuɔc. Ɛn tuɔc ɛn ni ɛ jɛ riɛɛr. Kui̱ ɛ thia̱kdiɛn ɛ te ɛ thɔɔth ɛ dhɔrun in dɔ̱k. Kui̱ wek ɛn ɔth i̱ wec jakä. Ɛ jɛn lät ni dee nɔ. Ɛnɔ. Ɛ jɛn kɛ bä li̱w. Ko̱mɛ dan dee naŋ mɛ ni dha buur mɛ dhɔl liɛth. Ca lo̱k kɛ ɣöö gaat nyiet kɔn dee kɛ te complain. Ko gaat nyiet kɔn dee kɛ te complain that time. Ca wä lo̱o̱n. Ci jakä di kɔn in cuali ci muk. Ca kɛ kam dhɔriɛn in an kä biɛ. Ɛnɔ. Ca kɛ gɔl in guɛn ɛn biɛ ni kɛ guic. Ca thöp kɛ. Mäni dhɔl lieth. Mä wen a ka gik ɛn dhɔl lieth cɛ dee mi la dhɔriɛn. Mäni dha buor. Mäni ni. Kulu mäni pilit. Kɛn diaal kulu dee naŋ a dɔk. Pal kɛ jɛ kɛ kui̱ gaatni kɔn gaat ɛ gaat nyietkiɛn. Luk ŋa̱ckɛ jɛ tɛ nɛy dee a ba̱ny te muɔ̱ny muɔ̱ny ɛ gua̱ni kɛn ɛ gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Pi̱t nath mi ci nath thuɔ̱ɔ̱l lia̱a̱ puc. Lakin nɛy dee kɛɛl a rɛy nath. Te ŋa̱ckɛ ta̱a̱ riäk kä ŋa̱ckɛ a gi̱i̱k. Cuɔ̱n ɔ dan bi mɛt. Ɛn i̱ raan tɛkɛ reference. For example, i̱ ciën dan te ta̱k ɔ reference ni ta̱k ɔ nɛy dan di te thi̱n te tɔ̱ wun ɛ di. Ci na dee mɛ guɛth. Kä dɔktɔr kiɛn yɛ mi lar yɛ mi na riäk diaŋ yɛn thi̱n. Ŋa yɛn thi̱n. Mi tëëk mi lar kɛ kɛ kui̱ciën luɔm kɛn kui̱ciën mär dee thiec. Kä cakɛ thiec. Min bä lar yɛ jɛ ŋa̱r yɛ kɔn bä guɔ̱ɔ̱n ruacdɛ kɛ dɔ̱ŋ in te bi ɔ tha̱a̱th ben. Mi tëëk mi yɛ dui̱r bä bɛl ɛ bɛ nyɔm a rɛy. I̱ ruɔ̱t dol. Ci ri̱t ɛ bɛ cop ɛ ji̱. Ci jiö ti duer kɛ ɣöö keri gari thilɛ thok wumɛ inɛ iliŋ. Mä ci niɛn kä bɛ rɛy. Kä wurɛ gar gua̱a̱l ɛn ɛn ɛmɛ bɛ i̱ cop. Bɛ i̱ cop ɛ di. Ɛn position ɛmɛ. Mi wi̱i̱ riɔ̱m a cɛ run ɛn i̱ bɛ raar bi nɛ kɛ pi̱t ɛn i̱ kiɛn kuëŋ. Tim bi nɛ ikɛ la̱r cia kɔ bi nhɔk. Tim bi nɛ ikɛ la̱r ɛ tɔ bi jiɛ lɔk. Cia kɔ bi nhɔk. Ko ca wee bi nhɔk ko thilɛ mi la̱r ɛ kɔ. Nyuanä kɔn näk. We don't want that to be. Ɛnɔ. Position wä mɛ wee ti gar kɛl kä gar yɛn luɔm kɛ gar yɛn mär mɛ gɔaa mɛ mɛ ŋuɛr mɛ wee dɔɔ dɔk. Ba yɛ jiö naŋ ni. Ɛ wurɛ mɛ yɛ caban lɛ den kɛl kɛ wurɛ cɔal ɛ wi̱c jial bum lɛ den kɛl kɛ thimil geŋ kɛ ŋa̱ni. Ŋäc yɛ idarɛ puc randan mɛ thuɔ̱k lakin cɛ lat di luɔ̱ŋ. Ka dhɛ dɔk ka li̱w. Bi wä ba ilɛ wä go̱r gua̱a̱r ria̱ŋ wä cä. Ɛnɔ kä bi wä li jieni kän thi̱t bi nɛ ɛ gäp piny. Ɛnɔ a thilɛ ram bi wä bi jiɛn ɛ thi̱t lɛ rä kän thi̱t lɛ rä bi nɛ ɛ gäp puli. Ci raan bi ben. Ɛnɔ ɛn i̱ raan bi nɛ ɛ gäp puli a dil kini. Thilɛ ɣöö cië mär, thilɛ ɣöö cië luɔm, thilɛ ɣöö cië nyal, thilɛ ɣöö gak kuay. walɛ riaŋ. No. Bi nɛy lät kɛ mathla lɛ rä. Mi lɛ ri mathla lɛ rä in jäl in kɛ lɛ Salva kä bi ben cɛ ta̱a̱ kuɔl mɛ. Lɛ cɛ ben ni dɔk diaal i̱ cuɔ̱ŋ kɛ lɛ yɛ kɛ ɣöö lɛ rɛ ni mathla dä. Mal mal mëë cɛ matar nan cɛ kɔk rɛ diaal i̱ a tɛr thi̱n ɛ cueer ɛ kɔn kuël i̱ a no̱o̱ŋ ɛ wur in cɔl ɛ Salva Kiir cɛ kɛ di̱i̱r. Ɛŋu mi kulɛ jiääk mi bi tayar mi luɔk dɔk bi ben mi tɛkɛ nyi̱i̱th mi dee dɔk cam go̱rɛ wäl nyieth ba mal no̱o̱ŋ kui̱k bɛ käny piny lɛrä. Ɛŋu mɔ riɛk ɛn matar lɛrä ɛn lɛr kɛnɛ Bentiu wä kɛn. Thilɛ mi leny jɛ Bentiu leny nɛ Bentiu. Kɔn Bentiu ɛ da̱k cam ɛ ro̱o̱r nyin ŋuan kä lɛr ɛ ro̱o̱ kɛn. Ɛn jɛ ro̱o̱ la jɛ lɛ riɔ̱ŋ dɔŋ ɛn nyaŋ mɛ yian kɛ cuɔl a bi. Thilɛ radiɛn bi rɛy diɔ̱k yɛn ɛ nyɛ ruac kula ŋuandiɛn. Ɛŋa mɛ ben thi̱n ɛ nyɔk. Thilɛ ja̱ŋ mɛ wä thi̱n thilɛ mɛ kä lɛt ja̱ŋ ɛ walɛ ŋu ma pi. Kä ti kɔn diaal ŋa̱c kɛ kɛn dɔk ti nak kɛn na kui̱ mɔ kä cu mal Bentiu. Ɛn bä ruac jiäk ŋa̱c kɛ kɛ kɛn ɛŋu mɛ dak kä kɔn. Ma bi tanɛ bi tanɛ taŋ tanɛ ŋut tanɛ ŋu. Everything kä tanɛ ŋut. Tɛm canɛ la ni ɣöö walɛ ram ɛ ci mun da cam ɛn cam ɛ jiäk ɛ. Mi nhɔk wi̱i̱ ɛn guɛ̈ɛ̈k ɛ. Ɛ run ɛ bak ɛ ca yɛ bup a ben ɛ jɔk ɛ dee rɔɔd ɛ bup. Jäl i̱ thurbil dee thurbil dee tɛɛth. Dee thurbil duɔth ɛ gɔɔydɛ dee li̱w puɔ̱ny di pa̱ny. Ɛ kuɔn. Cakɔ na näk lo̱kɔ ni na ɛ ɣöö ba na näk. Dɔk ɛ thu. Cu cuɔ kɔ gui̱i̱nɛ. Pal kɔ ni na kɛ ɣöö na ɛ nɛɛkɔ. Ɛ te ya wulɛ yuuth ɛ la mi jiääk mi kuak wä lɛ dhɔl kɛ jɛ. Kä tëëkɛ nɛy ti jiääk ti dee jiääk rɛydiɛn te dee cieŋ lɛ. Kualɛ yuuth ɛn te tha̱a̱ŋ na kä pal kɔn ni kɛ kɛn nɛy diaal kɔn ŋuni. Ti kɔn diaal lar kɛ rɛy muɔ̱n. Ɛŋu mi jäl ji̱ ram mɔ. Jäl ma wum joth jäl lɛ nak kɔ ji̱ nɛy thi̱n. Ci jäny. Mi ca i̱ la̱t wä run waŋ ci thaat ɛ la̱t ɛ dee cop kɛn wä. Bikɛ wiani ɛ kac. Cieŋ gua̱l in mi bä la̱r yɛ. Dhɔran gɔɔyɛ da̱k. Cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn täti bɛ la̱t. Cɛ rɛ tha̱a̱ŋdun nɛɛnɛ kɛ gat pa̱r ca nyɛ nɛnɛ ni̱n. Biɛ wä la̱r jak kui̱. Ɣöö kɔn diaal cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nyan diaal ɛ kaak kä gua̱n. Kɛn ciɛ luɔm cikɛ bi nyuur kɔɔdiɛn kɛ ɣöö kɛn tekɛ gua̱th ciëëni. Ciɛ luɔm ni te lɛrä. Cikɛ bi cop ni tuuc te ciɛ luɔm ɔ kiɛn te tuuc. Cɛ ta̱a̱n te kɔn. Ɛnɔ ciɛ luɔm ni te tuuc bikɛ te wi̱ni. Ciɛ luɔm ni te lɛrä bi te wi̱nɔ. Ciɛ luɔm ni te ni bi te wi̱ni. Mäni ciɛ mär ni te wi̱ni thilɛ ram mi mac ram. Ciɛ mär te dhɔr yɛn ɛ palut palut cɛ wä li te di. Mɛ ya naŋ ɛ pi̱i̱ pi̱i̱ di a naŋ ɛ nɛ dɔɔk ɛ bä li̱w. Kä mɛ ya kä wä naŋ mäni lel lel ɛ kuan ɛ lɛ ben thi̱n ruɔ̱n diaal. Thiäŋ ɛ pi̱i̱ te di tɛ ram te thi̱n. Ɛ nyak gi̱i̱ tɛ pi̱i̱. Ɛn mi cɔal i̱ nyua̱r tɛ pi̱i̱. Ɛ mi cɔal i̱ ɛn dɔɔrial thiäŋ ɛ pi̱i̱. Ɛ mi cɔal i̱ winy ma kam ɛn dɔɔrial kɛnɛ naydɛ tɛ pi̱i̱. Tɛ gua̱a̱m thi pi̱i̱. Kä ëë mi wä pi̱w piny kulu ram ɔ bɛ wä kä juzur bitaw. Bi nɛy diaal bi wä piny. Piɛn lɛr bɛ duɔth ni ta̱a̱dɛ mëë la teni kum thi̱n. Walɛ mi dan la cual yɛ däär cieŋ. Mi wä lɛr yɛr mi wä ni London. Cɛr mi bi luny cieŋ cual yɛ däär cieŋ teni kum thi̱n. In ɔthath bi ku ben. Mi lɛl ɛ te mi ruëëc kä bi lɛ bi mat thi̱n. Kä ilɛ mi tɛm mi lɛl bä lɛ tim. Mɛ la dee kui̱ politician. Aŋuur ka mi riet. Ɛn der condolence dee lɛr family. Yes, yes. Mɛn ci tuɔɔk ɛn bä kulɛ riet. Okay, okay. Sorry. Jɛn dɔk diaal jɔmiɛ. Ci duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱. Dee yɛ la̱r condolence puc. Ɛn ɛ lat nɛmɛ. Mi kualɛ lar mi nanɛ kui̱ tuɔɔc. Kɔn canɛ te lel mi di̱i̱t mi ituk. Then kɛ thin a jakɛ wäär ba dee pan kä kɔn. A kɛ ji̱ Australia kä America. Lɛl yɛ mi war. Canɛ te riɛk mi tuɔɔk. Kä riɛk mɔ in ci in gua̱l len. In ci ma dɛɛ kiɛ dɛɛ. Ɛn jɛn jiɛk dhɔr. Cɛr kɛ mi pay la tädi. Tiakɛ thiec kɛn tin diaal kɔn lɛ lɛrä. Ɛn jɛn jiɛk kɛ lɛrä pany. Tin cɔal ɛ tɔn kɛn thilɛ lɛrä. Cɛ mëë cäŋ ɛ pan mëë ɛ liŋ ɛ ɣöö dak kɛ wec. Ɛ wurɛ mɛ ci kulɛ thil. Cuɛ wä wianɛ ki̱i̱r ɛ wurɛ cɔal ta ker yuɛ jɛ kä na. Kä mëë yɛ lar yɛ lar ni ɣöö no. Dhɔr ɛmɔ cɔal ɛ na yɛ rup jiɛ yɔ. Ta bi da̱a̱k. A dhɔr jiɛ kɛɛni. Thil ram bi ɛ da̱a̱k ɛn duumɛ thiec pä. Kɛnɛ kɔn ciɛ ma dɛɛk. Ɛ riɛt ɛmɛ wa yɛ liŋ. Kɔn yan ɛ te mic kälä. Kä ɛn jɛn ta̱a̱dɛ. Wec dɔak ni mëë yɛ ya te ma cak käli. Thilɛ diɛɛn mi te thi̱n. Ci di̱t kɔn diaal yiëë thuɔ̱k kɛ jiɛl lɔaac. Wurɛ mɛ. Dee di̱t ɛn ɣöö mi ciɛ naŋ. Dee di̱t ɛ lan ɛn jiɛl lɔaac. Kɛ ɣöö di̱t diaal ɛ nɛy te diaal dhomɔ lɛ bi ta̱a̱ kɛ ŋuni diaal. Ci na diaal thuɔ̱k lia̱a̱. Kɔn yan ɛ te riɛk. Kɛ cɛ thil. Lap kɛ jal ma dɛŋ in di̱t. General. Thiec fi riɛk. Cɛ thil. Cɛ thil. Kä kɛ tɛkɛ wec te gaat kɛ thi̱n. Tɛkɛ dhɔl kä tɛkɛ nyier. Tɛkɛ thok duëël kä tɛkɛ thok luaak. Ɛnɔ ciɛ ram ma thuɔ̱ɔ̱m ma jäth ma ba par rɛy jɛn ɔ. Cɛ duɔth ram kɛn ta̱a̱dɛ thilɛ ram ma do̱raar. Thilɛ. Ɛ cäŋ i̱ pan i̱ Kuoth cɛ ŋuɔ̱t cɛ ŋa̱a̱. Mëë cɛ wee bɛ thil do̱raar. Ca ruacdɛ lo̱k. Cɛ wee bi raan li̱w ni̱n tɔt ni̱n raar. Bi kä tim kɛ ta̱a̱m ɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Bi la lät ilɔ̱ŋ bi mä cami bi ɛ wul jiɛn. Bi liɛp kɛ ji̱ mɛn ɣöö ni̱n tëë kɔn i̱ dee ka̱m ji̱ bä. Bäkɛ jaak kui̱ ɛnɔ. Cakɛ bi naŋ guäthdɛ mëë cä la̱t bi la tëë ji̱ raar. Ɛnɔ ɛn ta̱a̱dɛ ni dhaman mi ci raan ya kuɛɛn. Kä ci Kuoth ɛ bi leth cɛ tëë te nyin tiɛni te thop jɛ. Biɛ yu ŋa̱c bä ɛn ɣöö mi wi̱i̱ wä jiɛɛn nyin tiɛni tɔ̱tɔ̱. Kɛn te bia wec ɛnɔ. Kɛ nyin tiɛni kɛ thi̱n cɛ thi̱n gua̱thnikun diaal yɛ min nan ruac. Di̱t dee lɔ̱ŋ wa̱i̱ wä jɛ kä America. Kɛ duɔl duak in wa̱a̱ ba dul min wa̱a̱ tɛk bul mi dee puɔl lɛ rä. Ca yɔr rɛ ŋuɔ̱nɛ cä kɛ jiö mi lot rɔ jɛn a ba puɔl. Ɛn bul duak mɔ mɛ nön dun duak kä ci kɛ aliw. Jɛn a ba gui̱i̱r nä mëë dan yɛ kɔn tuɔɔk run dee wi̱i̱ tɛk kɛ duɔl duak mi duɔl kɔ. Cuɛ wee mi duɔl kɛ duɔl kä ci gɛ lua̱a̱ nhial thi̱n. Guäth in ta̱a̱ ruac. Ki ka talpon ni gä cuɔk nyɔk yɔrä kä Katum. Kä cin tiɔŋ gal luɔth thi̱n. Ɛn kuak juɔc ɛ gak ca mɛ cuɔk ga̱a̱n rɔɔdä raar. Ɛn ca dee lɛ ti thi̱n. Ɛn jɛ ɛnɔ cä rɛn ɛ kɛn ɔ cä jiö jɛn mä lurä rɔ. Cäŋ ɛmɔ bi tha̱a̱ŋdun kä distance ɔ gee raan ɛ 5 hour to 7 hours. Luɔc ɛ jɔk. Tuur cio̱o̱nikun bä bɛ la mal bia wä thilɛ ram mi bi te mec kɛ lɛ duur. Palɛ jɛ bia ca cäŋ. Ci tha̱a̱ŋdiɛn wee gɛp lɛ ki̱t ɛ bä ya kɔn wee ɣan wee jɛ bä cuɛ rum ɛ lia̱a̱ cä jiöön ɛ bä palɛ. Cɛ ciääk. Ɛn jɛ ɛnɔ ɛ kɔn diaal gua̱thni kɔn diaal a dhɛ dɔk. Kɔn dal ɛ Sudan. Thopnɛ ɛ yiëë raan kä gaat ma dɛɛk tin te thi̱n. Ɛnɔ kɛn thi̱n ɛn te ri naath ɛ nyuur ɛ lɛ rɔ. Te yuar mi naan gɛp lɛp thaa tin. Ca kuny cɛ thuɔ̱ɔ̱c ɛ wä ca kuny na pan. Lakin naath ɛ nyuur an dhɔriɛn. Dee rut ji̱ ɛnɔ cikɛ ben bä mäni gaari tin diaal ti ila te lɛ rɔ na ŋuɔ̱t. Naath fi kɔn dal ɛ thi. Ɛn jɛn ta̱a̱dɛ nɔ cieŋ gua̱l in thilɛ ram bä do̱raar dhɔran ni cäŋ i̱ pan i̱ rɛy rɛy tɛri. Ɛn kɛn kua̱r kɔn tɔ cɛ mi pay la toy. Di̱n di̱n na mi la rɛ proposal ɛn kɛ jäl ram kɛl. Ɛn dhil liŋ kɛ ram kɛl ɛn ŋa ram kɛl. Mäni na ma gɔk a luath thɔn ɛn ɛ i̱ kɛl lɛ kɔn i̱ lar kɛ ɣöö gaar ɛ tuc. Tɛk ɛn pa̱a̱m mi la te thi̱n nɛ wal. Ɛ yiër cäŋ ɛ dee wecdan gɔaa wee. Jɛn ɛ i̱ ti te tuc ti ɛ dee wen ɛmɛ yɛn di̱t. Dee yɛ ku naŋ dee dɔɔr mi wee ni ja̱a̱ŋi. Dee lɛ ka̱m gari te raar kä gari lɛ ra. Ko dee gari lɛ ra ti ɔkiɛn lap dɔk ti ti dee wu jal kɛ yiër mi lap yiër kiɛr naŋ wani. Tëëdi cuɔ ku wee ba ku jɛ. Dee ci duɔr ku ben ben piny. Ci opportunity ben ben kä Salva Kiir kɛnɛ wun cua Taban. Cɛ bi ci gari ma yɛn dit bɛ wee dhɔra dhɔra. Kɛ proposal mi la rɛɛ bäbili mëë yɛ thiec a wee bäbili cɛ wee kä bäbili yɛ lät. Bɛ kɛ dääŋ gari ma yɛn dit cäŋ lial kɛ ni ŋu cɛ rɔɔd bi lur. Bi kulɛ gɔaa ni wä bi na nyuur ɛ lap ciem mi thiin mi banɛ gɔ̱a̱r piny. Ɛn tuc bakɛ jiö tuc yɔn. Kua kam kɛ ko̱ nɛy ti cieŋ ɛn tuc yɛ ŋuɔ̱n atɔ. Ɛ muthuliɛ bɛ wula nuni ɛn diaal män dɔk tin te ŋuɔ̱n. Ɛ dee lɛl ɛnɔ. Thilɛ mi jiääm mi dee riɛk nööŋ. Ɛn dɔk tin te ŋuɔ̱n ɔ kä mäni ji̱ ma yɛn di diaak ɣöö nɛy dee diaal ɛ i̱ lät ɛ ŋuɔ̱n ɔ. Ɛn garaar tuɔɔc dee yula nuni ɛn ŋä bä li̱w. Ɛn nɔ bä dee la̱t ni ruac bä. Ciɛ mi go̱r ɣöö dee na gaak kɛ ŋu. Ko ci rɛy dee te dök kul ajnɛbi. Ci ajnɛbi ni wä ben. Lap ji̱ cumal ben ti lat kɛ ruac lɛrä. Kual lat kɛ wath ji̱ ma yɛn dit. Lat kɛ ruac lɛrä. Lar kɛ kɛ wathɛ nɛɛni tin cɔal i̱ jak i̱. Cɛ min te tuuc inan thi̱n dhɔr wurä mi cɔal i̱ thiec puɔc. Mi cak kɛ kɛn tɔ ta̱nɛ thi̱n. Ni man ni kɔn ka̱n ni kuɛn ni gua̱n ni kɔn kuec. Thiec puɔc tɛkɛ tuucdɛ mi cɔal i̱ wath thiec. Ti thi̱n kä kɛn jak gɛc. Ɛn te di dee dɔk wä jiɛɛn dɔk tin te kä buɔɔk dee wee wath thiec mɛ thiec kɔ jɛ mɛ ɛ ba yɛ naŋ ɛ dhɔra. Cɛ dee tuɔɔk ciɛ ŋuan. Ɛn jɛ nɔ yaw nɛn ko̱ ruac lar kɛ ɛ bäbili. Cäŋ mi nɛn ɛ te Kritho ni kɛ ŋun ɛ ka yini na Kritho ni ti kɔn ŋa̱c ɛ dhɔr i̱ lar kɛ thi̱n lar kɛ dhɔr lar kɛ wi̱c tha̱a̱ŋ yɛ lɛr kɛ kɛ ma ka̱n ɛ riɛw mɛr. Kɛ juɛc kuɔn kɛ ŋa̱ni ŋäcnɛ i̱ dee lar kɛ. Ɛn ɛ dee ruac tɔ. Ɛ kac thilɛ ram bi rɔɔdɛ ya tɛt piny mi bɛ thuɔk. Ɛn jɛ nɔ lar nɛ jɛ ɛ jɛ nɛ jɛ diaal ni li̱ŋ. Kɔn dal thi ɛn duŋ gan la gat kɛ piny cieŋ. Bi Kuoth thiec a kɛɛl cieŋ gua̱a̱r kä kɛ a bä. Bi Kuoth yiëëd ɛ naŋ ma kä bɛ wä nyuɔ̱ɔ̱r a gɔaa kɛɛl kɛ nɛy tɔ mi guiy ɛ nɛy tin gɔw. Kä bɛ wä guiy kɛɛl ɛ na kä mi guiy ɛ nɛy tin jiɛ kɔ kɛ. Ci lɛ mec kɛl cɛ lät ɛn jɛ lat in la lat kɛ raan cɛ lät kä jiec. Mi näk yɛ bä ɛn kɛ ri kɛn ɛ ɣöö yɔw jiääk kɛ ŋu. Ɛn kɛn jua̱th in la ŋua̱th kɛ bä naath kɛ ɣöö ci wec jiääk. Cäŋ mi ci raan den näk raan ɛn märɔt in cɔal ɛ high pressure kɛnɛ sukari yɛl kɛ kɛ Junubin. Lakin ruɔ̱r kɛ kɛ bä kɛ ɣöö ci wec da̱k mi ci rɛ wec mi te thi̱n ma lɛr mi ta̱a̱dɛ mi ciɛŋ. Ɛŋu mi dee raan näk dee rul bä dee naŋ dee wä lɛl ca naŋ ca wä jiɛ wä gɔaa. Kɛ kɔrɛ cɛ raan ben ba thani. Kä mɔn ta̱a̱dɛ kɛ ɣöö liaapɛ mɛ ben thilɛ luäk. Di te rɛy duel wal kɛ di li̱w thilɛ mu. Ɛn ta̱a̱dɛ liɛth ɛn liaa ku te di ku te di mɛ cɛ lat rɛ ɛn ruɔ̱n mi ben jɛ. Cɛ rɔɔdɛ ri ɛn jɛ nɔ. Kap ni lɔ jan thilɛ mu di diaal yi thuɔ̱k kä na wä dieth kä nɛy di ti kä bi nɛy di li̱w. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r lɔ jun yɛn cie ma dɛɛm diaal kɛn gat cie ma dɛɛm. Cä la ta̱a̱n te jɛ yɛn gaat nyieri ta̱a̱n te jimä mani nya yiey kɛ nya roda. Kap ɔ dun kä Western Australia ŋɔnɔ mani ji̱n ɔ South Africa bordu. Ɛ jɛn paat mi ni cieŋɔ mani kɔn wanɛ. Alɛ mani nɛ kɔn in te America den kual jebä gari America bä yi nyuur bä. Ci na wä bä ca nɛy tin kɛl in te wini ci na wä guayni ca diɛn wä gul. Thilɛ mec kɛl ɛn ta̱a̱dɛ. Shukran. Ji̱ ɔ tha̱a̱ bi ku bɛ rɛy cä ruac lɔ. Fadal. Wa lɔŋ cɛ ner yɛn viewers diaal. Kä cɛ la tɛth live. Ustaz Peter Ranlel kɛ Luak Ranlel. Kɛ nhiam ba condolences dee bɛ kam family wa Madɛŋ Kiir Gɛɛ. Puc kä dee condolences dee kam ɛn dɔk diaal. Kiɛ ji̱ Bentiu diaal. Kɔ ram mi cɛ rɛ jɔrɔl kɛ cɛ lɛt kä Bentiu kɛn liw. Mi dan cɛ kɔn la muksul ɛn jɛn mahafaz bita guit a kä bi ji̱ käny. Bä jɛn bä several times cɛ la kuäär bä. Cɛ la area commander. Rɛy cieŋ leni. Min rɛy cieŋ jɛ gɛy cɛ lɛt gua̱thni diaal. Cɛ ko̱r cɛ kɛ tɛr gua̱thni diaal kä Junub. Dee la ro̱o̱ŋ walɛ mɛ cɛ tɛth. Tɛth ni ram mä ci wee lɛ rikä. Kä bi legacy dɛ jɛn bɛ dɔɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Amäni thy kingdom kam mɛn mɛ cɛ ɣɔw guut. Mi la gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn jɛn ɣöö kam lɛr ti tëëk kɛ mɛ bi mi gɔaa biɛ lɛr. Mi wi̱i̱ jiɛɛn ba ikɛ gɔaa. Ɛ ji̱ dhɔaarun. So ram kɛɛl ram mi cɛ rɛ jɔrɔl kɛ ram kɛɛl mi ci legacy mi gɔaa cɛ ba̱ny kɛ. Kä yɛ cie ma dɛ̈ɛ̈ŋ cɛ kɛ muc mi thulu kä cɛ dɔk kɛn lo̱w cɛ muc mi thulu gɔaa. Gua̱thni diaal ni ca kuany thi̱n. Kä jɛ la ram mi la lɛt kɛ wecdɛ kɛ ɣöö bi Bentiu bi jal kɛɛl. Mɛn mɔ cɛ waŋdɛ kum. So dee la nɔ rest in peace. Heroes of heroes. And yes, yes, you all rest in peace. Ɛn diaal yɛn cie ma dɛ̈ɛ̈ŋ diaal. Wat Madɛn diaal kɛ kar Madɛn diaal. Ila ni ɣöö buɔ̱m ni loc kɔn cɛ mi ca lar kuäär ni ran lel. So kuäär ci jiɛn, ba wä rɔ mat. Dɔkta diaal ci yiëëkiɛn jiɛn. Bä ro̱l jɔɔni bä dhɔr. Ɛn dɔk bä tɛk kɛ cieŋ. Ro̱l jɔɔni. Thilɛ mi cɛlɛ. Ɛn kɔn kam ni lɔcdan. Guanan kɛ dämandan, kä kuäran kɛ jiɛn, banɛ nam ni jɛ kɛ mal. Ram mi cɛ gɔl bɛ, cɛ gɔl bɛ cɛ bany piny. Ca bɛ cɔl muni kuay kɛn däm yɛ tekɛ wini. Te dee ko̱r tɛɛr bä kä dee dɔk bä dee gaŋ kɛn. So ɛn te la nɔ, rest in peace. Ariel, General kɛ. Ariel yɔɔk. Dee ku ben kä show. Ustaz Anlel. Ci riet kɛ wä lɔŋ. Riet buma. Ci kɛ lar. Cɛwdu la tɛkɛ meaning mi di̱i̱t. Kɛ ruac ti la lani. They make sense. They make sense. Rɛy Junub, they make sense kä Bentiu, they make sense bä. Rɛy dɔl. Yɛn la jɔɔc yɛ wä ji̱n lɛ bi gat wuni mi di̱i̱t. Ko ŋäc nan ŋäc ni dhɔr. Ŋäc nan ŋäc ni jagɛy. Ŋäc nan ŋäc ni cieŋ ani mɛn ni cieŋ dɔl. Yɛn nɛy ni ŋuan ca ŋäc kɛn. Sometime wi̱i̱ kä hellɛ, hellɛ, hellɛ. Yani cɛ rɛ ta̱a̱ kɔŋ lan ni Kiir. Yani cu kä lar cu kä ruth. Cieŋ ŋak, cieŋ ŋak. Yani ti kɔn nɛy ti ŋuan ca dee luäŋ. Ca dee luäŋ. Lakin ci Kuoth moc kɛ ti̱i̱t. Despite you ci jiɛɛn na wal na runi mɛ yi wä rɛk. Kä ŋur ma ŋäc cieŋ actor. Kä ŋur ma ŋäc kar cieŋ. Jɛn ɛ gip kä Kuoth. Ɛ gip mɛ kam ji̱. Thilɛ ram mi dee ɛ mɛ luäŋ. Cɛ ɛn sometime la ruth kɛ kidɛ dhor. Yani, I sometime get surprised. Kun ɛn dɔk. Ca yɛ ŋäc cɛ lɔŋ cɛ rɛ ŋäc ŋäc yɛ. So nɔ nɔ dee lat ɛ lɔac. Kɛ riet ti kɔn diaal la latdi. Kä gɔaa bä rɛ jɔm mɛ dee la bi from time to time. Riet ti kɔn ni la latdi dee ka ti yɛn teni dee diɛ moc kɛ, dee diɛ moc thin. Kɔn täämɛ ci ɣɔw thi mi da̱ŋ walɛ mi la ba nyuɔrɛ diet ba lar ŋɔa ci dhal. Täämɛ ci na wä rɛk. Ɛn ti̱ti̱ la lanɛ jɔm ti. Bi gaat ba diɛn moc. Te ba la wä cäl gaatkiɛn. Ba kä jiɛn rɛ jɔm ti̱ti̱ la lanɛ ti. Tha̱a̱ŋ na la guic yɛ cä rɛ waste of time, lakin ɛ school. A very big school. Nɛy ti ŋuan la guic kɛ jɛ ɣöö ɛn David Gatkel. Mä ci raan leel mä cɛ ben raar a bi David Gatkel jɔɔc kä mä kɔn raan leel, for your information ni nɛy diaal ɔ kɔn puc ta̱k dhɔr mi yɔl Australia. For your information. Ta̱k dhɔr mi yɔl Australia ɛn gua̱a̱n te raan leel kɛ luaak thi̱n kɛn gua̱a̱n ta̱a̱ thi̱n. Jɛn tɛkɛ 5 hours kɛ thayrä. Jäl kɛ tayar mɛ jiɛn ɛn wanä dhɔr mi yɔt Victoria. Wa guɛl te thi̱n naŋɛ thaa nan dhieec nhial kɛ thayrä. So kɔn cakɔ te guth kɛl. Duundɛ ɣöö la marɛ kɔ nyin dɔl ruac kɔ telephone cär mɛ dee ruac kɛ raan kä Africa. Dee raan diɛ kun ɣöö kɛ dɔ̱ŋ tɔ̱tɔ̱ ti la la̱rkɛ ɛn gaari kɛn tekɛ gueth kɛl ba jɔl ɛ cäät bi na bi kulɛ wek kä live now. Raan leel, we are very far away. Ra cakɔ te kɛɛl. Gaari dɔ̱k di ta̱wɔ kɛɛl kä walayɛ. Ram mi cärɛ Gatluak Pu. Pɔw Puɔ̱c Diɛl. Kɛ ram mi cärɛ Ko̱o̱r Ruɔr Gatwec. Kɛ ram mi cärɛ kɛ Jal Yär Pec. Kɛ ram mi cärɛ James Kai kɛ Luam Mok. Kɛ ram mi cärɛ kɛ Diam Nyaŋ Mayan. Ɛn kä nɛy te kɛɛl kɛ walai. Kä Western Australia. So kɛ ram mi cärɛ Jimmy Abraham Jɔk, ɛn jɛn kä nɛy ti kɔn ni ta̱a̱ kɛɛl kä Western Australia. Cu duɔth nɛy dɔ̱kiɛn dɔ nan kɛ luɔ̱ŋ. So ɛn jɛn ɔ. Riet ti kɔn ni ci lat. Cuɔp mi nan ni cuɔp ni cieŋ dhuɔ̱ɔ̱r. Kɔn walɛ cär ma cɔw du bi cär ma cɔw mi ɛn message du. Ɛ cɔw mi wä kä cieŋ dhuɔ̱ɔ̱r. Kä wɛ kä dɔk bä cär ma ku dɔk diaal a lät. Ɛn nɔnɔ ti tu ma tu rɔɔd wi̱i̱ kueer ɔ. Dee dɔk diaal dee kä lɔk bä du. Ɛn mɛ dan cär mi can ca ruac cɛ kɔn lar kä ma cɔw. Cɛ kɔn lar kä ma cɔw ɛn ɣöö mɛ cuɔrɛ guic. Ɛ thia̱k ɛ yɛn dɔk. Dee kɔn lak ba du tɛmɛ. Ni ko̱r ni ciaŋ mi la tuɔɔk ɛ ran len. Ɛ tuul a tuul nɛy da̱r ɔ kɛ dɔɔr ram mi a thum. Ɛ buul kɛ ram mi a yic pär kɛ a yɔr. Bi na nyieny. Nɛy da̱r ɔ bäth gaŋ ni kɛn. Kä run waaŋ. Bɛ la ko̱r mi wänɛ pek ɛ ya nɛn. So nɛ dan mi dee tuɔɔk lɛ rä. Jɛ nɛn tuul. Kä ni nan tuɔɔk lɛ rä, go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ɛn dɔk diaal dee wi̱c jiɛn dee ti jiɛn. Ciɛ lar kɛn li̱w, thilɛ mi dee nyɔk kɛ lat. Ci nɛy diaal kɔn ni lueek ci luee. Kɔn ɛ puc, ta̱nɛ kɛ siasin. Ta̱nɛ kɛ siasin, cikɛ mention. Ram mi cärɛ kɛ ruɔt duɔl rɛth. Ram kɛl mi siasa mi gidim. Kɛn Doctor Kuɔn Dak. Kɛ ram mi cärɛ kɛ Makuac Tɛny Yop. Kɛ ba luŋ riɛŋ dɔŋ. Kɛn gaa tɔk kɛ dupa kɛ cuɔ̱ŋ juɔc tɛr. Kɛn ni tɔk kɛ dupa ti nhiam. Cuɔ̱ŋ kɛ wä kä siasa, lakin ma ŋuɛn kɛ wä kä siasa, kɛ wä siasa, lakin kuala nɛ kɛ ka area kui̱ sɔy. Kɛn gari tɔ kɛ gar kɛ Reverend Kuɔni Rɛw Ndɔŋ. Akademia kɛ gɔ̱a̱r. Akademia, lɛri na akademia kɛ gɔ̱a̱r. Yes, correct. Kɛ akademia kɛ gɔ̱a̱r ka tɔ. Senior kä siasa. Senior leader. Senior leader. Ram min kä idara. Ɛn jɛ ruɔt. You put it correct. Ɛn jɛ ruɔt. Kä idara. Nɛ Doctor Kuɔŋ. Kɛ lɛt kä idara. Cɛ lɛt dan mi ci lɛt kɛ ruɔt. Ruɔt ci lɛt, ci lɛt kä Makal. Ci lɛt bä kä Khartoum. Ci lɛt Bentiu. Ci lɛt gua̱th ni diaal. Kuɔŋ bä yɛ lät Makal ni ɣöö yɛ lät mi tɔt mi yuɔw mɛt mi gɔrä. Ɛn jɛ nɔ. Kuɔŋ yɛ lät kä Chevron kä yɛ lät Makal ɛ dhabit idarɛ. Dhabit idarɛ. Ɛn Kuɔŋ bä ɛ dhabit idarɛ mi kɛn wä duel kun. Ai. So kɔ kɔn ɛn täämɛ mi ɛ cuk la moderator bä bɛ retire. Bɛ wä kä siasa. Ko la tekɛ position ni mi cuk a duel Kuɔth ba retire. Bɛ ben piny, yes. Ben piny. Bɛ retire dan te Matthew, late Matthew Mathian Dɛm. Yes. Yeah, no, bɛ ben piny. Bɛ wä kä siasa. So puc ɛn täämɛ kɔn MP ni kɔn ta̱nɛ kɛ jɛn Doctor Kuɔŋ. Cäŋ mi ca lɛ bä wuc. Lakin jɛn ram mi wɛɛk ɛ kursi lɛrä. Ca dee luɔ̱ŋ wuɔc ɛ jiɛ SPLM. Ti lɛrä ni kɔn ɛ ka yɛn ti kɔn di. Ti lɛrä ca dee luɔ̱ŋ wuɔc. Ŋuɔr ni mɛ nɛ kuäär. Ram mi ci wä kɛ nyin thi̱i̱t ɛ nyin ruɔt duɔl rɛth. Täämɛ ta̱nɛ kɛ MP ni dee kɔn te cuk bi ben. Ram kɛl, Amalek Kuɔk. And then kɛ Jiec Gai Cuɔl. Jiec Cuɔl Gai. Jiec Cuɔl Gai. Kɛ Jiec Cuɔl Gai cuk bi ben. Kɛ mun jiöth mi tɔr mi yɔal la buth. Däman Kuɔnda. Bä di̱t, bä di̱t, bä di̱t dak wi̱c. Cukɛ ben in gaat rɔ bä cukɛ wä kä pak. Lakin bikɛ kɛ different political parties. Ku nɛy tëë kua kɔn mɛ thil. Ɛn jɛn Honorable Ruɔr kɛnɛ Honorable Doctor Kuɔn Dak. Ɛn kɛ nɛy ti ku wä kɛ seat kɔn. Cu Doctor Riek ni wä kɛ seat bita Lɛr, wä kɛ seat bita, yani bita krijin ta Wilayat al Wahda. Ɛn jɛn ni wä la Doctor Machar. Oh, Riek Machar. Doctor Riek Machar. Bɛ wɛ kɛ dɛr krijin ta Wilayat al Wahda. Jɛn muɔ̱c ni kɔn mɛthɛlu kɔn ji̱ Wilayat al Wahda. Kɛ dɛr ta krijin. Kɛ ji̱ walaya kɛn liw. So ɛn jɛ ɛnɔ kɔn mi tɛkɛ mi tuɔɔk cɛ rɛ wuɔ mɛ tuɔɔk. Kɛn gaari ca dee guic kɛn. Dee kam nhial kɛn. Dee kɛ lät mi te riek te luaak. Dee kɛ lät bä kɛ ɣöö dee riek mɔ dee thu. Jɛn dee kul nyuuth ɣöö kɛn kɛ mukthulin. Lakin mi bin ni kɛn nyieny ni na wanɔ bi na diɛn daŋ. Cɛ gɔaa. Cɛ ɣän ni David cɛ I fought very hard kä kɔn diaal bä, kɔn diaal, kɔn dɔk diaal bä. Canɛ lät ɛ bum kɛ ɣöö jɛn canɛ dan mɛ muɔc ɛ buaar ɛ Jinub. Ci ŋuɛ̈tni ci bi nyieny cɛ mi nan ci mention kuäär ran lel. Ɛn ɣöö mëë ci tuɔɔk kä Juba ciɛ mi gɔaa. Ca warɛga gɔ̱r ɛn ɣöö gari ci gari Nyandiaar ci bä wä kɛ name mi ta Nyandiaar. Mi dan I talk to them ɣöö yɛn mɛ bɛ kɔn puɔl. Ŋuɛ̈tni ɣöö yɛn ni shabab luaŋ rɔ̱dun. Ko̱mi wiaa cupi mi dan cia dun bä li päläkä. Ba bɛ wä dek piny ɣöö ci dɔk nyieny. Ba kɔn piny lam mi nɛy rɛ kuey ni ŋɔa rɛ Jinub. Mɛ a dara ta kerɛ cu ja ba kɔn bay mi banɛ dan nɛ kɔn dɔkä rɔ dan. Yɛn palɛ yɛ. Amäni mɛ ca lat amäni mɛ ci governor of Unity State ci intervene, ci wee garar mɔ cɛ suspended. Ɛ nɛy ti ŋot ti guäthdiɛn. Ruac mɔ bia ɛ lar kä bia lar ni yɛn dɔk. Yɛn dɔk lar ɛ mi cɛ lɔ mɔ. Bia nyuur thi̱n, bia lu, bia gua̱n cuŋä bia jiɛn ɛ yɛn. Ruac ca lar governor. Doctor Munytuil. Doctor Munytuil. Ŋuɛn Munytuil wi̱c jaŋ. Mɔ jɛn in la lar kɛ ram mɔ mɔ diet. Kiɛ mɔ governor dhɔaar. Cɛ tension cɛ diffuse. And that is a good step toward the resolution of problem. Puc mi cär mi ci lar kuäärä raan leel. Mi kälɛ tap a yam de kɔn. Go̱o̱rä kɔn banɛ nyuur thi̱n kɔn dɔk. Ɛ riɛk nan ciɛ duŋ ciɛ dhuɔ̱ɔ̱r kärɔadɛ. Kiɛ ciɛ duŋ ciɛ nɛy di yɔt ciɛ mär kɛnɛ ciɛ luɔm. Kɔn a dil kɛnɛ payam ni kɔn go̱o̱rä banɛ nyuur. Kɔn dɔk diaal banɛ payam ni kɔn banɛ kɛ relocated kä right position. Banɛ kɛ bɛ gɛɛr mundal. Komi ciɛ guiy na diaal ca diɛn bɛ go̱l thal lɛrä. Cɛ ɛn lɛr ɛn bi ministry of lɛr. Nɛ payam di kɔn mi ca ji̱ jiö ɛn täämɛ raan leel kɛ luaak wälɛ ni case kiɛn. Nɛ dɔk dee kɛ yiëë tetdu. Dee kɛ yiëë ni tetdu. Komi yi kuɛr kä Nyandiaar. Cɛ rɛ ta̱a̱ dan la tëë Gatnyaduŋ. Gatnyaduŋ la puɔl te dee lɔ̱ŋ. Gatnyaduŋ mi yɛ kuɛɛr. Yani dee kuɛɛr nɛ Nyandiaar nan dee pɛn ni Palut. Mi kuɛɛr agɔaa kä Palut. Dee pɛn Nyan, mi kuɛɛr agɔaa kä Nyandiaar dee pɛn Palut. Mi yɔ nyɔk kuɛɛr agɔaa kä Palut. Dee pɛn kä Payaak. Mi yɔ nyɔk kuɛɛr agɔaa kä Payaak. Dee wä kuɛɛr. Dee pɛn ni kä na Kɔalampuar. Ma luɔi ram a wän mɛ ruacnɛ. Okay. Mi ci ɣɔw di nyɔk kuɛɛr kä kɔr lɔŋ pua̱a̱r. Jɛn dee wä pɛn kä Nyuɔ̱ŋ. Mi wä nyɔk kuɛɛr a gɔaa kä Nyuɔ̱ŋ, dee wä pɛn dhɔr gɔɔyni. Mi wä nyɔk kuɛɛr a gɔaa dhɔr gɔɔyni, dee wä pɛn kä Ka̱a̱c Ga̱a̱y. Mi wä nyɔk kuɛɛr a gɔaa Ka̱a̱c Ga̱a̱y, dee wä pɛn kä Bɛlɛny. So tɔ̱tɔ̱ ɛ problem. This is a problem. Payam ni ca kä gul tha̱a̱ lɛrä. Mi ciɛ nɛn a cuɔ̱c dɔak mi. Kä bi nä bo̱th mi la gat a tharuɔp gandol thilɛ payam. Gua̱a̱th ya päl inɛ. Cä wän a single payam thilɛ. Mi ci wä raar, raar cieŋ. Amäni mi cup na rɛɛl. Ɛn i̱ wän ni duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ payam. So ci na diɛn bɛ ruth ɛn thaal lɛrä. Mi ca jiɔn täämɛ wä lätni Dääk, lätni Key, ɛ Payaak kɛnɛ Palot. Dee kä ni na dee nyi. Dee na dee kɛ gaak. Dee cie bä luɔc. Dee bä kile mɛ kɛn. Mɛ nɛ ŋi̱i̱l. Dee la riɛk mɛ dit. Kä jɛn ŋi̱i̱l ɛn täämɛ bumɛ kä cie nyal. So jɛn ɛ ti kɔn diaal. Go̱o̱rɛ kɔn dɔk banɛ nyuur. Ɣöö payam di ti, ba kɛ lɛl di. Ba kɛ lɛl di. Ikɛ lɛr jɛ ruɔ̱t dulɛ ni, ruɔ̱t dulɛ jɛ ram dee di jiɛn i̱ lɛr dee thi̱n. Ɛn idara mɛ ɛnɔ, ɛn idara mɛ ɛnɔ, ɛ ruɔ̱t. Ɛn jɛ ni dee ben, dee step up. Jɛ ruɔ̱t dulɛ ni dee lɛr, kuënɛ ni wi̱lɛ ni ɛn tääri. Ai. So jɛn ɛn idari jɛ ram mi te, ram mi nɛ honorable ruɔ̱t. They are the one to do it. Yes. And they are the one to do it. So ɛn täämɛ kuɛlɛ mi nɛn, ɛn täämɛ cikɛ ruac. Nɛni wur yɔt ɛ dee kui̱. Ciɛ nɛ mëëdan ɛn dhɔrɛ mëëdan mi bi la ni payam dɛ ɛn a giɛr. Ɛn täämɛ mɔn ca bi juɔ̱ɔ̱c kɔrä. Ya dee tekä Tuɔ̱c, ya dee tekä Kaŋko, ya dee tekä kä Tut Nyaŋ. Ko ɛn Tut Nyaŋ mi ya naŋ ciɛn do̱. Ɛ? Ma kä la ɛn giet dee wä naŋ ciɛn ka̱. Ɛn dee kui̱. Ma dee tekä payam kä Juɔ̱k. Cɛ dee la homeless kä Juɔ̱k land. So ɛn nɛ nɔ. Jɛn in kuɔ gäi bä ɣöö jɛn ben wi̱ni bɛ lo̱o̱n. Kɔn ɛ dan ba wi̱ni wi̱ni ba wi̱ni wi̱ni ta̱a̱ di cɛ la mi cä. I don't know him. Asa di kuɛlɛ mi nɛn. Ɛn nɛ nɔ ɛŋa mɛ, who will talk on this? Ɛŋa mɛ bi ruac thi̱n? Ɛŋa mɛ bi ruac thi̱n? Riek Machar. Riek Machar. Yani tɛkɛ nɛy ti tɔ MP ni tɛkɛ idarin ɛn dhɔr. Bi Riek Machar ruac thi̱n. Ma yio̱w ti kɔn negotiate. Ha? Gari kɔn kä Mayendit. Ma tɛ. Ha? Ɛn na bɛ kɛ rɔm. And then they negotiate. Kɔ ɛn Juɔ̱ɔ̱ŋ mi dan la yiëë kɔ, mi ya yiëë, ɛ ciɛ ti jam, mi yiëë kɛ Juɔ̱ɔ̱ŋ. Ma ɛn, Okay. Mal mi dit. Gua. Mal ma gua, mal ma gua. Cɛ la tɛ, tɛ luac. Gua. Kala tɛ ram tɛ ruac ba i̱ gui̱na. Gua. So ɛn jɛ nɔ. Dee mi cɛ rɛ mɔ dee mi hello. Ko nɛ ma kɔ gal wa mi kuɛ teri tɛ kɛn taŋ ŋundɛ. Ma ŋi̱i̱c kɛ nɛ rɛy lɔaacdiɛn ɣöö jɛ nɛ nɔ yiëë tha. Ko ni ti tɛn ɛ col jɔɔk rɔɔl kɛnɛ bɛnydɛn. Kɛ ciëru. Min tekɛ ma pɛɛr nan. Ɛn kɛn mi la yiëë tekɛ kɛ Juɔ̱ɔ̱ŋ nan. La tekɛ kɛ. Yiëë kɛ na kɛ mɛ a yiëë kɛ wun ciɛ ti dia yiëë kɛ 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 dia. Lakin ɣöö dee dämandiɛn dee bɛ juɔc dɔɔr. Dee wulɛ thi gua̱a̱th. Kä Juɔ̱ɔ̱ŋ. Mana, this is not fair. Ɛnɛ. So kɛ ti tɔ̱tɔ̱ diaal lɔ kulu ŋuan diaal thuɔ̱kɛ ruac. Nɛ cua la thuɔ̱kɛ jɛ ruac. Nɛ cua thuɔ̱kɛ jɛ ruac. Thilɛ mi ya dee thuk kɛ ruac. Ɛn. Lakin na cär mi tɛkɛ angel. Mi liɛw kɛ wä bi ruac kɛ bɛ bɛ lɛ. Cär mi tɛkɛ bi Kuoth na jɛ kä angeli. Te ba ruac dhɔaar ɛmɛ ba bɛ lat. Ila a jɛ nɔ bi nhial. This has to negotiate. So ɛn ci riet in gɔw ɛlɔ̱ŋ cikɛ lär. Duŋ payam ni mɛmɛ go̱o̱rɛ nyuur. Nɛ payam ni kɔn te mɛ yɛn dit go̱o̱rɛ nyuur. Komi yin ɛn täämɛ ko̱ ya na juɔ̱ɔ̱c nyɔc ɛn dhɔr ya lä ɛ Kaŋ Ko̱o̱c. Ɛn dhɔr ya lä ɛ Tut Nyaŋ ɛ payam. Ɛn dhɔr ya lä Rup Kuay ɛ payam mi kuɛɛr ɛn Tut Nyaŋ ma dee pɛn Rup Kuay ɛ ruɛɛ nyɛn dhɔr ɛ kɛl ɔ. Mi yɔ̱ŋ ɔ wä ka ɛ ku ba ɛ payam. Ɛnɛ. So ɛnɛ kɔn payam di kɔn go̱o̱r kɛ nyuur. Ɛn täämɛ mi dee la̱t ɣöö nyɛn nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Nɛy dee kɔn dee ca create ɛn ɣöö jɛn na bikɛ ten ta̱a̱ nan. Kalas ci gɔakɛ. Lakin go̱o̱r ɣöö bi na bi nyuur bi ram nyuur guäthdɛ ɛn täämɛ. Amäni mi can nyuur kɔn dɔk diaal banɛ payam ni kɔn banɛ kɛ bɛ da̱k kä ba kɛ bɛ gɛɛr. Min ba lɛl ɛn täämɛ min de min banɛ lɛl. So nɛnɛ ba wee nɛnɛ ɛn payam mɛ ciɛ ŋu. Mɛ nɛ bɛ kɔn naŋ rɛc. Min banɛ lɛl kɛ mi yɔal residency ɛ lap world, yan global system of administration. So bi na lɛl kɛ dhɔr, bi na lɛl kɛ dhɔr. Ci na bi lɛt kɛ thok duëël. Kɛ min kɔn Nasir lap ram kɛl kä ji̱ gua̱n. Ɛn bä lɛ wä jiɛn ni guet wa payam ni lɛrä. Ma ɛn guet ma kɔn ji̱ gua̱n diaal ma ŋa̱c kɔ da bet lɛ bet. Ɛn payam da bɛ la guet. Anɛ ko ta guet ɛn dhɔra tɛ guet ɛn payam da ɛn nyɛn guet. Ku te ŋuɔnɛ la bi ŋa, ku te ŋuɔnɛ la bi da, ku te ŋuɔnɛ la bi ŋa. Ɛmɛ mi ti guet bi services ni ku diaal duel gɔrä du. Duel wa bi ku. Bi ku diaal mɛni ŋu bikɛ jiɛ ŋuɔnɔ. Bi jiɛ guet. Ɛn nɔ bä kä juɔk. Ɛn nɔ bä Gandor nɛy ti kɔn ti Gandor kɛ diaal bi ti kɛ payam diɛn payam Gandor. Ɛnɔ bi nɛy diaal kɔn ni kui̱ dɔl. Nɛy diaal bakɛ däär rɛw ɛn ji̱ Gandor. Bi nɛy diaal kɔn ni kɛ kä Ɛn tuuc i̱ dɔ̱diɛn la ber kɛ Banɛ lät kɛ residency. Mëë dan ti wi̱n ɛ nɛn di cuaŋu ɛn lɛr ɛn yɔal ɛ lɛr ɛn yɔal ɛ lɛr community yɛn mi yɛ ci lat. Ɛn lɛr community ma ɛ lɛ nikɛ a dhɔr yɔal ɛ dɔk. Ɛn Juɔ̱ŋ, ɛ Rupdol, ɛ Nyandiaar, ɛ Palot, ɛ Payaak, ɛ Jɔw, ɛ Bath Jop, ɛ Makuac, ɛ Nyampuɔw, ɛ Nyɔny, ɛ Walɛ, ɛ Ŋutuɔŋ, ɛ Juɔ̱ŋ, ɛ Kuliɛr, ɛ Dhɔr Gɔyni, ɛ Tuic Dool, ɛ Dhuny Thɔr Yiër, kɛ ɛ Dhuny Thɔr Yiër, kɛ Kɔam. Tɔtɔ kɛ dhɔr yɔal ɛ Jiɛn Dhol. Jiɛn ɛn gua̱a̱n nɔ kɛ liw ɛ lɛr mɛn ka̱y ga̱a̱y. Lɛr Dhol, cualɛ Lɛr Dhol. Lɛr Dhol mɛn ka̱y ga̱a̱y mi ti ŋuɔnɔ. Kɛn diaal nɛy ti lɛr mi yɛn te ŋuɔnɔ bi services ni ku diaal bi jiɛ lɛrä. Ɛn bä ni wä bi ni ku ba lɛr. Mi yɛn te ŋuɔnɔ ti ɛn ti ŋuɔnɔ ti Payaak ti Jɔw. Ɛn ŋuɔnɔ cien kɛ liw, ɛn cien kɛ liw. Ɛn lɛr. Ɛn tɛn ci kɛn ba gulɛ cɔl ɛ lɛr community. Bi te ŋuɔnɔ. Despite ku beni, ku beni, ku beni, yɛn wula ni jaŋ, wula ni tɛn. Ɛn bi lɛ bi ran lɛrä. Services ni ku diaal bi jiɛ lɛr. Ca bä lɛr thok duëël tɛ nɛ ciɛ nyal. Ɛn nɛ mɔ, ɛn nɛ ciɛ mar, ɛn nɛ mɔ ciɛ bä luɔc. Ji̱n mi yak te ŋuɔnɔ. Ciɛ ɛ ciɛ muɔt. Thilɛ mi ya inɔ. Thilɛ mi ya nɔ. Kiɛ ciɛ pay ŋgo. Ɛn gua̱a̱th ɔ kɛɛliw bäth kɛɛliw. Nyinkun diaal jɛn ji̱ nɛy ti kɔn ti thaal lɛrä diaal services ni kun diaal bia jiɛ lɛrä. Kɔn wi̱ni kɔn gari gua̱t ba nyin ku jiɛ guet. Ji̱ nɛy ti kɔn ti kä gɛɛr ba nyin ku jiɛ kä bok. Ma yak ti kä gɛɛr tawal bi nyin ku jiɛ kä bok. So ɛn jɛn bi lɛrä. Canɛ bi lɛr kɛ kuël. Bi nɛn diaal ya ti run kä bi na gat do̱r kä bi na pat ya ma gat tha̱a̱ŋ kä gat do̱r ni la gat dɛ la gat dɛ dhɔr ya la pa duaar. Ɛn nɔ ɛn ku yɛ kɛn gu. Bi mi̱th wä nɔ. Ku te wän la bi jɔŋ, ku te wän la bi jɔŋ, ku te wän la bi ba pɔ, ku te wän la ba. Ku te wän la bi la ran gat do̱r. Bi depend wän. Ɛn ta ila dɔr ya la kɛl bikɛ mi̱th gat do̱r. Kɛn kɛn ɛn lɛ. Asa di kuɛl bi nɛn do̱r sa ran len. Yani asa di nɛy di cɔal la cɛ kɔn. Ɛn ciɛ luɔm kä ti te ni thaal lɛrä. Kä ti te ni kɛ pa yam mi yɔl ni no̱r jur. Ɛn kum mi yɔl ni no̱r jur. Yani ko̱r gɔ jɛ ni te ni bow. Te kɛ pa yam ni mi yɔl ni pa dɛ. Ɛn an liŋ rɔɔdɛ. Cɔwdɛ bi liŋ. Wen kɔ bɛ ba yɔm ni yɛ kɛ dhɔr. Mi ni kɔ ji̱ dhɔr ŋa̱c kɛ rɔ̱diɛn. Ji̱ dhɔr ŋa̱c kɔ. So ɛn jɛ ni kɔ jɛ ni tekɛ na. Kɛ ɣöö canɛ tekɛ nɛy ɣöökiɛn. Ruacdɛ kɔn ni ci lat ci te ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Cikɛ lat ca bi com ni kɛn diaal. Min dee lat ji̱ gat ma thiaŋ ni cio jɛn ɛ ram kɛl kɛ cie nyal. Jɛn ɛ kuäär kɛ cie nyal. Puc ɛn lɛr ɛn kɔn ni yɔl ji̱ dhɔr wec. Ɛn dhɔr wi̱c yɔl ji̱ cieŋ kɛ thiɛp. Ɛn kɛn cieŋ luɔm. Ɛn kɛn cieŋ mär kɛ cieŋ nyal. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn cɔl cieŋ kɛ thiɛp dhɔk wi̱i̱. Nɛ cieŋ bäŋ kɛ kɛn cieŋ kɛ thiɛp. Ɛ cieŋ bä luɔny ti kɔn cieŋ bä luɔny tekɛ nɛ tekɛ nyɔny. Ɛn kɛn ni ti te jow ɛn kɛn ni te pa yaak. Ɛn dhɔr nan. So ɛn dhɔr nan. Mi ca wee ɛ dak kɔ jɛ. Kä dek ɛ wee dek ɔ da nɛ ŋuɔnɔ. Mi a wee lɛl kɛ. Lakin ɛn nɔ cɛ bi lät. Cɛ bi lät kɛ ɣöö jɛn nɛ nɔ bɛ kɔl wä jɔk. Mi yak tekɛ cieŋ lɛrä. Mi yak tekɛ cieŋ lɛrä. Mi yak tekɛ nɛ. Ɛ? Ji̱n bi la ran lɛrä. Bi ran la lɛrä. Ɛn täämɛ mi ji̱n ɛn täämɛ ti nɛm thilɛ. Na ga̱r ɛn kä ji̱n ti cieŋ lɛrä. Ji̱ la bi ran lɛrä. Ji̱ ran lɛrä. La bi ran lɛrä. Anɛ. La bi ran lɛrä. Man services ni kä bä ji̱ lɛrä. Services ku diaal ti la bi wä nɛm thilɛ. Anɛ. Ba wä ji̱ ni wä kɛ bä thilɛ. Ni ti thɔ jaan ni ti ŋuɛɛk kɛ ni ti kɔn diaal yɛ ti tha lel teny. Ɛn gua̱a̱p kɛ ni ti ŋuɛɛk. Ɛn nɔ la ga̱ ni ti pa nhiam ba wä ji̱ kɛ ni. Services ni kɛ diaal bi ti wuni. A ji̱ kua̱ la̱r, for example, mi tɔt mi inɛ lɛl ni kɛ 2012. Ɛ wi̱ni mi ya tɛny tɛ wi̱ni. Ɛ ya rɛp tɛ wi̱ni. Ɛ ma ŋuɛl tiɛm ta̱a̱ ɔ kɛɛl ɛ kɔn ji̱ ɣel ɛ kɔn ji̱ pum dhor. Kɛ gaar yieŋ ɛ gar mi kɔn diaal yuɔɔk rɛ cɔl kɔn diaal yuɔɔk cɔl ɛ gar juɔ̱t jiɛl. Ca wee ba raan kuany bi ta̱a̱ mec lɛth ɣa̱a̱c. Ca ɛ di kuany ɛ gar yieŋ ɛ guɔ̱m diɛ wä mɛ. Kɛ ko̱ ya mat ɛ kɔn ji̱ lɛrä cuɔk ɛ cɔl ɛ gar jiɛl gar juɔ̱t. Ɛnɔ. Cuɔk jiɔ jiɛn kueny ɔ duun raan. Kɔ mi tia̱a̱ mandak kɛ mi go̱rɛ mi tia̱a̱ ma ŋu mi go̱rɛ. Cuɔk wä nyuur cuɔk ɔ gar yiëë riɛk ɛ bum cuɔk ɔ wä kuany. Ɛ jɛn ɔ. Gar yiëë riɛk bum ɛmɛ kɛn jiɛk ɛ ɣelɛ. Ji̱n ma nyaari bi latdan ku kui̱ mi tɛkɛ mandak kɛ mi go̱rɛ bi thop. Bi ben go̱rɛ yio̱w kɛ kɔkɔ ba i̱ ben liɛm yio̱w bi ɛ wä thop ram in tɛt mandak. Correct. Ɛn lar kɔn ɔ gar jiɛk ɛn jɛ lat dam ɛn jɛ lat in bar wä thi̱n. Kɔn na sɔdɛ ma kɔn ti kuac go̱r nɛ car. Dɛ rin car nɛ lɛr mi na nuŋ guɛt. Ma mumkin bɛ tɛt dhɔra lɛr kɔn nɛ ita. Ɛnɔ. Go̱r nɛ car mi jɛ lɛr ma bɛ bi nɛ lɛr ma wä guɛt. Car a ben wä ni luɔl ni wä ni mir mir. Jɛn go̱r ɛn dɛ rin ci go̱r ŋu. Ya lät in kui̱ mi jɛn gari ti jɛn gari gua̱t kɛn gari lual kɛ gari padɛ. A ben kä nɛy ti kɔn in tekɛ ber a wen in nɛy in te kui̱ lel a wen kä buɔ. Wen kur min la cual kur daka in daka in ŋa wudɔ. Ciɛ wur cɛ. So kɛ ɛn jɛn in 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 banɛ läthin. Jɛ nɛy ti kɔn diaal ya te luäl nɛy ti kɔn ya te tui̱. Tui̱ in diaal. Ku te kä Mboth ku te Luäl ku te Wancɛn ku te Kui̱lëë ku te Bee ku te Lɛ̈ɛ̈ ku te Kɛcä ku te Tuur ku te Dhɔliɛth ku te kä Ŋɔp ku te kä Mpaak ku te Taŋ Kueer. Yani kɛn nɛy diaal bi te payamdiɛn ba service ni kɛn diaal ba kä jiɛn. Banɛ nyuani na dɔw beth. Banɛ nyuani na dɔw beth. Banɛ malɛ. Ku te ŋɔ lɔ bia. Ku ni a yali ku la te ŋɔ nɔ ma yin te jɛn ba jɛn beth. Ɛ jɛn gua̱a̱m banɛ rom thi̱n kä jɛn dar gi̱ wä la cieŋ na mëë la mɛ na thi̱n. Mëë la wa wä na dar gi̱ wä leŋ ma jiɛn ɛ nɔ dhɔriɛn ba wä ciɛriɛn wä thop ɛ dar gi̱. Ɛn jɛn dar gi̱ wä wä gua̱a̱m mar ɛ na. So ɛ message mɛ. So ɛn a jɛ bɛ ku bä demand dan del muc kɛ riet. Ai, demand dan bä. Na dee ya bi ala. Cɛ wä. Ɛn duundɛ la cɛ mɛ bɛ wä kä jɛ kä bɛ wä te yo. That person is not allowed in the viewers join. Ɔ cɛ rɛ mɛ yɛ ben ni, cɛ rɛ mɛ yɛ kɔn ben ner ni. Cɛ kɔn ben ni, lakin ɛn second term in tɛt in pen ɛ ben. La yɛ mɛ bɛ ben bɛ nyɔk reject. Ɛmɛ ɔ kä jɛ wä raar bɛ wä refresh ɛn puɔ̱ndɛ. Nɔ nyɔ. Kɛ dɔ̱ tɛkɛ message mi gɔaa mi bɛ bɛ lat. An yɛn dɔk. Ci wä mɛ ca bɛ lat cäŋ mɛ ta̱n na imuɔ̱r mɛ. Ruaacni kɔn ni ca lat. Dämandan kä gatdan ni raan lel. Jɛn kɛ riet ti kɔw. Ɛn jɛn ta̱a̱ na yian ni na dɔk. Ko dɔk. Mi canɛ bä dan bä lat kac. Mi banɛ nyin diaal ba a yiëë duɔɔr ba politicize. Wec daw bɛ dak. Wec daw bɛ dak. Kɔn ta̱n ni tekä dan ni wal. Mi tɛkɛ David Gatke ta min dee ɣɔw. Bia jiö David ɛ mɔ lɛɛli mɔ jɛn cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa kɛ wecdan ni nɛ. So jɛn ni jɛn ta̱a̱ kɛ yian kɛ ni wecdan ni wal. Kä wecdan nan jɛn dee kɛ Kuoth. Ma jɛn ɛn guia jɛn ɛ thi̱n. Ɛn guia guiyɛ jɛn ɛ thi̱n. Kä tɛkɛ buɔ̱m buɔ̱m bä. Buɔ̱m buɔ̱m ni kua̱n dɔk lɛ käm ɛn täämɛ as we speak. Nɛ ɣöö yɛn dɔk ɛn täämɛ yiɛ duun bi̱m. Duŋ thil lɔ i̱ ti lik pɛn. Nɛ dɔ̱ŋ te jɛ dee te. Ma nɛ lɛ rɔn a den a den bi̱m. Duŋ thil lɔ i̱ ti lik nyin yäär. Ɛ yɛ pɛn. Yɛ pɛn kɛ wukit mi gɔaa. Kɛnɛ go̱o̱r dɛm i̱ pɛn kui̱ dɔk kɛ gal wa gɛr kuɔth. Ɛn nɛ i̱ ti tɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ i̱ ka̱p ɛ dɔ̱ŋ te di. Yani, dumi thil lɔ yikɛ ben kɛ nyɛ wukiri mɛy. Ma dɔk dee dɔk. Jɛ ti liŋ ni da̱ŋ min mama limura. Anɛ. Ti liŋ, ti liŋ in yär. In Gotwong, Jow, Nyony. Those area are belong to Ciembaluony. Yes, that is true. They are Ciembaluony. Lakin kɔn mi canɛ nyuur ɛn ɣöö ɛ can banɛ pɛ yam ni kɔn banɛ kɛ dɛn. Banɛ kɛ gɛr. Kɛn bä yɛn ni kɔn ni tekä Jow. Ɛ Ciembaluony ni tekä Jow ma lɛr ɛ dundiɛn. Ɛn lɛr ɛ dundiɛn bi naŋni ma kɛn kɛ ji̱ lɛr ɛ bä. Duundɛ ɣöö kɔn mi wanɛ ɣöö lɛr kɛ thok duëël. Ɛn jɛn in bi kɔn no̱o̱ŋ riɛk. Mi wanɛ ɣöö lɛt kɛ residency. Cɛ rɛ system in tekɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn jɛn in bi kɔn luäk. Cɛ yɛn ni nɛy ti kɔn in tekɛ Ŋi̱i̱l. Kɛ nɛy diaal in tekɛ Jow. Kɛ nɛy diaal in tekɛ Nyɔny. Kɛ nɛy diaal in tekɛ Ŋotuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ nɛy diaal in kɔn in yak tekɛ Bumbiny. Yɛn diaal kulu, yɛn diaal. Jɛn lapɛ ji̱ lɛrä. Mä nɛy diaal in kui̱ Jow. Mä nɛy dee kɔrä. Mä nɛy diaal tekɛ dhɔr gɔɔyni. Mä nä Tuuc Dool. Mä nä Ka̱a̱c Ga̱a̱c. Mä nä Thalet Tec. Mä nä Dhɔw. Mä nä Dhɔw. So, mä nä Dɔk. Yɛn diaal kulu. Mä nä Nyan Diaal, mä nä Palut. Mä nä Nyan Puɔw. Yɛn diaal ɛn gua̱th diaal kulu. Thilɛ nä Rupcia. Rupcia mɔ payam mi dɔŋ. Mɔ ba mɔ payam. Mɔ idara mɔ dɔŋ. Rupcia dui̱r ɛnɔ wi̱i̱ wä nhiam. So, ai. Dui̱r nɔnɛ. Ɛn Rupcia thiaŋ ni kɛn wä ni mɛ kɛn. Min de diɛn. Min de diɛn. Min de nyɔɔl lɛ dɔk. De jiɔni ɛ congratulation. Ruac nan ca lar däman ni raan leel. Kɛ ma, kɛ a Lary Strip. Ɛ puc tɛk kɛ nɛy ti ŋuan ti ci gɔ̱a̱r. Ci gɔ̱a̱r na wä dee. Nɛnɛ Riek Machar kuɛ dhor na kɔ̱kiɛn kuɛ kɛ jakɔ bɛ kɛ dä. Kä dhɔrɛ jɛ nɔn tääth jɛ. Ya Riek Machar jama. Mi lar kɛ ran lil kɛ luaak. Ya kɛ Riek Machar dap kɛ dhɔr yala dɔk. Dap kɛ jɛ ɛ dɔk ɛn structures. Te kɔn de te kä dɔk kuɛ la duel gɔrä kuɛ la mathalɛ rä. Tɛ si na wal ni mi ka Riek Machar kan ɛ dap. Whether Riek Machar is alive or dead, ɛn dɔk ɛn te niɛ bi ta dɔk cɛ dee mi cuɔ̱ŋ. Rɛwdɛ ci lɛ kumɛ bi ta Junub mi ci jiɛɛn ɛn lar nan bɛ renovation bi ta lɛr airstrip ɛ bɛ nyɔk rialikä. A World Food Program supported by Commonwealth of UK. Ɛn kɛ ni kɔn in ca matar nan ca lɛr. Ɛn kɛ ni ca matar nan ca lɛr. A World Food Program. Detail mi di̱i̱t ku te ilɛ kar kɛ. Ɛn jɛ detail, ɛn a World Food Program. Kä kɛn ɛ humanitarian. Lɛl kɛ jɛ ko ba mi̱th ba kulɛ la naŋ kɛ. Ko n tɛmɛ thikɛ guam nyuur kɛ thi̱n. Mëë danɛ matar lɛrä. Jɛn thilɛ tɛyar mi nyuur thi̱n. Ɛn jɛn ɛ la nɛnɛ na wäkɛ na thar jiath. Wä ni thar jiaath bi kulɛ kɔt mi go̱rɛ wi̱i̱ Jubɛ wi̱i̱ ni thar jiaath ni jagɛy. Bi kulɛ kɔt bi wä Jubɛ. Ɛn matar lɛrä ca dee. Ko mi dan tekɛ bɛny ni kɛ dee babä ni Jumpur ni cɛ kɛ jɛlɛ kɛn kɛ tɔt. Jal kɛ ni jɛ ni tekɛ kɔk ri di̱t ɛ yɔŋ i̱ gat pɛn thi̱n mua. Ɛ matar lɛrä. So mi kuɔl lɛ ta ben ca bɛ di̱i̱r. Anɛ ca di̱i̱r in täämɛ jɛn bi tayrat bikɛ nyuur thi̱n. Ɛn jɛn ɛ ci governor of Unity State ɛ ben cɛ bɛ lɛp. Ɛ matar lɛrä ma jɛn ɛ run ni diaal ni thilɛ tayar bi nyuur thi̱n. Ɛn lɛr na diaal la wäkɛ ni koc bi wä kɔt ni thar jiath. So the credit should be given to Kuɔl Tap. Ɛn täämɛ bä ca gan door bä män ca ke. Te diaal ɛ kuɔn wa dee ke la gat thar la gat dee jɛ ni dee wen wi̱i̱ gua̱r. Dee wen nööŋ ni nööŋ thɔ nyɔɔr dee wen dhɔr mbol dee wä jɛ ni dee ben nööŋ pan ni nan. Ɛn täämɛ ya ca stop. Mi te Kuɔl thi̱n ɛn täämɛ dee lɛt. Ɛn ni kä jɛ bä Kuɔl bä la gat dee a ɛ wä kɛ. So nɛŋ in te yiɛn ɛn yɛ thia̱ŋ a pi̱t in ŋuan lɔ. Nɛŋ in te pi̱t in ca nyuuth walɛ tɛ gar mi yiɛn nyuuth mi na. Nɛŋ yɛ thia̱ŋ a lɔ. Ni ta̱a̱ walɛ mëë dan mëë la difficult wä biɛ cross. Ɛn jɛ ni lu ci ni täämɛ ti. Tɛ gar ben nyuŋ mi na ni a nyuuth a kɛn kɛ video. Lueŋ ni lueŋ jɛ. Tɛ thia̱ŋ a pi̱t in ŋuan lɔ. Tekɛ ro̱w diaal tekɛ ŋut ɛ. Yani nɛ täämɛ mä jäli kɔk. Nɛ wä dee a yupɛ nɛŋ dee wä lanɛ Kuoth. So täämɛ. So ɛn jɛ nɔ kɔn ɛn dee ku pee ŋuɔnɔ dee jiɔni yɛ nɛ diaal ti gueyɛ kɔ. Puc gat ram mi cɔal ɛ Lam Kɔŋ. Bring me up. Jɛn Lam ni ca bere yɛn ca bere yɛn. An te di, okay, kä kalas ɛn kua cuɔŋ ɛnɛ. Jɛ kuray. Okay, thank you very much. Ran lel kɛ luaak. Thank you viewers for listening. Kalas, go ahead. Ɛ gɔaa, cɛ yɛ nɛr gar, cɛ yɛ nɛr yɛn diaal mɔnɛ viewers ni kun. Ŋänɛ time dä, ŋänɛ gɔrɛ bä. Ŋänɛ la gɔrɛ ba kam pɛdɛ. Lakin ŋän sometime kɔman mɛ yaŋ interrupt ran la ga. Cɛ jɛn. Kɛl mi la lo nɔ. Ji̱n kɔn kuan wä, kɔn dhol bɛ tiɛ. Ŋän wur ji̱ käny. Kɛ thiɛŋ. Ma mashkila. Wä thiɛŋ, majority ji̱ käny diaal, ji̱ käny Bentiu ri kɔn lal. Tɔ mɛ yɔl. Mashkila wur a ji̱ wur Bentiu. Ɛ dee yɛ ma ŋän gɔrɛ bɛ lar yɛ thut duel, thut duel. A duŋ thut duel wanɛ mi. Kɛn nan gɔrɛ bɛ rɔ ŋa̱c kɛ yɛ. Okay, thank you. Kä ɛn thiaŋ mi la tɔ gar ji̱ käny gar kɛ luɔpdɛ. Ɛn thiaŋ ɛn jɛn gar di̱i̱t. Kä jɛn kɛ. Jɛn kɛ ciök. Including ɛn Kɔn majority, lakin ca nɛ use mɛ tɛ nɛ use, te yɔal Gajo, te dɛ mɛ yɔal Gajo. Te nɛ gat nyiet Gajo, kac kɛ dɔɔr, bikɔ dap kɛ jalap ni, bikɔ dap kɛ Nubä ni, bakɛ nuɔ̱ŋ ni ba sap, ɛ gat nyal, ba. Cia li̱w ya cuc. Ɛ? Kual wec ya cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ guɛc diɛ. Okay, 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 okay. Ɛ ɣär yɛ ku li̱w gɔaa, a puɔ̱nydɛ. Ɛ yɛ li̱w. Ɛ ɣär yɛ li̱w gɔaa. Kɔ dak a cuc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ politic. Ni ti kɔ la bä ben, ɛn Thomas Kuma kän kɛ ŋa kɛ kɛn. Gat kɛ diaal kulɛ kɛ ri ben nhial la na Taban Dɛŋ ni diaal. Ciɛ jɛ? Lakin tämɛ, hel, ɛn Jikäny. Mɛ ya Taban lo, tɛ, ma kɔn a duɔr, te kɔn a kɛl mɛ gɔrɛ ba jɔl a liɛŋ puc. Tɛ mi yɔalɛ national issues. Ram na ni go̱r nɛnɛ. Bi na dial bikɛ tek kɛl, bi na dial far kɛl, ciɛ jɛn. Mɛ liɛŋ ɛ Nuɔr, manɛ Nuɔr ti ɣal ti kɔn bia wä kä gɔ̱a̱r walɛ. Bia wä nɛnɛ gal tɛ kɔn ji̱ rɛ cieŋ. Lakin tɔnɔ dial kul liɛŋ ɛ kɛn. Mani ɛn pi̱n ti kɔn la wä rɛ cieŋ. Rɛy Bentiu bi na la wä ja̱ ruay. Bä mɛ lat kɛ ka̱ny ni kɛn dial kul liɛŋ ɛ kɛn, kɛn ji̱ cieŋ Nuɔr. Ma ji̱ cieŋ Nuɔr, ma ɛ mɔth wä. Ɛ mɔth wä nɛnɛ bi na tëë di. Cɛ go̱r ɛ gɔ̱a̱r. Cɛ go̱r ɛ ŋän ɛ bä la. Ɛ? Cɛ go̱r ɛ gɔ̱a̱r ɛ cä thuɔ̱k gɔ̱r ɛ, cä la ŋän diktor kiɛ ŋän professor ciɛ jɛn. Thilɛ mɛ go̱r ɛ thi̱n nɔmɔ. Tɛ mi yɔal social contract mi yɔal lar ji̱ kawai. Tɛ mi yɔal social contract. Ɛn social contract kuɛ mɛ ya kuɛn kɛ Nuɔr kiɛ ka kuɛn kɛ. Ma kɔn wi̱i̱ kɔn banɛ thi̱n, mɛdɛn mɛ banɛ, mɛni nath David Garkek mɛ cupä kä Australia. Ŋäni tɔk yi̱t tɛnɛ ruɔn luakä ji̱. Kä ci lät. Ci lät ti mi̱th, ti cieŋ, ti leŋu, muc. Is a part of mɛ yɔal social contract. Yɛn dhorä dɔ, tɛ kɛl mi go̱r biali. Social, Riek Machar, Riek Machar, nɛy, Riek Machar, ca li̱w kɔr ɛlɔ̱ŋ. Kiɛ jɛn kɔn Nuɔr ya li̱w kɔr ɛlɔ̱ŋ. Bi nɛy tɔ bi wä, lakin an destination a kan ni cop thi̱n. Mar cop thi̱n nɛy. An destination ni go̱r ɛ Gat Machar. Nhɔk nɛy ɛ puc. Kä nɛy kɛɛl kɛ yɛ. Kä bakɛ li̱w kɛ nɛy kɛ yɛ kɛɛl. Banɛ cop nɛy, banɛ cop nɛy. Banɛ cop nɛy. Ɛ nyɛn thiec nan go̱rɛ bia thiec rot yɛn dhorä dɔk. Okay, Mister Lam, yɛn dhorä dɔk. Banɛ cop nɛy destination nan go̱rɛ banɛ cop thi̱n. Yes. Mister Gat Machar. Mister Lam, malɛ wuthiäni mal mi gɔaa Garguur. Min tuɔɔc ɛn ɛn. Ɛn te di wän mi nan ɛn ɛn ruac taban cärɛ min kulɛ lat ɛ ɣöö tɛkɛ dääk kɛnɛ dääk. Ɛn ruac ɛ tɛkɛ mec kɛlɛ mi ruac kä. Tɛkɛ payam. Mɛ kɛnɛ payam dɔ̱diɛn mɛ gak. Kualɛ lueeni jiɛkiɛn. Min dɔ̱diɛn i̱ ben thi̱n kɛ mɔŋ. Dee kula mɔŋ amɛ, ɛn ɛ nuŋ mɛ, ɛn duŋ amɛ. Ɛnɔ, mi la cɔal ɛ malumat amɛ, ɛ jɛn ɛ ti thi̱n. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö nɔn te di, malumat amɛ la tekɛ yomdiɛn mi la lat ɛn ɛ jɛ. Ɛ siasa. Ɛnɔ, ciɛ social. Ɛmɛ lat ɛmɛ, ɛn duun social, ciɛ siasa. Cɛ mi yiw lat wen mi nan ɣöö kɔn takɔ kɛ muckilɛ kä kɔk wi̱ni mi kä Jikäny. Tɛkɛ nɛy ti miɛt kɛ kɔ. Nɛy tin cɔal i̱ Gaa-jiök kɛnɛ ŋa̱a̱ni kɛnɛ ŋa̱a̱ni. Cakɛ kɔn jiäk kɔn nɛy tin cɔal i̱ Thiäŋ. Ɛ thiathɛ ɛn ɛmɔ. Mi wanɛ wä lɛp ni thiathɛ taban. Ɛn ɛ raan community bɛ yɛ cuɔyɛ cal tɛkɛ thiathɛ. Lat ɛn ɛ kam community ni ɛnɔ. Ji̱n mi lotdɛ rɔ gɔaa ɛlɔ̱ŋ young man. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t bä cäŋ ma yiëë lat ɛ bä gɔaa. Mi wa yom inan in wa discussion. Duun thiathin wä lat. Biɛ bɛ lat bä. Biɛ bɛ thiec ɛn nɔnɔ kä ji̱ IO. Ci bi thiec na ɛn ɛ. Duun Riek Machar ɛ ɣöö kɛ lotdɛ ni dɔk. Ciɛ duun dɔk ɛ cuɔ̱ŋ ɛn lat i̱ ɣöö jɛn ɛn ɛmɛ. Ɛn duun Junub. Nɔmɔ mi wi̱i̱ ben mi lat kɛ thiathɛ. No, ɛn Gat Machar, ji̱n a nɛy ti kɔn kɔakɛ Gat Machar kɛ Nuɔrɛ. Kɛ Nuɔrɛ li kulu. Ci gakɛ Nuɔrɛ kɔakɛ Gat Machar. Lakin I'm not one of them. Kɛn mi gɔr bä la yɛn garɛ. Yeah, yeah, you are not. Kɛn liɛŋɛ, liɛŋɛ. Liŋ ɛ gɔaa. Nɛy ti kɔn Gat Macar kɛ Nuäär cikɛ ja̱. Ciɛ jɛ. Kɛn i̱ kɔn a yar a nyin ID ni Gat Macar kɛ Nuäär from 1961. Ciɛ jɛ. Kɔn, and this time, time bi nyieny ni kɔn. Bar nyieny kɔn kɔrɔ. Ɛ ko̱r, ɛ ko̱r, ɛ ko̱r mɛ, ma ɛ thuɔ̱k. Ji̱n mi ci thuɔ̱k go̱r. Go̱r bi guɔ̱rä kac. Ma Gat Macar lat ŋa thuɔ̱k. Kɛ na kɛ Junub Sudan. Ŋa̱cɛ, ŋa̱cɛ mɔnɛ Jɔn Gäräŋ, ma yɛ cɔl a Shaul, cɛ cɔl a Shaul. Cɛ wurɛ mɛ nyɛn wurɛ nan bi wurɛ ji̱ ɛ Junub Sudan bɛ. Bɛ kɔ luɔc tëë dan run. Tëë rɛ Gat Macar. Ma Jɔn Gäräŋ tëë ŋuan ti lala dɛ. Tëë kɛl mɛ, tëë kɛl wär, gɔr bä lat yɛn wärä. A Jɔn Gäräŋ a jaŋ fuc. Yes, a jaŋ. Lakin tëë mɛ, tëë lɛpdɛ, tëë lala dɛ. Kuäŋ a lɛpdɛ a Kuoth. No? Jɛ kuäŋ a lɛpdɛ a Kuoth a ruac. Ai, ma jɛn ba, ma ŋäc jɛ wä jɛn kalas ya lar jɛ, ma jɛn from beginning. Ca wä ji̱n, ca jɛ ji̱n biliw. Wec bɛ bɛ raar kɛ tetdu. Ca a ruac Ŋundɛŋ bo̱ŋ nɔ wä. A jɛ wec bɛ bɛ raar tetdu. Lakin thilɛ mi, a thilɛ bi something. Lam. Bi wa. Kɔkɔ lam. Degi, David, David, David. Kalam ta fasal bita arkan bita jama da ana ma shagal ma kede degi. Ruac mɛ lat ɛ thok Nuɔrɛ. Cɛ jɛ. Mɛ wan wä thin wan mɛ kɛ thok jalab nɛ bɛ bɛy. Wan wä thin thok ni bɛ bɛy. Ji̱n liŋ mɛ. Tɛ kɛn bi go̱r bä lat yɛ. Alu. Ŋän ba nhial wan ŋän luɛ ni yɛn dholä. Yɛn dholä dɔ. Yɛn dholä dɔ. Ba den Riek Machar dhar cie wut dɔk. Ɛŋu mɛ bum yɛ ko̱r ɛ lɔŋ nɛ. Okay. Ŋän mi na la liɛŋ kä dholä dɔ ɣöö liɛŋ ni ɣöö nɛ mɛ is a national leader. Wara. Kiri jɛ. Kiri jɛ. A kɛl, no, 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 no. Ma kɛ ram mi gur. Ɛ yɛ ram mi gur. No, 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 no. No, no, tɛ kul, tɛ kɛl mi gor bia lɛ yɛn dhol da. Ɛ ram mi gur yɛ ma ca. Cɛ yɛ gur, cɛ yɛ gur kɛ ɣöö jɛn ɛ wut da. Lakin gur jɛ kɛ ID bita Riek Machar. Mi lɛ de jɛ. Kiri jɛ. Mani kɔn tɛnɛ ikor wanɛ mɛ tɛnɛ ni korun. Tɛnɛ ikor wanɛ mɛ. Kɛ media wanɛ mɛ tɛnɛ ni korun. Gɔaa. Ciɛ jɛn. Ji̱n, ji̱n. Kueth kɛ nɛy baad 24 time yuat nɛy piny cɔl nɛy nɛn. A ko̱r Riek Machar nɛmɛ tɛn nɛy. Lakin ji̱n tɛn ram kɛ wɛydɛ, tɛn ram kɛ wɛydɛ nan go̱o̱r bi tɛr. Ji̱n ko̱run nɛ cɛ thuɔ̱k. Ko̱run, ko̱run, ko̱r ya tɛr kɛ ko̱r Riek Machar thuɔ̱k. Ma ko̱r, ko̱r, ko̱r. Ca wä dila, ca wä ko̱r. Ɛŋän wur mɛ ca wä gɔr nɔt. Ca wä asker mɛ a juɔ ca wal cɛ jɛn. Bɛ jiɛ tɛ bɛ yɔl a tanzim bɛ wä lɛl, bɛ wä luny jɔw. Bɛ wä luny jɔw, baden tɔŋ bɛ i̱ defeat. Tɔŋ bɛ i̱ defeat. Tɔŋ ba i̱ nyɔ jɔw. And then biro nyɔ mɔ jɔl a tanzim biro nyɔ luny jɔw. Nuɔr dial kɛl, cu kɛl kɛ Riek Machar. Lakin nɛy ti kɔn ɛ jar kɛ. Nɛy ti kɔn ɛ jar kɛ kumɛ Riek Machar ɛ yɛn dhol ɛ dɔ̱ŋ. Including nyɛ gual yɛn nɛ cigun nɛ mɛ cɔal di. Cɔal di. Nyɛ jany, nyɛ jany dee. Jɛn. Yinɛ. Tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ bɛ lɛr cäŋ in cigun mɛ ya kuɛn yɔal i̱ nyɛ jany dee mɛ. It's one of that. Nyɛ jany dee mɛ te wen i̱ bäŋ kɛ rɛm a ji̱. Yinɛ, banɛ kɛ lɛ ca lat ɛ Ustaz Lam. Gɔaa kɛ dämaar bi te mal. Yala, okay, okay. Ɛŋɛn yɛ gɔaa, ɛŋɛn banɛ däk piny. Banɛ däk piny. Shukran. Banɛ däk piny. Banɛ däk piny. Tɛ luaac mi di̱i̱t. Bi te mal gɔaa. Ban ji̱. Kuɛ, kuɛ, kuɛ. Garar mɛ yɛrɔ lɛlɛ gä, gä lo lam gä. Cɛ wä. Nan, ba dee ruac ma. Ama da̱k a lua, da̱k a lua ruac kiri da̱k a lua jɛ mi ben. O cɛ ben. O cɛ ben. O sa da̱k a ruac. Okay. Gɛ ben tɛ. Yɛn a kä lodi. Lar wi dee. Don't worry, bi ŋa̱c yɛ luɔt yɛ nɛy tɔ. We see it how we go. Na bi diɛl jɛ lat dɔ̱. Ɛ jɛn. Ɛ wa wä tan. Tɛmɛ bä weekend, ɛ weekend bä. Weekend. Ɛ kali dholi gani. Dholi gani ma kuec. Jɛn mi wä wä ray tuk jɛ la mi wä wä ray tuk jɛ la mi jɛ bä liŋ. Jɛn mi wä wä ray tuk jɛ la mi jɛ bä liŋ ni jɛ bä liŋ. Tuk jɛ la mi te di bä mi lar. Nya ciɛn ɣöö ina diɛn dee lɔk jur. Thuk jɛ la ŋu mɛ ben wini cär mëë la rɛ dɛɛ ŋuɛ luɔt. Tɛ gar mi kulɛ ben ruac yi wee tɛ ABC. Cɛ wul wee ABC mɛ nuŋ ɛ London walɛ kɛ ti la guay kɛ ni kɛ. Kɛ la yi wee ji̱. Jinubin mɛ na diɛn ba. Thuk jɛ la mɛ te di mɛ lɛlɛ. Ti man thum pulɛ mi te Jinubin ma fi. I̱ yɛ duɔl lɛl kɛ. Ɛn ruac kɛ class kɔl Arabic. Ɛn ruac kɛ class kɔl Arabic. Class kɔl Arabic ma jɛn ruac na yɛ guben wini. Ciɛn min noŋ ɛ cumal Sudan. Tɛ ram mi bɛ bi Jizira Arabia kɛ jɛ. Gɛrɛ jalam de ben guandɔni kiɛn. Ɛ kac ba. Class kɔl ma ben yɛ. Ɛ gua ɛn tɛ ɛn ustaz. Ɛ ustaz ɛ jɛ ku telephone ɛ kɛ refresh. Ɛ jɛ wä raar, ɛ jɛ wä exit bɛ wä nyɔ ben. Ama ku exit Peter Dak Gatluak. Biɛ wi̱c kɛ dee kuɛ cancel. Biɛ wi̱c nyɔ. Ɛ cɛ rɔɔdɛ cancel ɛ jɛ rɔɔdɛ ben bɛ lɛ can ni ben. Ɛ jɛ kiɛ mi ci wä kä dir kä dir mɔ. Mi ci tuany mɔ nɛn cɛ raan dee wä nyuɔth ji̱. Rɛy minɛ dee wä tuany bä dee wä at. Mɛ raan wä mɛ nyɛn i̱ rɔɔdɛ nyɔ ben. Ɛn la nyuth ɛ ji̱n ɛmɛ yɛ raan ɛ bä. Thaŋ gua̱a̱n. Ji̱n ilɛ la juɔt ɛ kɛ. La nyuth ɛ mi yiw ji̱ bi ji̱ na ya kɛ luäŋ ɣɔn. Ay, mi ciöt i̱ wä nɛn, mi ciöt i̱ wä nɛn biɛ i̱ wä. Wä nɛn biɛ i̱ wä at bä nyɔ. Ɛ biɛ wä at. Ɛ duɔ̱p kɛl mi den nɔ nɛn ya. Ɛ thäk kɛn cɔy mi no̱ŋ ni na. Ma ley ŋuany bä. Ma ley ŋuany bä. Ma ley ŋuany bä. Ana. Ma ley yɛ ben. Jɛ nɔn tɛ guic. Ana go̱o̱rɛ ben. Na yuarɛ kɛn ciaŋ kä cɛ telephone kam ya. Ma yɛ ben te accident mi tuɔɔk dhɔrɛ ni dee wulɛ lar kɔn dal si. Kä cɛ telephone kam ya. Mec kɛn. Ɔ, kä jɛ nɔn tɛ guic. Ɔ, kä jɛn. Ma ley mi ti guic kä biɛl cɔl walɛ wan thuɔɔk. Ma la yuar ji̱ kä ciɛ kap nhial. Kɛ riɛk ëë cä liŋ pin. Dämandä la yɛ mä bɛ ben ɛ kuɛ cancel wu. Ɛ jɛ mɛ rɔn kɛn duɔ̱ɔ̱p mɛ lat imɛ. Cɛ gar mi wee please call me ka ŋa̱c mɔ ŋa. Ɛ jɛ guɛy ɛn dup dup mɛ. Ɛn jɛn Maley, ɛn jɛn Maley. Maley ɛlɛ bi jɛ ni invitation. A jɛ ni invitation lɛ Maley. Ɛn ɛmɛ bi mɛ yɛ lɛl mɛ yɛ na nöŋ mɛ yɛ na nöŋ jɛ. Wa. Tɛmɛ. Okay. Please don't call me him. Ca cɔl lɛ wuri nan nyɔ. Ɛ jɛ ni tɛ gara mi cuɔ. Better to end. Yeah, we don't call, don't call. Okay. Ɛn jɛ gat nan, ɛn jɛ gat nan. Ŋäc yɛ Maley. Ɔ, ɛ kä kutɛ. Gat nan wä. Gat nan pay wä. Ɛ, pay rɔy. Ɛ, kä thilɛ ma bi ɛ nyɔn ni wä. Ɛ, ŋäc wä diɛ. I don't think bɛ rɔ nyɔk bɛ. Kua naŋ ni na ta̱a̱ rɔ jɔɔc ji̱n tɛ medicine. So tɔ̱ na ustaz, jɛn ɛn cɔal ɛ kä jɛn mɛ ben dɛ gɔaa lɔŋ o jɛn tɛ kɛ malumat tɛ kifaya. Jɛn ɛ cɔal ɛmɛ kä jɛn rɔ rɛ nyɔk ben kä ben ni dhoman tɔ̱ yɛ dan. Gör wä tɔ̱. Ɛ mɔ mɔ thuɔk. Ma tɔ̱ badri. I̱ dhoman ca ben ɛ puɔ̱ny ni bɛy bɛy di. Jɛn ɣän kuɛ loading kä la kuɛ cancel ɛn jɛn in mɔ mɛ cɛ lɛ yɛ. La jɛn te connection ni wuni very poor. Ɛ bɛ kun gua tɛ thin. Okay. Kala gua ana kɔn wee mɛ rɔ yɛ kam lɛrɛ. Ɛmɛn mɔ wee ben biɛ stop. So na mi dee lär. Tekɛ nɛy ti ŋuan ti nɛn kɛ dhiee te Junub ca liŋ kɛn. La guic kɛ ɛn kɛ dhiee Junub cɛ rɔ mɔ ɛ duŋ Riek Machar kiɛ ɛ duŋ dɔ̱k. Mi lar kɛ dämana nɛ yɛn a liɛw kɛ kui̱dun. A wälɛ mi bi ŋa̱c riɛk ɛmɛ cɛ pɛn wi̱i̱dan kɔn do̱r yɔl i̱ Nuäär. We'll try next time. Ram mi wee bä yi te ŋko̱r bä kä wa wä nä bä ɛn ja̱ŋ bä kulɛ gɔaa ni wä ti kɛl na. So instead ba ilɛ wä nä nä mi jiääm mi yɛ nä wi̱i̱diɛn. Ko̱r ɛmɛ ti lɛr amä rɔɔr amɔ. Ji̱ käc mi nyieny kɛ na nyieny kɛ na for their own survival. Kɛ ɣöö kɛn ba resources ni kɛn ba kä gaŋ kɛn, ba gaat kiɛn ba kä gaŋ kɛn, ba wec ji̱ käc ba kä. Ɛn jɛ na ram kɛɛl kä Thiäŋ. Kɛ dɔ̱ Thiäŋ Yɛn Ga̱a̱y. Kiɛ ram kɛɛl Thiäŋ Yɛn Ga̱a̱y. Ai. Ai. So kä kɛ kɔn mi ta̱t ni kä Junub Sudan. Thilɛ ram mɔ rɔ ram mɔ. Kɔn Nuɔri diaal ca kɔn subjected, ca kɔn label la enemy of the state. Ɛ yiɛ do̱r kä Nuɔr. Kuɛ nyieenyɛ na kɛ ɣöö jɛn bɛ dhɔrɛ bɛ gaŋ, bɛ gaatkɛ bɛ kä gaŋ, bɛ kuakiɛn bɛ kä gaŋ. Thilɛ ram mɔ rɔ ram mɔ. We are not fighting for the leadership of Riek Machar. Ɛ kɛl mɛ gɔaa ɣöö dee la ŋäckɛ. Yɛn nɛy kɔn dee nɛ ŋa̱c kɔn Nuɔri diaal. Lɔw bi nyieny kɛ na täämɛ thil ca rɔr na dɔk. Kɛn nyieny kɛ kɛ na kɛ ɣöö wec lɔkä ba gaŋ kɛn, ba gaat lɔkä ba gaŋ kɛn, ba mundiɛn ba gaŋ kɛn. Kɛn a kɛ mi nyieny kɛ Eastern Jikäny. Thilɛ ram mɔ rɔɔr ram mɔ mi nyieny la kädɛ thia̱k mi nyieny kɛ na kɛ Jizira. Rɔɔr ni ŋa kɛn. Rɛwdɛ kɔn diaal. We are not fighting. Kɛ ɣöö bi Riek Machar bɛ ben la kuäär. Riek Machar yan ɛ dee luäŋ ɛ nööŋ kɔn do̱r kɛɛl mi yɔal i̱ Nuäär. Kuäär Riek Machar bɛ ben kä Junub kɛɛliw. Nɛ kɔn Nuääri cäŋ yiëë mɛ Nuäär te iliw. Tha̱a̱ŋ diɛ mar kɔn nɛy ti tëkdi yan ɛ da̱r la nyap jɔk Riek Machar kä i̱ do̱r Junub diaal. Ca Riek Machar lo̱k kɛn ci wec kɔr ram inan in cuŋɛ Riek Machar. Riek Machar dee pɛn. Dee pɛn nä wä. Dee pɛn 10 times. This is what you should know. Kɔn Nuɔri mi yan wä kä election mi yal majority vote mi la liŋ i̱ tɛk mi yal 51 plus. Kɔn nä 16 plus yan dee luäŋ kɔn do̱r yal Nuɔri. Nɛy ti kɔn mä la kueŋi, la lɛl ɔr kac. Jɛ nä nyieny nɛ na täämɛ nyieny nɛ li̱w nɛ kɛ na kɔ ba Riek Machar jakä kuäär. This is kɛ ɔr la thuɔ̱k. Nyieny nɛ na for our own survival. Kɛ kɔn do̱r yal Nuɔr te päm mi di̱i̱t mi pɛn wi̱i̱dan banɛ thaathin kɛ ter kɔn diaal. Mi ca nɛ jakä bɛ pɛn. Thilɛ ram mi ci dee mɛ waŋ. Thilɛ ram mi ci dee mɛ waŋ kɔn nɛ ɛn ilɛ mi yila Nuɔr. So thilɛ ram mi rɔ ram mɔ. Ifi ni wä nɛ yɛ wä kɛ da̱a̱n thilɛ da̱a̱n ram mi liwi kɛ. Täämɛ ɛn Jikäny täämɛ mi mundiɛn mac kɛ jɛ mac kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn inan dee käny a ko̱r kɛ tɛr Jikäny. Cakɛ ni jɛn. Ji̱n a Ustaz. Mɔŋdan bɛ dak. Ɛn a Ustaz. Pal kurap. Ani ni kɔn diaal ni kɔn Junub Sudan tu jabi. Yom mi wa mun täämɛ liɛw kɛ da̱a̱n dun yɛn dɔk. Ɛ rɔɔr kɔ mɛ dɔk ti dɛ dɔam rɔɔri. Ɛn dɔk mi nyieny kɛ na nyieny kɛ na wä ba bun dɔk ba gaŋ kɛ. Ba cap dɔk ba gaŋ. Bas. Ko̱r yɛ wul bɛn bɛ pua̱ny ni naath ɛn tääri go̱o̱r yɛ kɛ jiɛ kä mëë dan dɔl kɛ ni tɔ. So jɛn ɛnɛ jɛn. Dɔk dɔl kɛ ni tɔ kɛ dɔk kɛ thiek kɛ duɔr rɛn ni. Tääri tääri nɛ in te duɔr mɛ wul ɛ cop kä. Kä dee yu tɛɛr ɛ gɔaa. Kɔn ɛ ti yi thiet wä. Ɛmɛ ɔ tha̱a̱ŋ ni rɛ na ɣän bɛ gään tɛt cɛ jään. So ɛn Yɛn nɛy ti kɔn ti guic, cɛ yɛ ner yɛn diaal, kɔn cakɔ ben, däman nan raan lëë cɛ ben kä live video, tekɛ message, ma bɛ bi thok. Cousin kä mɛ cien dhuɔ̱ɔ̱r. Ma yɔɔ, ma wi̱i̱ wä nyɔɔ liɛŋ. Raan lëë cɛ ruac ni gɔw ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ lär. Ɛn show mɛ ɛ very, very important show. Kä diɛw yɛ ba guiy ni ŋuan. Ni kɔn, ɛ wecdɛ dan jɛ ti thi̱n kɔn dɔk. Kuënɛ interest ta dɔk kuënɛ nhiam. Mukruk in dee la̱r yɛ kɔn, yɛn nɛy ti kɔn diaal kɔn te lɛrä. Ɛn wä Matar nan ca lɛp. Jɛn ɛ bal nyɔ yɛrinä. Cɛ ji̱n ta ker, wärɛ Matar nan bɛc ni ku, kɛnɛ däbab ni ku, wärɛ ku la jäl kɛ piny Matar. Kɛ tɔ. Mëë dan mëë tɛkɛ lul ti tɛkɛ kɔk dit ɛ Matar. Mëë cu dɔk ku la jiɛc kɛ bi wä kɛ na riɛr. Can bi wä kɔt bi kul wä Jubɛ. Jɛn ni nan ci mɛ gɔaa. Can kir man ni dhoma te la, te lɛrä. Lazim lar kɛ jɛ kɛn kɛ yio̱o̱kiɛn kɛ ɣöö lazim bi thayraatkiɛn bi ŋuɔ̱n mi tekɛ lɛrä. Kɔn lɛr tekɛ kɛ wa̱i̱. Te la ti cieŋ lɛrä. Te dee kɔn puɔ̱n yɛn. Mëë wä wa lɛr wä wä ji̱ te kɔn puɔ̱n yɛn ŋäci kɔn puɔ̱n mɛ la te, gisis, kuɔn ni rɛw thinɛ. Man ni dhomɛ te kuɔn ni rɛw ɛ. Tekɛ wa̱i̱ ni. Tɛkɛ gat kɛl mɔmɔ raan Australia jɛn tɛkɛ 25 years kä lɛr. Raan Australia jɛn tɛkɛ Queensland. Tɛ jiök, what are you doing here? Ɛ jiök, I'm here for humanitarian. Tɛ wä jiök kä ji̱n in term how you serve. Cɛ jiök ɛn lɛr mɛ cɛ rɛ mi ta̱a̱ ni dhɔr ni Queensland. Ɛn lɛr puɔ̱nydɛ. Nhɔkɛ ciaŋdɛ liŋ li̱thni. A can kidɛ ɛ Matar nan lɛl kɛ jɛ kɛn ɣöö kɛn bikɛ la jiɛc kɛ kɛ thayraat kɛn bi wi̱ny wulɛrɛ. Cäŋ ɛmɔ lo̱o̱n ɛ bä kɔn dɔk bä dee lɛr. Cär mi a wä la na yio̱o̱k kɛn. Dɔk mi nhɔk kɛn ɛ liŋ li̱thni kɛn a wä la cikɛ la liɛm tɔ liɛm kɛ ja̱a̱l ɛ kɛn. Cikɛ la ŋuni yani ciaŋ na ŋɔk kä yi la kuël. Ɛ can kidɛ nhɔk kɛ kɛ wa̱i̱ mi wä lɛr tɛth lɔc ɛlɔ. Kä dhuk kɛ kiɛ wänɛ kɛn liɛp ni kɛ kɛn thän ba wä liɛp ni cäŋ. La ina thuk ba ben lɛ ben kä kɛ wa̱i̱ jɛ lo̱k ɛmɛ no̱ŋ yɛ luaŋ. Ɛnɔ kä kɛn wi̱ni mi mi yi cop lɛr rɛy thilɛ problem. Ɛ lɛr ŋa mɔ guiy ni ra. Ɛ kɛn ni la wä kɛ lɛ jiöl gat mɛ yɛ jiöl la wä kɔ ni Gandor. Ɛ wee thilɛ problem. Cɛ bäl wä ni kui̱ dal. Ɛn kɛ wa̱i̱. Cɛ jiök ji̱ kɛ täämɛ. Cɛ jiök ji̱ yɛ jiök täämɛ ɛ run mɛ. Ji̱n ti kɛ plan ɔ ji̱n dee loc kä Australia. Cɛ jiök nɔ. Cɛ wä wil, cɛ wä bä te wänɛ lɛrä. Cɛ wä bä te wänɛ. Cɛ jiök okay. Cɛ jiök ji̱. Cɛ jiök ji̱ ni kä Australia, cɛ jiök ji̱ kä Western Australia. Cɛ jiök gɔaa. This is my card. Cɛ jiök mɔ jilɛ cɛ mɔ wä ji̱. Yɔn ni kä. In the short, cɛ wä kɛ gua̱a̱m ruti di thayra biɛnɛ. I pick up. Ɛ raan dhadu jɛn ɛ kumɛ. Diɛw nɔ jɛn ɛ raan security. Jɛn ɛ raan security kɔ jiɔ ji̱n mɔ wee wä tekɛ mɔ wee wee jiɛ. Kɔ yɛ jiɔ dhɔra cɛ jiɔ dhɔru ni yɛ jiɔ dhɔra tɛkɛ 4 hours. Ɛ? Cɛ jiɔ tɛkɛ 4 hours. Cɛ jiɔ tɛkɛ. Kɛ dee di. Ko yɛ jiɔ nɛnɛ dhɔrun, jɛn tɛ wini yɛ jiɔ tɛkɛ 4 hours. Footing from here. Ja, yan mi jɛ linɛ ti to. Lɛrä, lɛrä. Kɛ ni guenjɔ. Jɔ. Guenjɔ ni mi la jal ɛ 3 hours already. Ma jɛ li gɔaa. Kä almost. Run waŋ in jiäkä. Ma 4 hours. Wi̱c jiɛ jɛ nan luɔl kä jɛ. Ma luɔl ma kä kam ni jiɛ. A tɛkɛ 4 hours. Mëë yɛ wi̱c jiɛ ni ba luk a guäd ni bi wä ka yɛ ni thupan pa ciöt mi nan bi cuk a guɛny in tääri ni run wä. Yɛn ɛ can bi cuk ni dɔn tɛkɛ. Pan pa ciöt mi dit a lab in dɔr. Tɛkɛ 4 hours and 40 minutes. Ko cɛ jal kɛ jɛ. Ko takɛ saa. Kɛ ciö. Takɛ saa. Ko nɛ cuk ti tɔ jiɛn ni yin. Mi jiɛc nɛn lɛ raan cubi nɛn dhuny thuac yieen nan. Tɛn a thaak wä cuɔyɛ. A yɛ jäl nɛ jäl yɛ ɣän ɛ kuɔn yɔ̱ɔ̱n ni nan. Kä tɛn. Ɛn kam dhuny thuac yieen kɛnɛ guät gaa luaat tɔ̱a̱ŋ mɛ. Guät gaa luaat tɔ̱a̱ŋ. Bi thi̱n nɛ nɛ yuɔk kä can muɔc raan ɛ garɛ. Kɛ can muɔc raan ɛn kuɔn yɔ̱ɔ̱t ɛ nyat däman te thi̱n yuɔc jiö luäk wurɛ mɔ. Kɛ diet ɛmɔ jɛ lɛ yuɔk lɛ lɛ rɔ. Ciɛ na ni guät, dhɔra guät ni te 3 hours. Dhɔra guät te 3 hours. I̱ cop na pan ni mi bi wä. Ɛ yuɔk ɛ jɛ ni jal ɛ kɛl ɛ jiɛc ni kuɛl ɛ jɛn jɛn. Ma jal wur na, jal dee ni, jal wur. Jal ɛ kɛl ɛ jiɛc ni wur ɛ yuɔk ɛ cop ɛn te mi naŋ ɔ dɔl yɛ wa wä kiɛ. Yuɔk cop ɛn te di gua̱ŋ du ti. Jay gɔ yaŋ jay gɔ than. Ma kä kuɔtɛ dɔl diɛ ma ta ɔ ri mɔ kɛlɔ. Ri mɛ te bur cany. Ri mɛ te bur cany. Ma ri mɛ te guɛd cat ma kuay mɛ. Ma ca. Guɛd cat ma kuay yɔ yɔ bany piny. Bi wä nɛ guɛd bur cany. Mi yi thuk luɔy kä pa cuɔt. So ku ben ka yɛ rɛy kaani. Kual wä harɛ min dɔ̱diɛn jɔki. Min te nhiam luɔc wulɛ jiɛn dhɔn a dɔl yɛn. Gua. Ana jɛn, malec. Kɔn cakɔ ben kɛ guamä te na muɔrɛ kɛ mëë ci tuɔɔk kä lɛr kɛ guandan, kɛ dämandan, kɛ kuäran ni General Peter Kɛ. Thilɛ ŋu. Nyin tɛth kä lɔaac kɛnɛ nyin liɛth bä tekɛ kɛɛl kä nɛnɛ lar kɔmɛ. Mä ka lar gɔaa bä mumkin dee nɛy ti ŋuan dee tekɛ gaat dɔ̱k ti yiëëkiɛn täämɛ ti thi̱n dee yiëëkiɛn jiɛɛn. Ɛn jɛ nin bee kɔ raar nɛn rɛy muɔ̱ri mɛ ta̱n thi̱n. So ɛn dee la nä kɔn dalasi wä bɛ wä kä Ciɛ Madɛŋ Kiɛɛr gɛ ɛn ɣöö bɛy ri kä mɔ ciɛ duundun kärɔdun, ɛ dun dɔ̱k kɛn li̱w. Ɛn dɔ̱k diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn li̱w cikɛ muɔ̱r nɛn kɔn dɔ̱k ti diaal tekɛ diaspora ti. Ci lɔcdɛ jath kɛ mi ci tuɔɔk. Ɛn namnɛ gua̱ndan, namnɛ kuäran, namnɛ gatdan kɛ mal. Ɛn an jɛn dee tuɔɔk, dee thu, dee wuɔn ruacdä. Dee jiɔni kuäär raan lɛɛr ci lɔc tɛth. Cɛw dumɛ walɛ mɛ, cɛw mɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci riet tɛ gɔw ɛlɔ̱ŋ ci kɛ lär. Tɛ nɛy in diaal in ba liŋ ɛ kɛn, it will make sense. Make sense. So dee jiɔni thank you. Ɛn bɛy ku ba̱ny piny. Ɛ gɔaa, shukran. Bɛ guba ɛn tädi bɛ gani wa tɔc. Shukran ya kuan. Walɛ mɛmɛ lɛɛlɛ jɛ ɛn duun nyan diaal. La ji̱ cieŋ dään kä kɔn dɔk. Ro̱ŋɛ wä nyin kɔn banɛ kɛ lat ɛ kɔn. Ci rat idiɛn dee ben nɛ ciën ɔ diaal ɔ nɛn ɛ bit tɔ. Ɛn ma päth ni tɔ diaal thiek kɛ kɔn ɔ. Kɛlɛ mäni nyin kɔn ɔ ben ti wa wä mäni rɛy gaa jaa. Thilɛ cieŋ mi thil riɛk. Kä ruackɛ bikɛ nyuur ba thuk kɛn. Dhiaat ɛ kuoth wecdiɛn in te kä kɛl. Min lo̱k ɣöö kɛn ɛ bi ciëndiɛn cuɔ̱ŋ. Ɛ jiäk ɛ bi gaat kɛ wuɔ̱ɔ̱r. Bikɛ ruac ba diɛn liŋ. Dee kulɛ mä thilɛ kä tuɔɔk mi jiääk mi canɛ ni wä thi̱n. Kulɛ wänɛ kɔn rɛy ruaacni ti jiääk. Mä lorɛ rɔ. Ɛn kɛn gua̱th yɛn ti kɔn dee nɛ car nyɔk. Dee nɛ thöp ɛmɛ gɔaa mi ji̱ di̱t. Dee nɛ rial kä. Ɛn ca bi wä nhiam bia te mal. Ku cuk rɔn cä jäny ɛlɔ̱ŋ. Malec. Ɛn ta̱a̱dɛ. Cuk rɔn ji̱ dhilɛ bia te mal gua̱th ni kun diaal. Bia te kɛɛl mal.